То, что там это было, какой бы в другом, там, цхьана коммунизм хили, цхьана социализм хили, цхьана патриотизм хили, бохуш. Давайте основываться на том, что, бехк ма била, давайте основываться на том, что насколько это актуально для нашего народа. Вайна дӀахӀоттуш ма яй вай, да, Османской империи. Шу цу хенахь шариат-то не прокатил, не получилось у вас. Давайте сейчас демократию, да, поставим вам, бохуш ма дац. Мы, нам. То, что там когда-то что-то было, и это не прошло, не значит, что у нас это тоже может не пройти. Может, у нас пройдет. Мы именно говорим о том, что та или иная форма правления, тот или иной режим правления, тот или иной строй государственного правления, насколько он приемлем для нашего народа, исходя из нашей бытности, вай цхьа своеобразный нах ду вай. Это ещё со аьлла валла. Цундела вай, мы все прекрасно знаем, что нохчаша шайн цӀарний догӀуш доцуш долу хӀума отторгать деш ду. Поэтому насколько это приемлемо нашему народу? Да, нуьцкъала вайн гуш ду, вай цӀахь нуьцкъала цхьа тӀедуьллуш ду, нуьцкъала заставляют принять тот или иной строй, короче говоря, хӀокху тӀехь дӀалела. Но это до поры до времени. Всё равно чеченцы возвращаются рано или поздно к своему, шайн бытности хьаьжа, шайн традицеш, хӀума хьаьжа, оцу тӀехь дӀалела лууш бу. Это у нас как цхьа заложенный ДНК санна дуй вай. Вай единственный, массарна хууш ду вайн, что единственное вай обращение шаьхьа вай наци бай яц, где очень часто в разговорах употребляется слово «свобода», дуй, и маршо бохуш долу дош вай санна лелоша цхьа а къам дац. Вот. Цундела цхьа хӀума. Вистхила, да, вистхила. Шариатский правление хилча цигахь куьг даккха деза, гӀаж тоха еза, кхидерг, кхидерг, вот эти все прелести нохчашна догӀуш хӀума дац, цхьаммо леладойтур хӀума дац иза. Да, естественно, власти уьш бахка а баьхкина шариат дезаш болуш, если у них будет как бы сила, тӀаккха, да, и Афганистанехь, или Сирияхь, или любой СС пачхьалкхашкахь санна, иза беспредел хир ю-кх, нохчийн хӀуманна тӀехь и соцур дац, кхин тӀаьхь-тӀаьхьа чӀагӀлуш, телевизоршка егош, я не знаю, багара имплантаташ хьайохуш, цергашка егош, и хир ду-кх цунах. Аргументы и факты. Хьан пурбанца оцу Нордостига эр дара ас. Нордост. Хьо дика бусалба Ӏилма хууш вац хьо. Я хьан знание яц, шариатский образование. Хьо хьуьлла наха дуьйцуш дерг, хьуьлла пропаганде юьйцуш ву хьо. Хьуьлла цхьа дац, цхьа ярый ненавистникаш буй шарӀ. Деле, Аллахье закон ненавистникаш буй, цара дуьйцуш дерг дуьйцуш ву хьо. Хьуна элементарно хӀума цхьа шарӀехь лаьцна. Собар дел, сан вале тол. Тавхьид, собар дел, ас сацо, ас хӀунда сацо хаьий хьуна? Вай я личность чуьйцуш дац, хьуна хаий, ца хаий. Вай именно ахь шарӀ предлагать деш дуй, оцуьнан хазал хьайийца. Хьуна хаий, ца хаий, хьуна ца хаьа, цунна хаьа я ца хаьа, ца хаьа. Может, он знает, может, он не показывает, что он знает. Дуй? ЧӀогӀа хаьа суна. Может, он знает, может, он знает, и зная, и это знание дают ему какой-то повод не принимать это. Дуй? Иза хила а там бу. Цундела тавхьид дехар ду, хьуна хаий, шуна хаий, шуна ца хаий, хьо цхьаьнниг ладоьгӀна чу а даьхкина дуьйцуш дуй шу бохуша, иза а ца дуьйцуша, чисто цо цхьа хӀума аьлли, цо хӀинца аьлларг хӀун дара, куьг доккхур ду, зударшна дечигаш еттар ю боху цо. ТӀаккха и хӀума, масалан, хьан делахь, хӀан-хӀа, и дийр дац, хир дац, вай шариат-м дуьйцу вай, ну вай цхьа жимма кхин шариат хир ду, и хӀумаш вай дӀадохур ду оцу юккъера, аьлла, иштта цхьа далуш делахь, ас дийца деза. Я как нейтральный человек, я не могу щас, аша и ала дезий, ваша ала дезий. Но единственное, я что могу сказать, нехан знаниш, незнаниш, цуьнан кхетам белахь, бацахь, и не затрагивайте. Просто говорите про политику, дуй, и всё. Шариатскую политику, демократическую, правовую, там, разница яц, короче говоря, дуй. Про это боху ас. Цундела сан цӀий бехк ма биллахь суна тахой. Шайх вац со, но дукха хӀума хаьа суна, Къуръан деш ас, разный тафсирш деш, хьадисаш деш, дукха роликаш хьежа. Да, Медине вахана сан 50 лет ца деш ас, но мне этого хватило. Суна просто гуш примерш ю, тӀаккха дукха хӀума еша еш ас. Я не буду говорить, ахча дукха еш, кӀезиг еш, но мне хватило. Цхьа пхи шо хьалха, да, я был, может быть, за шариат и за отрывание всех конечностей, но хӀинца ас полностью эцу хӀуманна тӀаьхьакхиъчул тӀаьхьа, абсолютно со эцу хӀуманна дуьхьал ву-кх. Со санна цхьа 90% нохчий бу. Ала ма олу шариат деза, но хӀинца ахь примерно цхьа накъостийга ас хаьттинера, цхьа просто короткий пример. Ас боху, хьан кӀант ву, цхьа лачкъийча, ну, жима ву-кх, там, 12-13 лет, да, цхьа куьг доккхуьйтур дара ахь цунна, или по кафирской системе штраф тохийтина, или цхьана эшарна, или шарна чу а валийтина, хӀун дийр дара ахь? Конечно, лицемер скажет, куьг доккхуьйтур дара ради Аллаха туда-сюда. Но хьерваьлла вацахь, цхьаммо дас шен берийн куьг доккхуьйтур дац, цо хӀуъа лачкъаяхь. Эцу хан чохь, хӀу иза, туьрмаш, хӀумаш ца хилла дера, и хӀума деш хилла хир ду цара. Но сейчас уже другое время, хӀума лачкъийна аьлла, адамийн куьг даьккхина, всю жизнь инвалид витийла ма яц. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Нордост. Ва алейкум ассалам. Нордост. Хьо Медине тӀе вахана, ахь Къуръан деш, ахь тафсираш деш, ты от этого пользу не взял. Ты всего лишь взял вред себе, цу дуьхьал ваьлла. Хьо цунна хӀуманах ца кхетта. Или, может, Аллахьан дика хууш ма дай адаман дагахь, бакъо лоьхуш волу Аллах, Аллахо бакъо ло адаман. Но ты искал то, что пошёл против. А хьо динахьа, гӀазкхийн маттахь эр ду ас, у тебя нету вкус, сладость этой религии. Вот и всё. Аргументы и факты. Ас доц эр ду, хӀинца масала, чохь доьзалхой бу-кх, ламаш деш, Аллахьан динехь муьтӀахь долуш, Аллахь бохучунна тӀехь долуш. ТӀаккха Далла хӀора бертаган тӀедиллина ду-кх шайн доьзалхо, ответственно хӀоттина, уьш кхаба, даа, мала. ТӀаккха хьо ара волу-кх, бизнес, ахча хӀума яккха, нахана юккъе лела, хьайн доьзал кхаба, бизнес лелаеш. ТӀаккха хӀинца демократи хьаоьцу-кх вай, нахана юккъехь лелайо, керстаган царна бизнес лелае еза хьан, ткъа юккъе лоцуш дац, дӀайоккхуш, схьайоккхуш. ТӀаккха царна праваш ущемлять-дича, и демократические судьи ши шарӀо, он больше защищает права человека, чем демократический строй. Хьо дика цу хӀуманна тӀехкхийш дуй? Зудчий сий дуй, чӀогӀа лардо цу шарӀо, чем демократический строй. Свобода и прав человека больше защищается в шариате, чем демократический строй. Если хьо шарӀ дойуш ваци, я Норд-Ост бохуш верг ву, я харц вуьйцуш верг. И ца дойуш вай, шу кхетар дац хьуна. Цу шарӀа тӀехь хаза нехан санна мерза нийсо ю шуна цу тӀехь. Тавелан. Баркалла, Дела реза хуьлда хьуна аларна, цхьа хӀу яри. ХӀинца ши-шинне къамел тасаделла, чӀогӀа хӀинца интересно ду суна Нордстромо дуьйцуш дерг а, ахь дуьйцуш дерг а. Аш шиммо цхьа примерш ялуша, подтверждать деш хилча, аш дуьйцуш дерг а, тӀаккха более конструктивно хир дара аьлла хета суна и хӀума дуй. Пример ю хьуна Афганистан, чӀогӀа мерза дин ду цигахь, зударий, массерий праваш ларъеш ю цигахь, генахь оьшуш дац, юкъа закон и сладость религии. Хьо цу Афганистанехь хиллий, хьо ван свечка держать биний а? В телевизоре, телевизора хӀу хьан, обмани человека, и он телевизор. Если ты хочешь знать. Тавхид, а дуй хӀинца, свечка держать ца бинас, а дуьйцуш дерг, вот всё, что ты говоришь в защиту или это пройденный этап. Цхьа 10 шо хьалха дуй, вот, а дуьйцуш долниг дуьйцуш лелла он со. Свечка держать беш ца хилла, но цигахь хӀун ду ма хаьа суна, цигахь хилла хьавеана 2001 годехь. Хала ведда хьавеана цхьа накъост вой суна, цига, де, жихӀад ду ша аьлла, вахана хилла ву иза цигахь. Цигахь каждый полевой командире, бачи-бази, гаремаш йолуш, цо хьадийцинарг къаьхьа де дара. Иза хӀо чохь дийца лор тӀехь хӀума дац иза. И хаза дерсан дин лелош вара иза. Вот. Но идеально ца хуьлу-кх иза. Цхьанна меттигехь хила дац иза, нохчаша шега хӀотталур ду аьлла, шу хеташ дукха дуй, иза хьо, ты думаешь, что именно чеченцы смогут это сделать идеально, вот. Аргументы, факты. Со сайн мел Ӏамадо, АллахӀан дин Ӏамадан гӀерташ ву со, АллахӀан низам тӀе Ӏа вагӀа гӀерташ ву со. Но хӀокхо йийцуш йолу харцо шен жизнехь хезна дац суна. Суна шорта афганистанаш бойзу. Суна шорта Ӏарбой бойзу. Амет юххехь суна шорта афганаш боху. Уьш а реза боху шу Ӏедалан. ХӀо наха, хӀо керста наха, керста нах буй, цара лелош пропаганда юьйцуш ву. ТӀаккха уьш реза хилча, кхуза хьан хӀунда баьхкина уьш? Шайн Ӏедалана, массо а хӀуманна, оццул дика хилча, хӀо Европехь хӀун деш Ӏаш бу и нах? Афганаш, арабаш, хьо, со, ладно, цхьана хӀуманех девдда даьхкина ду вай. Уьш шайн болх беш бу, суна бохуш берш, хаза шайн бизнес лелош, шайн белхаш беш, шайн. И оццул право, йо бах насчёт бизнеса, туда-сюда идеальные условия, почему они там этот бизнес не делают, почему там этих условий нету? Церан цигахь йогӀун шайн малый бизнес лелош Ӏаш. Юн суна кхузахь иракец войзу, цӀахь вехаш Ӏаш вуй, кхузахь шайн болх беш вуй. Он то же самое за шариат. Кхузахь шайн хаза копейка йохуш, шайн чохь шайн нана, да, ваша бехаш Ӏаш бу-кх уьш. Хьа а, са а долуш долу ахчанаш ду-кх церан цӀахь. Он занимается бизнесом. Шайн цӀа а воьдуш, кхуза Европе хьа а вогӀуш Ӏаш ву-кх иза. Боьха кафирш болчу яра, хьа а веана, хӀун дан Ӏаш ву иза, цунна хьан дийш ца до иза? Он же не имеет права жить среди кафиров и делать бизнес, или такие еш ву иза? Зе деш ву иза, Ӏарбош санна косякаш йохуш, джихад деш ву иза. Просто доцца дийца, доцца ала хьо бусалба динан ненавистник ву. Хьан баго дуьйцуш ду. Если лицемер хаа лууш ву шуна, цун багара долуш дош дуй, лицемер ву хаа. Вот ты чисто. Бакъдерг дийцуш лицемер ву со, вуй? Ас бакъдерг дуьйцуш ву. Хьо на личности не переходи. Хьо Бехк ма биллаш. Вы начали друг друга перебивать, ас йо повторять деш дуй, ас элира, на личности не переходите. На личности не переходите. Лицемер велахь шена ду, вацахь шена ду хӀораме. Вай дуьйцург и арабаш бац. Со бехк ма биллаш, чай дотта дехьаваьллера со. Шу шинне къамел тасаделлачара. Вай и арабаш бац, цара лелош дерг дац. Ас юха а боху, Нордстромо, цкъа мацах и шариӀат дӀахӀоттахьа, цигахьа дечигаш еттар ю, конечнаш схьайохур ю, бохуша, оцу хӀуманна реза вац ша боху, цундела реза вац ша боху. Тавхьид, хьан нагахь санна делахьа, хӀан-хӀа, шарӀехьа, конечнаш ца йоху, дечигаш ца етта, нехан зударшна тӀе а ца кхийда, аьлла делахьа, иза пример ялош. Нордстромо юьйцуш йолу пример со кхийти, приблизительно вай цӀахь шарӀ ду бохуш хенахь хилла долу хӀума ду и. Вот. Конечно, до конечности это не дошло, но побивание палками это было, нехан зудчун. Вот. Цундела Тавхид Нордстром, ас шу шинна юха а хьаллатайо шуна, юха а дехар до ас, на личности не переходите. Хьуна хаий, хьуна ца хаий, хьуна довзий, ца довзий, лицемер вай, ваций, ма дийца и хӀумаш. Ма дийца. Политически хӀумаш дийца. Юха а дехар ду сан шуьга. Бейбарс, хьо ваьллий? Ваьлла со. Шина вас лололли тогӀойчу сан сабар де, со вистхилийта ша яц. Бейбарс, и хӀу антирадари последовательш бац, уьш ахь кху чохь каро, къамел мел дойта. Личность яц кху, Бейбарс, вистхилийта, Бейбарс. Со сурат яла гон, сурат вон вистхуьлуш. Сурат, я тебя умоляю, я тебя прошу. Нехан чу а веана, ахь и чу витий, важа чу ца витий бохуша, и къамелаш ма дайша. Далла гергахь хьайн жоп дала деза кху Дала, аьтто бойла шу. Вай, Дела реза хуьйла хьуна, Дела реза хуьйла хьуна. Собар дайша. ХӀара эфир нормально дӀахьуьйр ю вай дистхуьлуша, чу а вохуша, ахь и чу витий, важа чу витий, хӀара вистхуьлийтий, важа вистхуьлийтий. Ас боху юха а, селхана а элира. Люди так или иначе о себе заявили. Тхуна тхайн къоман юккъехь хӀара деза, хӀара деза, хӀара а деза, аьлла. И цу юккъе боху ша берш бу хӀинца, шорта тобанаш а кхоллаелла. Вот. Цундела шайн хьалха даьккхина долу хӀума дуй, тхуна и деза аьлла, оцуьнан хазалла хьагайта боху ас. Суна башхалла бац уьш демократаш белахь а, башхалла бац суна уьш шариӀат дезаш берш белахь а, башхалла бац суна. Шайн хазалла хьагайта боху. Нагахь санна противоборствующий противникаш белахь а, церан эрчалла хьагайта боху ас. Вай къомаца йохуш яц, цунна хӀара а, хӀара а ду, цигахь эрчо ю, и эрчо вайна мегаш яц, вайна оьшуш яц, вай сий дой, я хӀара а, хӀара а хазалла ю, хӀара хазалла вай къомаца йохуш ю, али дистхилийша, вай дистхуьлуш делахь а, иштта дистхир ду, вай дистхуьлуш дацахь, хӀара эфир дӀа а ерзийна, вовшийн Ӏадика а йина, Дала барт цхьаъ бойла вай аьлла, дӀасакъаьстар ду вай. И цхьа хӀума а ду. Я сам себе никогда не позволяю заходить на чужие каналы и хӀуъа а канал елахь а, там устанавливать какие-то правила. Цундела прошу вас, дехар ду хӀокху чу вогӀуш верг, я ладогӀа, я ладогӀа лууш вацахь а, нуьцкъала ас цхьа а чу валуш вац. Просто могут или посидеть, послушать, или высказаться, или просто уйти. Иштта хӀума ду шуна, бехк ма биллаш. Вистхила лууш верг вистхила. Ас цхьа ши-два шер дара аргумент. Селхана вацара со хӀокху чохь. Но селхана ладуьйгӀира ас цхьаммо а, ялийначу юкъадиллина хӀуманах лаьцна цхьаммо а къамел ца дий. Чу вогӀу-вогӀург цхьа вай доцу хӀумаш кхуьйсуш, цхьа вайна уьш санна хета суна, сайна хеттарг боху шуна. Вайна луург, нахана луург, хӀокху лаьттахь лелаш болу нахана луург дуьненна тӀехь вай яхь йолуш къам ду вай. Хьекъал долуш къам ду, оьзда къам ду, кхидолу къаьмнел хӀумма оьшуш доцуш. Уьш санна даха а дехаш хӀокху дуьненна тӀехь дуй, цӀе вай дӀабаханчара яккхийтина дуьненна а вай девзаш ду. Диканаш тӀехь, кхиамаш тӀехь, йохк-эцар тӀехь дӀабоьлхуш лаьтташ ду хӀара дуьне гуттар а. Дуьххьара купечаш буьйлабеллачу дуьйна дӀа йохк-эцар тӀехь. Хьан оьцуш ерг хьаьнгара оьцуш ю? Вехаш верг мила ву хӀокху дуьненна тӀехь? И вехаш болу нах мича кхетам тӀехь, мича низам тӀехь бехаш бу уьш аьлла, и хӀума ду вай дийца дезаш дерг. Хьайниг нийса дуй, сайниг нийса доций ца бохуш. Сайна ца луург ас ца дуьйцу. Но хӀокху чу а веана шен цхьа тховкӀа цӀарах хьалха бевлла, ас хьалха Ӏа элира, сел шу, кхега ю шу, оха бохучунна тӀехь шу вай дӀадахча, иштта, иштта дика болх хир бу вайна аьлла. Чу веана, оцунах лаьцна хӀума олуш стаг вац, и хаза лаарх суна хӀокху чу баьхкинчаьргара. Баркалла, Дела реза хуьлда вистхиларна. Тавхьид, Нордстром, шу шиъ вара вистхуьлуш. Шу шинна кхидӀа вистхила желание елахь вистхир ши-шиъ, яцахь кхидӀа вистхуьлуш верг вистхуьлуьйтур ву вай. КхидӀа вистхилийта, бесполезно что-то говорить. Аргументы и факты. Если хьо в политическую тему дийца лаахь, со воккхагӀа ву, совет лур ду ас, иштта Делан дин тӀе цхьа харцо кхуллуш верг вуй, и санна берш дош ца хӀиттар, и гӀолехь ду хьуна. Ас хьуна масал далийта масийтта, хӀинца честь и достоинство шарӀехь хаза несан санна чӀогӀа лардеш ду адамийн. Керстанийн демократия доцуш долу. Цхьа более корректно хууш верг вуй, цуьнга дош алийтар гӀолехь ду хьуна. А Норд-Ост санна берш лицемерш, Ӏаьржа чу баьлча хьо. Лицемер хьо ю, хьайн бета Ӏуьрг ю, цуьнга дола де, петух, блядь. Ӏема ца Ӏийна, вайшимма ца аьллачу бехк ма билла. Ас шинний микрофон дӀаяйи шуна, кхин хьал латур яц шуна. КхидӀа вистхила лууш мила ву? Шуьга массаьрга. Ас цхьа хӀума хатта мегар дарий? Хьаьнга хоттуш ду хьайн? Оцу тавхидига хоттур дара ас просто цхьа хӀума. Тавхид бехк ма билла, дини, Тавхид кхин вистхир вац, Нордстром а кхин вистхир вац. Мегаш ду, бехке дац. КӀентий вовшийн сий тӀе а ца кхийдаш, хаза нормально дистхилийтайша вай. Нах болчехь хьошалгӀа ду, хаза шен-шен меттиг хууш дуй, цхьа вовшийн сий тӀе а ца кхийдаш. Вай кегий нах, кегий дац вай. Иза бахахь дини, вай аре, вай хӀокху чохь ша верг хезаш ду дуьйцург. Нордстромо шена оцу ахь дуьйцуш долу тавхид бусулба дин ахь шарӀ аьлча, цунах хетарг алар бен кхин хьоьга аьлла хӀума дац, цо шена хетарг аьлла. Цо шен хетарг аьлчи, девзаш вуй, хьуна нийса ца кхетий, бо ца бохуш, хӀан-хӀа, хьуна ма-моттара дац аьлла, хьайгара цхьа сан дуьхьал тоха, дешца дуьхьал тоха, тӀаккха цуьнан, хьо иштта вуй, вуьшта вуй бохуш, цуьнан кхетамаш тӀе а ца кхийдаш. Шениг хьалха баккха. ШарӀ дӀахӀотта, хӀара дика болх хир бу вайна аьлла, цхьа хӀума ца дийци ахь, цхьа сийлардаран дийци ахь. Но вай хӀора дийнахь яа ма яа дезаш ду вай хӀора адам. И мичара йоккхур ю, муха йоккхур ю? И тӀедеача муха, хӀун аьтто хир бу хьан ваха а, лела а аьлла, оцунах лаций дийца бара хьоьга, масийттаза аргументца иштта элира хьоьга. Хьо цуьнан дин дуй даций бохуш, и дийца гӀуллакх дац аьлла, хета суна, бехк ма билла. Зайл, хьо хьаьнга луьйш вара? Аса муьлххало чубогӀучаьрга бах. Цхьа хӀума ас аьлли, хӀинца ас бах. Аргумент. Дуьнен тӀехь ехаш йолу пачхьалкхашка терра. Цаьрца яхьанна, церан санна яцахь, церчух тера политически система а хӀоттийна вай даха дезара вай аьлла, сайна хетарг бах ас. Хьо дуьнен тӀехь ехаш йолу пачхьалкхаш, вай цӀераш ца яьнский демократи ю, европейский демократи ю, Корея демократи ю, Япония демократи ю, Китай, ну, там смешанный ю, ну, коммунистический идеология ю церан. ТӀаккха аса нахана тӀе а ца гӀерташ, цаьрца яхье а ца дуьйлуш, хьаьнца яхье дуьйлий Ӏа бах тӀаккха. Оцу цхьа иштта лелий, хӀокхунца суна хӀара гӀоле хета, суна важа гӀоле хета аьлла, шен-шен хетарг хьаалар эхь ма дац, и хӀокху чохь багарлан а дужур дац цхьанна шен хетарг алар. ХӀокху чохь и куьйгаш айина нах бохург аргументы, факты хила делахь, хьалатбе уьш, вистхила гӀерташ буй те? ЯрагӀий латойнаш? ЯрагӀийн тӀе очередь кхочур. Мухьаммад. Хезаш вуй, Мухьаммад? Ӏеш вац. Латино. Суьйре дика хуьлда шу, марша Ӏойла шу массо а. ЛадугӀуш Ӏаш вара со. Тавхид, ахьа элира-кх то, что честь и достоинство дац. Собар де, собар де, собар де, ИрагӀи, ТагӀи, Тавхид дӀавайана ву. Ну, дика ду тӀаккха ас, просто ас тӀаккха эр ду ас, Он не сможет тебе ответ дать, поэтому не надо ничего говорить. Ну, аргументы, ты можешь признать тот факт, то, что он сделал этот вброс сюда? Третье, сказав то, что не защищаются честь и достоинство в демократическом обществе. И вброс я мои ницу. Я ему сейчас примеры хочу подать. Докажи, что они защищаются. Да, проблема яц, да, если мы даже возьмем Конституцию России, то во многих странах, и в России, и в Германии, и США, Конституция прямо говорится о неприкосновенности достоинства личности человека. Туда входят и гражданское, и уголовное право на него. Сначала получается административный штраф йойта, и цакхета уголовный уже так, уголовный процесс йолоцу. Даже дукха примерш ю вайн. Допустим, дело Люфт в Гамбурге, ца, Люфт олуш ца. И в Гамбурге и журналист, цам журналисту оскорбить йинера цхьа зуда, стервой назвал ее. Когда в Германии защищается человеческое достоинство особенно строго. Это статья первого основного закона ФРГ. Достоинство человека неприкосновенно. Уважение и защита его — обязанность всех государственных органов. Так что, если люди образно за малейшие, ну, посягательства на свою честь не подают в суд, это не значит то, что это не защищается. Просто хьа суде делчани, это защищается. Его честь и достоинство. Со веле он аргумент. ИрагӀи, хӀинца, если я правильно понял, ты встал на защиту демократического строя, да? Да, я полностью на демократическом строе. Я полный, со динан дуьхьал цхьа хӀума дац шун, хӀоране, каждый имеет право практиковать религию как хочет, но я против шариатского права. Против шариатского права и боху ду, юридическим языком жить под законами шариата боху ду. А чем тебя не устраивают шариатские законы и чем тебя устраивают демократические законы? Что там не совпадает, что совпадает вай къоман? Вай къоман тӀехула, хӀинца примерно, со эца махкахь ӀагӀаьтташ валахьа, суна именно демократический еза, хӀунда аьлча таханлерчу дийнахьа ахь демократический строй подписывать еш хилча, ты под свод правил подходишь, а туда и входит и ведение бизнеса, ну, ведение образно судебной практики и всех дел сопутствующих. Дуй цунцани оьцучул. Таханлерчу дийнахь шаркъи государство елахьа, в шариатском праве нету этого основополагающего бизнеса, именно интернационал царна вести муха еза и бизнес дуй. Да, цундела получается узурпаторство власти. Получается, должна быть какая-то монархия, которая будет торговать с внешним миром. Так, и суна ца деза, чтобы свободный экономический зон хилийта, демократический строй хила еза. ХӀунда аьлча таким образом цхьа а проблема йоцуш инвестицеш массо а хӀума привлекать йиш ю. Но проблема в этом в том, то, что, чтобы получить это право, да, даже свободную экономическую, демократический строй, как бы экономический дуй хьай, чтобы получить это право, в этом пункте имеются права человека. И там самый вот минимально ахь подписать дан дезаш долу хӀума, хотя бы увечье человека, когда возникает вопрос, да, это его жизни, его калек ца ван хотя бы, дуй, бишкахь хьаькхна избить вина. Это мы, как бы демократический строй обязывает предоставить судоделопроизводство, адвоката и нормальный суд, короче, дуй. Вот. И ца хуьлу цу юкъахь вариант яц. Сан дара цхьаьнца разговор дара сан, хӀуманна тӀехула дуй. Я говорю, в чём проблема, говорю, ша ма яра хӀара вай йолу институташ, а даийтина, говорю, социальный эр дара кхой цунах вайн юкъахь дац, зуда ялори, стаг велчи, там бывают вот эти социальные институты, это цхьа а проблема уж оставит. Мягко даже можно и дуй, массанхьа и не можно, а нужно и. Но когда вопрос касается увечья человека, получается, цунна тӀе уголовное дело заводить деш хенахь, не из-за мошенничества, не из-за этого бохуш ву ас, а именно, когда вопрос касается, цо цхьа стаг вийна или вообще и хӀума дина, это должно всё быть судоделопроизводство дуй. ХӀунда аьлча шариатский право юкъахь дукха поправкаш йина цара. Дуй, где невозможно фактически доказать. Судмедэкспертиза яккха йиш яц хьан. Кхин хӀун яздинарг даккха йиш яц хьан. ХӀун яздинарг даккха йиш яц хьан. ТӀаккха я не считаю то, что вай къоман юкъахь это нам нужно. Таханлерчу дийнахь иштта вай къам терпил, что я не думаю, то, что они, даже если шайн возможность ялахь, обратно будут терпилами. Ас чисто утрированно аьлла аргумент. Я как бы не подготовленно к этому щас подхожу, дуй. Понятно. Если я тебе задам вопрос, демократический строй, и ду боху, вот, судебная система, хьаоьцу вай судмедэкспертиза яккхий, там, то, третье, десятое, а шариатехь дац боху, ты исходишь из каких-то фактов, которые ты в курсе знаешь, или ты просто так? Ну, у нас очень много стран с большим примером этих шариатских правлений, дуй. Если мы возьмем даже тот же Катар, Саудовскую Аравию и все дела, у них там никакого судоделопроизводства не бывает, у них достаточные свидетели, чтобы обезглавить человека, и имам выдает решение. Получается, ваш адвокат, судья и вообще все это дело, все судоделопроизводство зависит от одного человека и от его решения. А таханлерчу дийнахь вы, будучи, представьте, вы живете, ваш родственник обвиняемый, да, цхьа шу ваша хуьлийла, шу дядя хуьлийла, и ему выносят смертный приговор. Насколько вы верите этому имаму? Когда с другой стороны в шариатском праве говорится, если ваш имам или халиф там занимается всеми смертными грехами, но он верит в Аллаха, то вы не имеете права идти против него. А насколько образно мы должны этому доверять, этому человеку? Со ца теша, ну, со ца теша, аш хӀун ду, со ца кхета цу хӀуманех, кхета шу, нохчаша тӀе муха дуьту? Нохчаша шайн маьршонна тӀе муха кховдийта, со ца кхета цу хӀуманех. Салам алейкум ва рахматуллах. Салам маршалла ду массо а бусалбачу нахе. Салам ва рахматуллах. Маршалла. Да, маршалла. Бейбарс, хӀокху чохь иштта масийттаза, цхьа хьалха цхьана куьйгаш дагӀий, кортош багӀий, цхьа сел оцу кепара, цхьа негативно хӀунда лоруш ду те шариат тӀе? ТӀаккха ахьа дӀа хаттар дича, цхьаммо дас хьадийца а мича меттахь бух бу аьлла, хӀинца ЯрагӀис бах, хьалха дӀавахана хӀокху чохь хилча а эли цхьа. Цхьамма дас цхьа бух ца бан бу кху гӀара. Оцу дин чохь хӀокху меттахь хӀокху аято, хӀокху сурат, хӀокху хьадисо, хӀокхунна царна хьадогӀуш хир ду хьуна аьлла. И цхьа бух ца бан бу кху наха цхьаммо. Оцу чохь цхьамма ма-аллара, и цхьа дийцарехь, эларехь, хазарехь бохуш долу хӀумаш дац. И цхьа вайн юккъахь хӀокху бусалба динна очернение еш волу цхьа нах бу-кх массо а агӀо, хӀора къоман юккъахь бу уьш, баьржа болабелли, Делан мостагӀий бу-кх ма бара аьлча. Оцара чӀогӀа-чӀогӀа цхьа оцу бусалба дин тӀе и негатив ялош ю. ТӀаккха и пробросаш яр доцург а, хӀинца демократи чӀогӀа дика хета, АллахӀ Делан законна дӀа а теттина, наха юкъадаьккхина долу закон тӀелаца баха. Тахана элементарно, хӀинца аз дуьйцучохь куьг даккха баха, хӀун яздинарг баха. Оцу хӀуманна тӀе оцу шариатский правление дӀахӀотто хӀума масал даладо, Афганистанехь хӀара дина, гарем яржина, нийса дуй и тӀаккха? Магош дуй и шариӀато? Цара ма боху, я ма хеттана, ма а баьхьа хӀокхахь, цхьа а хӀума свидетель воцуш куьг даккха аьлла, муьлхачу хьолехь магийна ду и? И ца дуьйцу цхьаммо оцу юккъера. Со и дийца хууш Ӏелам стаг вац, но ас ладегӀна, но со шуна вахахь, йо меттахь и дийца бакъо йолуш вац и. Амма оцу хӀуманна тӀедогӀучу хенахь и куьг даккха дезаш, кхидерг дан дезаш, оцу хӀуманна тӀедогӀучу хенахь цул хьалха оцу шариӀато кхин шортта хӀумаш дӀанисдан дезаш. И адам нехан хӀуманна ца кхийдийта, оцу адаме и дин дӀакхето, и цуьнан хазах дӀайийцийта, тахана хьо а веана, махка ван а вахана, оцу Нохчийчу ван а гӀе, всё, хӀокху чохь мел верг а тоьхна ара кхосса везаш ву, Вай хӀокху чу шариӀат дӀахӀоттор ду аьлла жизни бакъ хир ма дац и. Оцу чохь долу адаманна цкъа и дин довзийта деза, и тавхьид довзийта деза, цуьнан хазалла йовзийта еза дуьххьара. И ша долу хӀума илла-билла тӀе аьлла, и мух и дӀадовзийчи, и чохь долу, и ша мел долу хӀума кхета а кхетта, и адам цу дерза доьлча, хьуьлла цхьа Делан мостагӀий буй дуьхьал бевлла болу. Оцу царна дуьхьал дан деза шен некъ хир бу, цунна кхечунна кхин некъ хир бу. И шариӀат-м цхьана дийнахь дӀа а даьхьна, я кӀирнах, я баттахь дӀахӀоттор долуш ма дац и. Цул хьалха оцу дин тӀехь хаза нехан сан шорта бан безаш белхаш бу. Ткъа и ца хӀоттош, хӀокхара дуьйцу куьйгаш, когаш догӀур долуш дац. Цхьа, суна Делан мостагӀа воцург, оцу динах цхьа чам баккха гӀерташ, оцу шариӀатах чам баккха гӀерташ стаг вац. И нах абсолютно я бевзаш бац и дин, и шариӀат девзаш бац, я оцунна хаза нехан сан мостагӀий хила беза. И ду тӀаккха кхин цхьа хӀума а дара, аргументы, факты. Аса хӀокху чохь цхьа хӀума догӀу, хӀокху чохь Ӏелам нах бац хьуна. Хьуна гӀоле дерг а, нагахь санна оцу агӀо цхьаъ ву багӀий шайн демократи еза бохуш, шариатский правление еза бохуш, дика цхьа кхеташ волу, дика, и дин девзаш волу цхьа Ӏелам стаг хьа а валийна, ваха а хаийна, хӀокхуьнга, оцуьнга ладоьгӀчи, нахана пайда а хир бара хӀокхунах, хӀокху чохь. ХӀокху чохь цхьа лишний раз а цхьа дӀааларш, хьааларш хӀума а хир дацара хӀокхахь. ХӀораммо цо шен аргумент ялур яра, хӀокхо шен аргумент ялур яра. Тахана ваха а хиъна, и ла илаха иллаллах бохуш, шуручу ца девзаш болу нах бац, со санна ган мегар ду-кх и. Оцо цхьа а хӀума я динах агӀо хӀума а хьоьхур дац, я цунна дуьхьал ялийна аргумент дуьхьал долу жоп долуш хир вац. ГӀолехь дерг а динах кхеташ а волуш, хаза шен дин девзаш а волуш цхьа Ӏелам стаг ваха а хаийна, цуьнга и нагахь санна цунна дуьхьал и демократи еза багӀий, оцу направленехь волу шен гуттар а ву бохург хьа а ваьлла ваха а хаийна, оцу шина стага къамел дой, цунах пайда хир бу. КхидӀа цхьа хӀокху чохь чемаш байари, цхьа дийцарш, хьа дийцарш, цхьа хетари, это одно, но пайда хир болуш дац цхьа а хӀума йолу суна. Со веле хьуна. Баркалла, Дела реза хуьлда вистхиларна, хьажал, нохчо, хӀара канал политический ю. Ӏелам стаг хьа а веана, цо дин дуьйцур ду, но и политический агӀора вайна тахана реальный, ахьа ма-баххара, оцу дин юккъехь и дац, но тем не менее мы, давайте будем реальны. ХӀокху чохь берш Ӏелам нах бац, я политикаш бац. И политикаш боцушехь, чу а болий, суна иза иштта, иштта дика хета аьлла дӀаала йиш йолуш бу, дика хета я дика ца хета аьлла дуй. Цундела ас боху, я политический, вай и шариӀатта политика юккъе хьагӀуш делахь, и политика не то, и шариӀатта не только Ӏелам нахана довза дезаш ду, а и шариӀат дӀакховдо гӀерташ берш буй, то есть тобанаш йина хьалхабойлаша шариӀат еза бохуш берша, царна и шариӀат на политической основе довза дезаш ду, а не просто заниматься политикой и кричать, что нам нужен шариат бохуша, царна дӀадовзуш ду. И Ӏелам стаг, он параллельно должен и политикой заниматься, и шен Ӏелам, и хӀу яр, и шариатом занимается он, он должен и политикой. Цундела аса аьлла кудар, кху чохь бистхуьлуш берш, ахьа ма-баххара, Ӏелам нах бац, я шарӀи тӀехь бац Ӏелам нах, я политики тӀехь бац. Простой обывательш бу данной ситуации кху чохь гулбелларш дуй. Цундела и от них требовать знаний, ахь боху, царна иза, цара иза а ца олу, важа а ца олу, и при этом ты сам говоришь, со Ӏелам стаг вац, суна а ца хаьа. Уьш а бу хьо санна, со санна и ца хууш берш. Цундела вай простой диалог ю вести еш, исходя из реалий. Ас кху чу кхойкхуш берша, именно тахана йина йолу хӀара эфир оцу хӀуманна йинера ас, и шаьш хьалхабойла бохуш берш, демократи езаш берш, шариат езаш берш, ой, светский, там, правовой езаш берш, уьш хьалха ма бойла, шаьш политикаш бу аьлла дац. Значит, они углублённо должны знать эти темы. Цундела чу а дуьйли, вовше дистхила бохург дара сан. Оцу хӀуманна деш яра. А то, что щас происходит, это, ахь ма-баххара, Ӏеламстаг чувало, Ӏеламстаг чувало хала дац, но религиозный яц цара. Чтобы человек сидел и говорил, насколько дин красиво. Да, я понимаю, красиво, но насколько это в политическом плане, насколько это для народа это, ну и в политическом плане для народа, насколько это выгодно. И шадерг хьагайта аьлла, и хьалхабойлуш бара ас чукхойкхуш. Хьалхабойлучарна ца лаьа, массарна ца лаьа ала йиш яц сан, но большая часть отказывается от этих разговоров. Даже отказываются те, которые шариат хотят. Уьш а чубогӀуш бац. Бистхила, дуй? Ахь ма-баххара, уьш чу а баьхкина, и шарӀа цара на политической основе цара хьайийча, дика хир дара. Раз они политикой занялись и хотят шариат, то они, естественно, должны его преподнести, знать и преподнести этот шариат на политическом уровне. Это и хӀума ду. Вот. Кхин цхьаьна ала хӀума дуй? Хьан, ну, вистхила. Аргументы, факты. ХӀокху чохь хӀинца, оцу хӀуманна тӀехь хӀинца ахь эли хӀинца, и политика, кхидерг, кхидерг, суна бакъдерг дийцича, селхана цхьа хан яьккхина со чохь ладугӀуш. ХӀокху чохь иштта именно и демократий, динний, оцу хӀуманна тӀехь, хӀокхунна хӀара муьлханиг хаза ду, хӀокхунна муьлханиг хаза ду аьлла, цхьа шен долу хӀума ваӀдилла бохуш, хӀокху чохь тӀаккха дуьйцуш дерг и долу дела, суна Ӏийнийра ас. Кхин цхьа хӀума а ду, хӀинца тахана и шариатский политика цхьамма язйина Ӏийна ма яций уьш, масийтта направление ма яй уьш. ТӀаккха иза хӀора шен махкан йогӀуш, примерно, олкъе, я цхьа къобал еш, хӀинца тахана цхьана направлениехь цхьамма язйина йолу и политика цхьана заман чохь, тахана кхечу заман чохь кхечо язйина ю и, баккхий Ӏелам наха язйина вахьйиллина ю и. ТӀаккха иза шен-шен цу юккъехь дуккха нюансаш ю шен. И хӀумаш дийца тахана даже Ӏелам нах, шорта Ӏелам нах вовшах а кхетта, не то что цхьана тобано бакъо тӀелаьцнарг. Массо а бусалба нахе цхьа общий хьовса а хьовсина, хӀокхахь хӀара направление ю, хӀокхахь хӀара ду, тахана вай тӀелаьцнарг, примерно, цхьа мичара яра, хӀинца йицъелла суна, цхьа 90-й годашкахь. Цара цхьана пачхьалкхе тӀера хьалаьцна, схьалелош дара тахана законаш, кхидерг. ТӀаккха иза хӀора хӀуманна цунна дукха дех ду и дан, тахана цхьана ваха а хиъна, тахана цхьана эфир чохь, шина эфир, 10 эфир йичи, эфирш чохь дислур долуш хӀума дац, чухула хӀетте а нислур дац и. Я цхьанний хӀума доказать далур ду аьлла а ца хета суна. ХӀунда аьлча иштта долу хӀума цхьа ваха а ховшуш цхьана меттахь, де, ши де, кхо де, кӀира а даккха эшахь, кхин а хан йоккхуш, вовшах ца дича нислур долуш хӀума дац и. Со велион. Нохчо, оцу хӀуманна, со бакъдерг дийцича, ахьа шен къоман хьаьжжина подгонять деш, язда а деш, вахьдиллина ду, эли ахь. ТӀаккха вайна арабевлла нах ма бай. Аргументах бехк ма билла. Ас къоман хьаьжжа ца элира, шен заманахь хилла болу Ӏелам нах буй, разный заманаш чохь и политика муха лело еза, и цхьана Ӏелам стага язйина яц и. И именно хӀара цхьаъ, хӀара Къуръан ду аьлла, вахьдиллинчу санна цхьа книга яц и издать дина вахьйиллина. И разный Ӏелам нах буй, цара язйина ю и. ТӀаккха иза хӀора шен махкана хьаьжжина, шен замане хьаьжжина язйина хир ю аьлла хеташ ву со. Валлаху аӀлам. Понятно. ХӀинца кхийтина хьуна. Шен махке хьаьжжина, шен замане хьаьжжина язйина ю аьлла. Но суна хӀинццалц, бакъдерг дийцича, суна хӀинццалц хьахеззарг Делера вахьдоьссина шарӀ ду, и всё, цхьа шарӀ бай дан а дац, а цунна тӀетухуш дерг, я тӀера доккхуш дерг, и уже наха от себя лелош долу хӀумаш ду. Вот, и тӀелаца дезаш дац бохуш, и хӀумаш хезна суна. Суна точно ца хаьа хьуна, но шен замане хьаьжний, шен къоме хьаьжний, тем более, яздеш дара аьлла суна дуьххьара хезаш ду хьуна, хьуна дайна суна. Аргумент юха ас нисван оцу хӀуманна тӀе, ас дуьйцуш дерг шариӀат дац хьуна, шариатский политика ю хьуна ас юьйцуш ерг. Даже шариатский политика, и шариатский политика ас ешна, 33 урока было, их цхьана Ӏелам стаго вахьйоьшуша, суна бакъдерг дийцича, всё, хӀара ю аьлла, вахьйиллина ю, сан хӀинца а сохранить йина йолуш ю, хӀара ю аьлла, вахьйиллина ю, цигахьа къоманий, заманий хьаьжжина, иштта хила деза, вуьшта хила деза аьлла, суна цхьа а хӀума ца ги цигахь, там всё однотипно и для всего народа, для всего времени аьлла. Вахьдиллина шарӀ ду аьлла, и 33 урока, каждый почти по 40 минут. Ю-кх и урокаш цигахь, короче, вахьехкан. Так что оцу хӀуманна суна ца хаьа хьуна, короче, дуй. Если его возможно подогнать под время и под быт, обычаи и традиции народа, тогда в чём проблема? А лишь у проблемы. Цхьа вуй тӀаккха. Аргументех юха а нийса ца кхета хьо соьх. Ас хӀора къоман аьлла дацара хьуна. Ас шен хӀинца и цхьамма яздинарг, хӀинца суна примерно хаьа хьан яздинарг еш, массанхьа яьржина яри. ХӀинца цара йинарг цу тӀера екъа перевод ю. Перевод еш, хьуна разжевывать деш вахьдиллина. ТӀаккха оцу цхьана Ӏелим наха цхьана хан чохь яздинарг ю хьуна цара хьуна. Я ешшиг примерно. Кхечара яздина ма яй. А церан цхьацца хӀумаш цу тӀехь шадерг дословно цхьаъ догӀуш ма дац и, примерно, Къуръан чохь санна. ТӀаккха и шен хан замане со кхетарехь, суна хьадийцарехь, цхьацца заманаш чохь нисделлачу хенахь и политика муха лело еза, муха мичахь хӀун дан деза, и шен хене хьаьжжина подстраиваться дина ю аьлла ю и политика, не шариат, а политика ю и лелош йолу. И юьйцу ас хьоьга. Юха кхето боху ас и. ТӀаккха къоме хьаьжжина шариат подстраиваться дан дезаш дац, шариатан адам ду подстраиваться дан дезаш. Оцу тӀехь тахана примерно, тахана хьалоцу вай, хӀокхуьнан хӀунех хӀара а де деза, важа а де деза олий, тхан тӀедуьллу-кх вай. Дика ду, тӀаккха Ӏадаташ дӀадаха, хӀунех динарг дӀадаха, нийса дац и, со нийса реза вац цунах. Уьш даьхха а дац, уьш цхьанний заманахь даьхха а дац. Делан Элчанан заман, Делера салам-маршалла хила, цхьаболу дешнаш дуьйцуш хезна суна, мелкъа бууш ца хилла-кх цо. ХӀунда ца хилла? Церан Ӏадат ца хилла-кх и цу хан чохь. А динехь а мелкъа баа магийна бу. ТӀаккха хӀун хуьлу цунах? ТӀаккха динехь нагахь санна дино магадеш, категорически хадийнарг хадийна хила дезаш ду бусалба стагана, и миччахь валахь. Цо магийнарг зуда яхийтар вай къомехь. Кхечу къоме зуда ца йохуьйтуш, иштта ду-кх вай цхьа Ӏадат. И да принципе, дукха нехан ду, инзаре дукха къаьмнашший ду и. Сирехь примерно хьалаьцчи, вай-м къоме доккху и. ХӀокху сен районера, хьо ден районе маре ца бохуьйтуш хуьлу-кх. Накх ца магийна ма дац и да. Вайнаг чӀогӀа дуьнен чу массарна а оцу бӀаьрг Ӏотталла дезаш ду-кх. Аша хӀунда ца йохуьйтий, аша хӀунда ца дой бохуш. Ас теми тӀера дехьа ма вели со, со юха, и ас юьйцург шариӀат дацара аьлла гӀерта со, и подстраивать дан дезаш дерг, и хийцалуш дерг, хӀуманна тӀехь жимма дӀасатоттуш дерг. Политика яра и цу хан чохь. ТӀаккха и политика цхьамма яздина хилла ца Ӏа и. Масийтта ма яздина ю и. И ахь дуьйцуш дерг иц шен цхьана Ӏелим наха яздина вахьйиллина йолу, оцу тӀера шен перевод ю цо йинарг. Со вели хьуна. И шариат политик свою поистине тире раз аргументы. Уж ваьлча. Вистхилал тӀаккха. Так, шариатский политика ас по пунктам объяснить дийр дара. Боху хӀун ду. Это государственная власть подчинена шариату боху ду. Политики не пишут законов от себя, а руководствуются исламскими источниками. Лидер вуй, это шариатский махка, просто президент вац, а хранитель типа веры вуй. Законы регулируются исламом. Туда входят уголовное право, например, наказание за воровство, прелюбодеяние, семейное право, брак, развод, наследство. Финансы тоже, запрет на расточительство и закят. И последний пункт — одежда, поведение и нормы морали. Эти законы регулируются исламом. Ас перечислить дина. Далее. Свобода слова и вероисповедания ограничены. Критика ислама или выход из него может караться. Также могут вводиться ограничения на другие религии. Гражданство и право часто зависят от религии, боху. Например, мусульмане имеют больше прав, чем не мусульмане. И это входит всё в шариатскую политику. Это её фундамент ю шуна. Я не говорю, разная политика шийна йолу шариатский в разные эпохи. Цуьнан фундамент ю массеран и ю. Это именно государственная власть, то, что подчинена шариату. Получается, эцу махкахь духовный лидер, хӀинца пример вай ялича, Иран ю, Исламский республика ю, где духовный лидер выше президента. Саудовской Аравия, законы шариата есть, но только в уголовном и семейном праве. Афганистане полностью через религиозные нормы управляться деш ю. Сомали это единственный источник, шариат вообще это единственный источник законодательства. Вот. Иштта ду. Получается, если с точки зрения, допустим, таханлера, вайши дакцани, Европе, Россия, Ӏаш болу дац, вай нах с их глазами посмотреть, то законы не создаются народом, а интерпретируются религиозными лидерами. Получается, религиозный лидер ю и закон юкъадохуш берш. Он корта баккха безахь, ца безахь. Отсутствие разделения религии и государства. Отсутствует это. Получается, цхьа секуляризм яц цу юкъахь. Нарушаются основные права, свободы. Ну, короче, кхетар ду-кх шу, дуй, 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 чё там. КхидӀа шуна еза, ас кхидӀа дац, пояснить дийр ду. Вот то, что ты перечислил, что тебе не понравилось в этом? Что тебе там не нравится? Мне, если честно, суна как бы по праву баху. И вот ака я ничего против не имею. Просто таханлерчу дийнахь, имея, допустим, образно, представьте, да, Нохчийчоь паргӀат яьлла, там новый источник власти ю вай выбирать еш. Демократия хуьлийла, шариат хуьлийла, либерализм хуьлийла, суна цхьа разницы нет. Кхетий шу ас дуьйцург? Вот с точки зрения этого бац, как вы думаете, насколько качественным будет наши вердикты дуй об обезглавливании человека? Кхетий шу ас дуьйцург? Или забивание его камнями? Насколько у нас хватает компетенции, чтобы выносить эти приговоры? Не у нас, потому что там не народом регулируется, допустим, суд присяжных, а именно лидеры религиозные, они выносят эти решения. Вот насколько у них хватит этой компетенции выносить такие приговоры? Вот и ду суна ца деза. Это первое. Второе, если у нас не хватит этой компетенции, пойдут массовые убийства образно. А что они пойдут по-любому? Обидчики будут, да, подавать иски, все дела, тому подобное, гӀовша, да, начнётся это там. И перед миром кем мы обратно станем? На будущее, стратегически ю шуна, тактический мышление, а стратегически ю. У меня сейчас со демократ ву, как бы, по своей сути, кхетий шу, я на будущее думаю. Со шаркъан валеш вулхьарек, хӀокху дийнан бе валийр яц. Вот и ду суна ца дезарг. А так, конечно, хотите, бошки рубите друг другу, да, там, шайн гӀовша камнями забивайте, там. Короче, веселитесь, как хотите. Просто ас къоман дуьхьа бац. Это будет ли выгодно для нашего народа или нет? Нохчо, возражение юй хьан оцу хӀуман? Аргументы, факты. Аса возражением цунна массо а хӀуманна ю, ма-дарра аьлча. Но со хӀокхунна цхьа чохь дискуссеш цхьа лаам болуш вац со. Цо юьйцучул ас цуьнга хьалха а элира, хӀокху чохь цуьнга ца элира, хӀокху чохь хьахийра ас. Тахана охьа а хиъна, тахана и шариӀат дуьйцуш лаьттачехь дӀа а бахана, кортош бохуш, куьйгаш дохуш дӀадолор долуш ма дац и. ТӀаккха именно и Делан мостагӀий бац цара, церан агитаци йоьдуш иштта. И дин ца дезийтархьама, оцу динах безам баккхархьама, хӀокхахь Афганистан хьажа, ва хӀокхахь хьажа, иццехь хьажа бохуш. Иза иштта хила йиш йолуш ма дац и дан. Дино хьо воьдуш лаьттачехь гӀо а воьдий, нехан тахана цхьа нехан кум лачкъийна куьг доккхуш дуй, оцу хӀумане хьажа боху, и хьукам даллий, и хӀунда лачкъийна цо? Я шен цӀийца долуш вуй, хӀума лачкъош жуьйла куьй, я цхьа бахьанена лачкъийна цо. Кхин асхьабаш болу заман чохь, Дела реза хила царна, хийла вайн хезна дийцаршкахь дан ма ду шорта хӀумаш, масалш. И царна наказание е аьлла, шайн хӀума лачкъийнарг тӀехь веанчу хенахь, и кхел е аьлчи, и хӀунда лачкъийнера аьлла. Муьлхачу бахьанца нисдина даре, удар мила дара аьлла, тӀаьхьа ма кхиъна хьенех. Ахь хӀокхахь хӀокхана соблазнина, я хӀокхахь хӀара дина аьлла, оцу хӀуманна тӀехь, я хӀокхана тӀехь гӀийла йина ахь, я дала догӀуш долу хӀокхана, хӀокху белхалошна хьакъ дӀа ца делла, цундела кхойдина долуш хьан рицкъан тӀе олий. Шорта ду-кх уьш. Иштта дӀанисдан дезаш ду боху аса, шорта, вуьйцуш лаьттачохь куьйгаш, кортош даха, я вайга дино ца баха ма-дарра аьлча. Цунах чам баккха гӀерташ, оцу хӀуманах, динах дог даккха гӀерташ шорта нах бу-кх вайн, мостагӀий бу-кх вайн юкъабевзина. Аргументы СМ латуьйхьа алда, хьан бехк ма билла, ца ваьллера. Вай цхьа хӀокху чохь ма дийцам дуьйцур ду вай хӀора хетарг, но вай къоман цхьаьллиг вара цхьаъ конкретно ван вайшна та карум хӀокхахь, хӀара вай хӀара дичи аьлла, вай сацам хир бу аьлла ца хета суна. АллахӀ ша реза волуш нийса ван нисдойла вай. Аргументы и СМ латуьйхьа яздинера цо хала дела. ХӀинца латур ву. ХӀу яри латвалли, юха боху ас, гӀовши дешнаш ма хедде, ма хедде, сан собар ца тоьари, цхьа харц луьйш хенахь мегаш ваций, юккъехвелари бохуша, и хӀумаша а ца дуьйцуша, просто цхьаъ вистхила валлалца собар дан я, юха хьайн цунна дуьхьал ала хӀума делахьа, дуьхьал олуш хӀума де, гӀовши сий тӀе а ма кхийта, цхьаьллиг цхьа оскорбление ма е. Даже ас юха боху, хьо просто оцу тӀехь хиъна Ӏаш волу и гӀант дуй, даже оцу гӀантана а ма е и оскорбление юй. И дӀа дистхила мегар ду шуна. И лар ца динарг дӀайойуш ду шуна. Вистхила. Аргумент, ас цхьа ши дош ала мегар дарий? Мегар ду, вистхила. Ас хьалха а элира, таханлерчу дийнахь хӀокху дуьнен тӀехь бехаш болу нах, бехаш долу къаьмнашца яхь хила, царах тардала деза вай аьлла. ТӀаккха дӀасахьажа волавелчи, йохк-эцар тӀехь, технологиш тӀехь хӀума яа еш, цаьргара наха хьа а гоьцуш, цу тӀехь шайн цхьа пайда а беш Ӏаш болу нах, демократиш йолу пачхьалкхашка а бан яц, вайн массарна а гуш дерг ду и, цхьа гена а ца кхийдаш. Чувеанчо шарӀ аьлчи, шарӀ правление аьлчи, шарӀ долчехь Сомали хьахий, хӀокхучохь Афганистан хьахий, ну, Иранна-м мелла шиитский шен тайпа ду церан дин. ТӀаккха Судан ю, кхераш ю. ТӀаккха цу агӀор царех дӀатарло бохург ду церан, хӀун ду и? Просто цхьа раз аьлла, хьо дӀахьаьжча, дуьнен тӀехь цхьанний агӀор, я цхьанний хӀуманца хьалхабевлла, я цхьанний хӀуманна тӀехь кхиамаш бина, я цхьанний агӀор цаьрца нах, царна тӀегӀерташ, цаьрца гергарло деш, цаьрца мах лелош, цаьрца бизнес лелош ца го дела бах ас. ХӀун дан деза иштта тӀаккха? ШарӀа а долуш, развиваться дан лур долуш, хӀумма дуй церан предложить? Демократи йолчо мел ЯрагӀис эли, ЯрагӀис ша демократ ву бах, цуьнга ала ма дац, хӀунда аьлча цунна бух бу демократический странаш хӀокху дуьнен тӀехь хьалха дӀагӀуш ю технологиш тӀехь, кхечу хӀуманна тӀехь. И шарӀ дӀахӀоттийча, муха тӀаьхьа кхуьур ду вай оцу нахана? Цаьрца яхь хила езаш бен оцу къаьмнашца, оцу нехаца аьлла. Оцу нах лаьцна алахьара кхара. Цхьа Делан мостагӀий буй аьлла, дӀа а ца дерзош, и хӀума дуй, я шайн дуьхьал волу, шайн дуьхьал вистхуьлуш волу стаг Делан мостагӀа варара аьлла, тӀе печать тоьхна дӀа а ца воккхуш. Цо аьллачун дуьхьал кхетам бала бе. Иштта дича, вай оцу нахана кхуьур ду вай, уьш санна царех тардала а хьовсур ду вай аьлла. Я лууш вара ас, бехк ма билла. Ну, баркалла, Дела. Цу метта хала делахь, иза Мурад Сулими а латоь, Дела бехк ца буьллуш. Латур ву, собар делахь, дени. ХӀун яра? Латин СМ вара, вистхир ву аьлла, эр Зайл аьллачо, и со цхьа хетарехь хаттар санна хӀума дуй. Цу хӀуманех лаьцна цхьанне ала хӀума делахь алийша. Маршалла ду шуьга, массаьрга аргументы, факты вистхила мегар дарий? Собар делахь, СМ, Зайл бохучо юкъадиллина цхьа хаттар дара. Оцу хаттаран жоп лур долуш вуй цхьа аьлла хоттуш вара со, эр долуш вуй цхьа хӀума. Аргументы, факты. Зайл аьллачо бизнес муха лелор ю, хӀара муха лелор ду аьлла, скорее всего, и хир ду кху дуьйцург. Ас Делан мостагӀа ву боху ас, Делан мостагӀий берш бу ала деза аьлла хета суна. Но хӀокхахь цхьанне де бег Ӏажина, хӀара вуй, важа вуй, суна церан дагара ца хаьа. Церан со цкъа къамелаш деш ца Ӏийна, я церан дагара хаалуш ца Ӏийна. Амма бизнес муха лелор ю, юкъаметтиг муха лелор ю аьлча, хӀинццалц дӀаяхана йолу кху дуьнен чохь яккхий халифаташ йолчу хенахь царна муха лелийна те? Цхьана хӀуманна тӀе дуьйна дӀа а буьйлабелла дӀалелийна дац цара и? Дуьнен чохь ша мел йолу медицина, кхин а, шу дуьнен чохь, хӀара Европа хӀинццалц ша йогӀу хьажа дӀа муха яккха а ца хууш лелачу хенахь тӀехь царна хӀун ду, мила дан царна хьехарш а дина, царна меттабалийна бац бусалба нахо. Дуьнен чохь шортта хӀума ду-кх, инзаре ду-кх бусалба наха юкъадаьккхина. Юккъе технологиш тӀехь. Тахана вай дӀатесна, тахана хӀара вахьдахарха, тахана хӀокху демократи. Демократи мичахь бакъонаш ларъеш? Да, цхьана йолчул а цхьа закон хӀоттийна, но тахана и именно хӀинца и куьг даккхар дуй, и дӀахӀоттош долу. И тайпа хӀокхерий ма дай и шортта. Ахьа ара а валий, хӀинца хӀокху Европехь цхьана жуьгтичунна цхьа а ма ала. ХӀокхара деш дерг хӀокхахь бусалба нах бу цара бойуш ала. Сразу хьарча а вина, хьо демократи юй тӀаккха, хуьлий тӀаккха? И дацара, аргумент ас бохург и дацара, ас бохург, дӀо цхьа историш, мисториш дӀадаьлла хӀуманаш дац вай, вай кхарна вай дахар ду вай дуьйцуш дерг, вай тӀаьхьенан дахар ду вай дуьйцуш дерг. Уьш маьрша, наха долу къаьмнех хьега а ца хьегаш. Бахийта муха некъ лаца беза вай, иштта ахь гулделла ду оха шо аргументаш, иштта аьлла. Муха политический строй дӀахӀотташ гӀоле хир ю вайна аьлла. Ас сайна цундела бахна, оха шо сайна хетарг дуй. Дуьнен тӀехь хьалхалера дӀадоьлхуш долу къаьмнаш демократический строй йолуш, ваӀдаьхке шайн конституци йолуш, оцу конституци тӀехь галваьллехь шайн паччахь балхара дӀа а воккхуш, судить веш, дӀайоьлхуш пачхьалкхаш ю. Хила ма ца хилла церан цхьа вовшийн юкъахь цхьана агӀор дӀадерзадо цара, вон нах кхечу къаьмнаш хьалха йоӀарш дерзадо, но суде президенташ кхайкха а кхойкхуш, судить беш, слушаниш еш, даже уггар дуьнен тӀехь ю бохуш йолу Америкехь президенташ суде а кхойкхуш пачхьалкх иза. Европехь любой демократический пачхьалкхехь хьарам хӀума лелийна волу муьлхха а даржехь волу стаг, журналисташ тӀаьхьа а бовлий, талла а толлий, хӀокху тӀехь хӀара къола дина, хӀокху тӀехь Ӏедал пачхьалкх ахча дайина а олий, муьлхха а привлекать веш, отставке а вохуьйтуш, дӀабоьлхуш бу уьш. Вайна цхьа суна, со цхьа политик вац, со обычный белхало ву, сайн къа а хьоьгуш, сайн хьанал, сайн рицкъ доккхуш. Суна оьшуш дерг боху ас, суна оьшуш дерг со кхета а кхеташ, законаш долуш пачхьалкх суна езарг. Хьо хьенехе хатта деза, минехе хатта деза а ца хууш, ас пачхьалкхехь долу низам, вайса вахьа а хена, так, хӀара суна кхузахь мегаш ду, хӀара суна мегаш дац, хӀара дича суна хӀара таӀзар хир ду, аьлла суна дӀадеша а хууш, закон ду боху ас сайна дезарг дуй, вадиллина. Цхьаьнгге Ӏелим нахе, цхьаьнгге хетта а ца оьшу, цо муха туьдур ду а ца хьоьжуш. И боху ас. Баркалла, Дела реза хуьлда, Зел, со нийса кхеттехь, ахь бохург хӀинца президенташ судить беш эли ахь. То есть и из твоей, как бы, концепции выходит, что вай цигахь цхьа демократия дӀахӀоттехь, цигахь мы можем судить, сможем судить вплоть до президента, цуьнгара цхьаъ даьлча, и бохург дуй? Обязательно, дукха уггар хьалха президентан хила дезаш ду-кх и закон. Уггар хьалха цунна. А президент цхьа хӀинца демократический олу-кх, цхьа ца хууш санна. Вай нах гуттар а Ӏийна бу иштта. Ас тхан юьртара эр ду шуьга, хӀара дӀадохадалле, тхан юьрта охан деш долу латта дуй, хӀора бӀаьста нах ара а бовлий, хӀора доьзалехь ма стаг ву а хьожий. Царна и дакъанаш а дой, и шадерг латта хӀора ша а доькъа а доькъуш, де а дуьсуш, лела а деш лелийна ду наха юьртара. Демократи, хӀинца примерно селхана элира, воккха стаг хӀокху чохь, нохчочо цхьа стаг шен доьзалх хьалха кхаж тосу аьлла. Но иза мегаш ду вайн. Вай иштта закон тӀелоций, хӀинца са куьйгахь, са долахь болу нах, кхоъ хуьлу, виъ хуьлу сан доьзалхо. Царех кхаж таса са бакъо волуш хуьлий, ас сайн бакъо, церах кхаж таса, уьш церах таса. Ца йиш йолуш закон. Ну, вай наха принять дина закон деза бах ас суна. Урамера, юьртара, районера, иштта хьала а боьлхуш, делегировать бина нах буй, законаш президентан уггар хьалха хила дезаш ду аьлла хета суна. Дика ду, кхетта, баркалла, Ирис. Нохчо, хьуна вистхуьлучарна юккъехь и цхьа жима дико дойза аьлла хета суна и шарӀ долу хӀума. Цундела хьоьга а ду-кх и хаттар оцу хӀуманех лаьцна, масалан, президент хуьлийла я куьйгалхо хьалхаваьлла хуьлийла, цуьнгара цхьаъ даьлча, и шарӀ дӀахӀоттийча, и судить ван йиш йолуш хӀума дуй оцу шарӀехь? Аргументы, факты. Со Ӏелим стаг вац ас, цундела со цхьана хӀуманна тӀехь галвала мега, ас сайн галваларца цхьа адам нийса ца кхето мега. Цундела бакъо юй аьлча, Ӏумар бин Хаттаб, радияллаху Ӏанху, шена масийтта паччахь хийцар гӀоле ду, цхьа буса галбохучуьра аьлла, цуьнан дешнаш ду аьлла ду. ТӀаккха тахана хийцаш чохь паччахь цхьаъ дӀахӀоттийна, диктатура а яйтина цуьнан латтуьйтур аьлла суна шариӀато цуьнан бакъо ло аьлла ца хета. И латто вийр момент, хӀуьлла цхьа боьдуш тӀемаш болуш, и иццехь хийцаш, цхьа бусалбанех цхьа хӀума галдер долуш, цхьа хӀума долуш, кхидерг шен цхьа бакъонаш хӀиттар ю цигахь, но бусалба дино хийца йиш яц, тахана дӀахӀоттийна стаг, всё. Цо цигахь диктатура хӀоттийна, монархи хӀоттийна, всё, хӀокху тӀера кхин сарш йиш дац аьлла. Бусалба дино чӀагӀдина са ду аьлла ца хета суна тӀехь. Я нагахь санна и ду бахь, хӀу меттахь бахь, дуьхьал чо хьала деза аьлла хета. Велон. Так, и хӀун яра, точно уверенный вац, хьо галвала мега хьо аьлла, но хьакхетамехь, куьйгалхо, президент хуьлийла хьалхаваьлла, къоман хьалхаваьлла, махкан хьалхаваьлла волу цуьнгара цхьаъ даьлча, шарӀица и судить ван мегаш ву аьлла. Иштта ду-кх хьан жоп? Нийса хетта. Дала декъал бойла уьш, массо а мел болнаш вай. Аслан Масхадов шариӀате кхайкхина, цуьнан кхел йира-кх йири. И бух тӀехь доцуш, сан цу хан чохь собар даьлла, хӀокху шу цхьаллиго цхьа кхайкха йиш йолуш вац аьлла. Цхьаммо Ӏелим стаг дуьхьал ваьлла, хӀума олуш ца хезира суна. Хьан кхайкхира, цуьнга жоп дехира, массо а агӀо, чу ша беш ван агӀо, цхьа видео юкъа ца тӀехь, луш ду-кх и. ХӀокху бакъо ца хилча, цуьнгара цхьа хӀума галдаьлла, даьлларг цуьнга лалуш, и адам кӀелахь соцур доций хаа мегар ду вайн массарна. Дика ду, баркалла, Дела реза хуьлда. СМ, бехк ма билла, хьо хьаллатийнера, цхьа жима гена-м дийри, къамел вистхила. Ма дац, Бейбарс, маршалла ду шуьга массаьрга. И цхьа ца оьшуш долу хӀумаш ас, цхьа ца оьшуш хӀумаш хезна суна, цхьаьна хьожа, хьаьна хьожа, и хӀумаш дуьйцур дац вай. Но иза нохчо бохуш верг вуй, цо и кхеташ ву динах. Может, цо хьадийца там бу, и кхеташ хилар ас билгало хӀунда хьуна аьлча, ислам динехь муха ду хьуна аьлча, демократи, шариат бусулба стаг вуй, бусулба стага ислами, демократи аьлла харжо бакъо яц, цо нисбахь Дела мостагӀа ву бохург, АллахӀ мостагӀа ву бохург, цо нисбахь хӀунда аьлча, бусулба динехь понятие муха ду хьуна аьлча, Оцу шина хӀуманах харжам бан йиш йолуш вац бусулба стаг. Бусулба стага только шарӀ дуй и хьаэца. Демократи хилча хӀун дара те ас, и уже Делах волуш, Аллахах волуш дуй уже. Цо нисбах, и цара и нисбах аргументы, факты. И хӀума подчеркивать дан деза даим. ХӀунда аьлча ислам динехь муха ду хьуна аьлча, таханлерчу дийнахь ахь демократи хаьржинехь, хьо кхана, хьан дерриге къам миллиардераш хир балахь, ахь шарӀ хаьржинехь, кхана и хьан къам бохкуш уьш хилахь, цуьнан кхин бакъо яц и шарӀ ца хаьржича. Кхетий шуна? Цара и хӀуманна тӀехь уьш харц бац, хӀунда аьлча шайн дин сийна. Ну, цхьа хӀума ду, нохчо хьажал, 90-й годашкахь элира. 90-й годашкахь дац хьуна, 7 август 96-й годехь, нах тӀемаш беш болуш, тӀеэцна догӀун шарӀ, уголовный кодекс Судана. ДогӀун. Цу тӀехь ахь дац бохуш долу отрубание конечностей догӀун. ХӀинца схьаделла деша мегар ду шуна аша, дац. Уголовный кодекс Чеченской Республики Ичкерия, 1996 год аьлла, чу тоха, хьагойтур ду шуна. Отрубание конечностей ду шуна, отрубание голов ду шуна, дуьйцуш товш дац, до тӀехьа цхьа боеголовкаш Ӏуьттучул, иза ду шуна, нохчийчунна просто еша эхь долуш уголовный кодекс ю вай тахана, кхетий шу? И еша а еша, и хьовса, иштта хьал ду шуна. Тахана цхьа нахех йогӀуш йолу хьожа ма йийца, тахана вай и хӀума хьан тӀеоьций? Афганистанехь хӀара а дац вай, цхьа дачу а ца вогӀуш, уьш санна цхьа дац, цхьа яхкелла Ӏайш йолуш дац нохчийн къам, нохчийн къам развиться дан дезаш ду. Но юха ас подчеркивать до, бусулба стаге и къасто, оцу шина хӀуманна юкъахь къастам бан бакъо яц. Со вели шуна баркалла. Аргументы соьга добавить дайта, эца нохчичо аьллачунах, аьтту балахь. Ала, ала. ХӀинца нохчичо элира-кх, шаркъехьа наг санна халифа и нах хьийзош балахь, иза далахь, и свергнуть вайш ю аьлла хета бахара цо шена. Ну, хӀинца вай хадисиг ладоьгӀча, передаёт Абдулла ибн Масъуд, Муслим, Сахих, номер 1847. Выслушивай и повинуйся своему правителю, даже если он будет бить тебя по спине и забирать у тебя имущество. Выслушивай и повинуйся. Аль-Бухари, Сахих, 7054. Кто увидел в своем правителе то, что ему не нравится, пусть проявит терпение. Ведь тот, кто отдалится от общины, от имама, получается, в скобках, хотя бы на пядь и умрёт смертью времён невежества. В скобках джахилии. Получается, хьо даже на пядь ты, если отойдёшь от него, дуй, и умрёшь, то ты умрёшь смертью невежества. Джахилии волуш санна лийр ву. Это два хадиса сахих. Номер 1847 и номер 7054. От Аль-Бухари 7054 ду шуна, от Муслима 1847 ду шуна. Со вели хьуна, Дела реза хуьлда. Аргументы, факты, со кхин юкъа йоккхур вац, хьуна аса дополнение вицвеллера со коротко. Оцу ЯрагӀис аьллачун тӀе, бусулба дин толкать дечарна хьакъана ца дойза, кхетий? Ас цундела аса добавить дон. Единственный вуй халиф, и дӀаваккха бакъо вуй ю, цо вуьйций дина ши къаман хьалха. Ша тахана дуьйна Аллахех тешаш вац аьлла. Цо и заявление яллалца, и цунна цхьа хӀума дан йиш йолуш вац. Халиф единственный человек, который отвечает перед Аллахом за свои грехи, перед народом, перед никем, цхьа ответственность яц цуьнгахь, единственный и дӀаваккха бакъо ерг, цо шен адамна хьалха а ваьлла, ша тахана дуьйна Аллахех тешаш вац аллалца, цуьнга хӀума ала къоман бакъо яц. Шен дац бохучу вохучохь, шайн забить де, шайн Къуръан тӀехь хьовса, сунна тӀехь хьовса, шайн луъучу тӀехь хьовса, и долуш ду шуна. Со вели хьуна аргумент, факт, кхин юкъа йоккхур вац хьуна. Хьала камера дӀаяа мегар ду хьуна. Баркалла, Дела реза хуьлда. Нохчо иштта дуй? Судить мегаш ду аьлла. Аргументы, факты. ХӀокхара юкъаметтигӀула, хӀинца аса юкъагӀолонец. Хьадисаш дуй, рассоли хьалоций, цо хӀун боху, муьлхачу агӀо боху, и муьлха пачхьалкх хила езаш ю, и муха сформироваться динчу хенахь, и кхидӀа йолу цуьнан нюансаш яц, оцу хьадиса кхийолу толковани, оцу Къуръана сурата, аята, хӀума и ца дуьйцу кхара. Именно оцу хӀуманна ас юха бах, Делан мостагӀий бу бах ас. Сема, собар делахь, сица олу. Оцу юкъа меттера и хьалоций, шайн кхетам ца хилли, терра миллиш оззадой, хьадоккхий, шен луучу кепара завуалировать дой, тухий дӀа а дохьий, преподнести хьовсал, хӀара ду-кх шариӀат олий. И дала ду аша, кхин цхьа а со шу царна йолчу дискусси йийр йолуш, чохь бу, хӀинца ас буьйцуш болу кепара хьагуллуш бу уьш. Я ас буьйцуш берш бу именно гуллуш берш. Шу нагахь санна цхьа хӀума лууш далахь, аргументы, факты, хӀо чу хаза Ӏелим таг кхайкхий, и дуй и али, хӀара гой шуна боху, хьаладоккху жуьгтий буй, цара керста наха леладо и, хӀара ду шу дин, хӀара ду хӀун меттахь ду бохуш. И цхьа хӀума хьалха детташ. Ӏелим таг хьавале, ваьхьа ма хин, цо хӀара разложить до, ваьхьа дуьллий. Цундела со динех хӀума дийца хьакъ долуш вац со. Со Ӏилма дойуш, Ӏилма хууш стаг вац. Цундела хӀокху чу цхьа жима динех вуьйш ву, кхийча волуш, я Ӏилма дойуш волу стаг хьавала, ваха вай, цуьнга дийцина, цо и-миъ ца бохуш, хӀокхара юьйцу аргументаш яц, аргумент вац. Цо моментом просто дош йотташ, аш боччу хьовшур бу кхуш. Бага гӀаттина, им хасу. А ца вала бу-кх, кхидӀа хӀокху чохь хьуна хетарий, суна хетарий, это незнание, цхьа къамелаш дам дийр ду, кхин хӀума гӀатта дац хӀокху чохь. Суьйре шуна. Дика ду, баркалла, Дела реза хуьлда. СМ дехар ду вега. Кхин хӀума бехк ма билла. Со вистхир вац хьуна кхин, всё. Единственное, цхьана хӀуманца согласиться дийр ду ас нохчичунна царна аргумент, кхин последний добавить дайтан соьга. Цо элира-кх дукха наукаш, там математик, не математик, ну, математикам ца Ӏайра цо, ну, наука, учение, бусалбашна дукха хӀума юкъа яьккхина бахара цо. Да, есть моменты. Даже первая женщина-математик, это была мусульманка. Это был 9-10 век при аббасидском государстве. Аббасидское государство, оно же шиитское. Со веле он аргумент. Дика ду, баркалла, Дела реза хуьлда. Так, кхидӀа вистхила лууш кхузахь куьйгаш, айбанаш бара юкъа, арабевллера уьш. Цхьа жима собаре хиллехьара хьал латур бара. Собар ца тоьи. Такс. Хьал латийна ладогӀар бу. Вистхила лууш вара. Марша вогӀийла. ЛадогӀархо хезаш вуй? Вистхуьлуш велахь, хезаш вац. Делера салам, марша вогӀийла. Марша вогӀийла. Хезаш ву хӀинца. Хьажим гӀийла хӀума хеза хьуна, хезаш ву. Байбарс. ХӀинца муха хеза? Нормально, вистхила. По ходу разберёмся. Ас нохчочо бохург бен, сан Ӏелам стаг. Кхайкха. Так. ХӀокхарна ас нохчочо, кхечо, со санна, хӀума ца хууш волчо дуьхьал дийца хьийзийчий тӀаккха, дийца хала хуьлу иза. ХӀунда Делах кхоьруш волчу стага хууш долуш, доцуш дийца йиш ца хуьлу. Дийца йиш йолуш хууш верг вац. Оцо уьш 5 секунд дӀанисбийр бу шен метте. Ткъа и нах, оцу нохчочо нийса боху, уьш Делан мостагӀий бу тахана церан чу ваьлла сийсара, цара аьлча оцу церан канал чу ваьлла ладоьгӀуш хьуна. Сийсара ца хилча тахана сарца Дела, Далла, Дела пайхамарна, Дела динна тӀе боьха хӀума шуьйцуш, неӀалт кхайкхош бу сарца. Цхьа хӀума дац церан кхин боху баш. Дала нисвала хьакъ верг нисвойла, нисвала хьакъ воцуш верг а, хӀо вай къоман юкъара дӀа а ваьккхина, вай къам цӀандой. Со вели. Дика ду, баркалла, Дела реза хуьлда. Амин, амин. Такс. Марша вогӀийла, Мурад. Делера салам-маршалла хуьлда шуьга, ду салам-маршалла. Аргументы соьца хьаха гамо йолуш хиг хир ма вац хьо. Со кхузахь цхьанний-цхьанний гамо йолуш вац, просто кхинаш суна гуш бу куьйгаш хьалаийбина, и кхидӀа кхинаг вистхуьлуш лаьтташехь, юкъе ца кхиссавалийта, цундела хьал ца латвеш Ӏаш вара со, цхьацберш ара а Может, ца гуш Ӏийна хила мега аса-м, хӀара чат латийчхьана куьйгаш Ӏаш вара со, цундела хоьттура. ХӀумма дацара иза-м. Сан цхьа хаттар дара кху чохь хӀинца, и шариат, демократи юьйцу вай. Вай чӀогӀа, вай мел чӀогӀа вовшийн хӀу а дийцчи, вай цхьа нохчи ду вай. И мохк вай маьрша балар нисделча, шадерш дӀа цӀа дерза дезаш ду вай, оцу цӀа Ӏа дезаш ду вай, дона Ӏаш а ду вай. ТӀаккха вай тахана иштта цхьа бага дирзина олу вай, 1 миллион бен даций вайца, 2 миллион, вай а тахана 4-5 миллион хила а мегаш, оццул алсам девлла ду вай. И ас хӀун бохуш ду? ХӀинца со кху Европе хьавеана цхьа иттех шо хан ю, со волу хӀара гӀала жима гӀала ю хӀара, кхузахь 17-18 семья ю тхо дона. ТӀаккха хӀокху хан чохь цхьа таг дӀаваьлла тхуна юкъера, дона Далла дуьхьал дӀавахана и. Ас подсчёт йичи, за это время 36 доьзал дуьнен чу ваьлла кхузахь дона, за эти 10 лет. Окху 17 семья юкъахь. ТӀаккха хӀокху Европехь болу нохчашна, цӀахь болу нохчий, кхидӀа аренца долу нохчашна иштта алсам бевлла хир бу и нах. Цундела даимна и цхьа цифра йийца ца оьшу вай дона, вай алсам ду шуна, вай мел чӀогӀа а бехчи. ТӀаккха сан хаттар цу тӀе доьжна, хӀун бохуш дара ас, хӀинца и шариат сан кхетамехь эр ду ас, цхьанний вас ма хила, цхьа а оьгӀаз ма эх, и шариат суна гергахь и диктатура ю, стопроцентный диктатура ю и дона. И сан кхетамехь и цхьанна Делера дац и, я тем более цуьнан закон дац и. И Ӏарбоша шайн Ӏадаташца создать йина система ю и шайн заманахь. Иштта по веками, иштта цхьацца хӀумаш тӀе а детташ, придумать а деш, иштта хьаяхьаш ю иза дона. ТӀаккха хӀинца вай къоман юкъахь дуккха а Делах тешаш боцуш нах а бу, вайна массарна а хаьа буй. Иза церан шайн бакъо ю дона. Тахана суна оцу адаме хьо сий тӀе кхийдаш вацахь, оцу адаман хьо новкъарло еш вацахь, кхидӀа долу дуьненаца дона, оцу дин хьокъехь долу хӀуманца шен кхетам, мнение, видение тӀе хила бакъо йолуш ву и, маьрша ву иза. ХӀунда аьлча Дала вай массо а тешаш долу, и цхьа тептар ду, массо а тешаш, Къуръан. Оцу чохь а ша и цхьанний нуьцкъара тӀедуьллуш вац шех тешар бохуш, Дала и шен къамелехь хьабохуш ду аьлла, цу чу яздина хилчи, тахана шариато цунна противоречие еш ю, нуьцкъара тӀедилла дезаш ду бах и шариато, и дин дона. Цундела цу шина юкъахь противоречие ю. ТӀаккха и ца тешаш болу нах буй вай къоман юкъахь, оцарна в любом случае маршо яц и шариат хилчи, цигахь царна маршо яц. Уггар гена даьлчи, цхьа, ца хаьа суна, цхьа Ӏарб маттахь цхьа дешнаш хуьлу-кх, цхьа джизья олу цунах, цхьа проценташ олу, я шайн Ӏадвуьтург, цхьа ахчанаш дала дезаш, цхьа хӀумаш, цхьа системаш ю-кх церан цу юкъахь дона. Оставаться униженным. Джизья олуш. Да, да. Цундела тахана Делах ца тешаш берш бу, и шариат дона, вообще и Делера доций хууш берш бу, и дац аьлларш бу, ткъа оцу шариатана тӀетайнарш бу, и тӀетайна и шариат хила деза бохуш болчу нахаха 95% и хӀун ю хууш нах бац вообще, и шариат хӀун ю ца хаьа царна. Иза вай серьёзный нах далахь, вай серьёзно дан деза къамел дечу хенахь, ша дуьйцуш долу хӀума, ша шен къомана а, шен махкахь хила, шена хила лаьа бохуш долу хӀума, шена хӀун ду хаа деза оцу стагана. Шена хӀун ду ца хууш, Делера ду, и Делера далахь, значит, и дика ду, пайдехь ду аьлла, оцу тӀе а тайна хӀума деш волу стага и лар тӀехь вац иза дона. Цо цхьа жиммал шеца болх бан беза цо дона, цхьа еш а, я цхьаьнга советоваться дина, я цхьа психолог лаьцна цхьа хӀума дан деза цо дона. Цундела хӀокху дуьнен чохь тахана вайна массарна а хууш, и вай дуьйцуш долу, и хаза, мерза долу и шариат цхьанна меттехь дац-кх иза. 1,5 миллиард бусулба нах бу хӀокху дуьнен чохь, ну цхьанна меттехь и шариат дац дуьнен чохь. ТӀаккха и вай юьйцуш йолу демократи ю хӀокху дуьнен чохь. Вайн массарна гуш ю иза. ТӀаккха кхин цхьа хӀума ду. ХӀинца оцу махкара арабевлла нохчий, почти шолгӀа ала мегар долуш, дакъа нохчий хӀокху Европе хьабаьхкина бу. ХӀокху Европера демократи йолушехь, юй хууш хӀара кафирш, мафирш, вай дуьйцуш долу хӀумаш дуй, тагучу, магучу йолушехь, кхузахь а даьхкина, десятилетиями кхузахь Ӏаш ду вай, и мохк маьрша ца балахь, делла дӀадовлалц, Ӏийр долуш ду вай, да, цхьа а хӀума брезгат ца деш. ТӀаккха тахана Европе вахьа а хиъна, суна шариат деза бахар, суна сайга хаьттича, суна смешно хета и хӀума дац. ХӀунда аьлча стаг шена ца дезаш долий, ша реза воцуш волу хӀума я а ца ю, я тӀе а ца юху цо, я эца а ца оьцу цо, тӀе топ лаьцна нуьцкъара ца дайтахь. Цундела тӀе тоьпаш лаьцна нуьцкъара кху Европе балийна бац нохчий. Шорта бусалба пачхьалкхаш ю, цигахь шариат дацахь а, бусалба нах бу-кх уьш, хӀокху европейцашел а гӀоле ларалуш бу-кх уьш, Далла герга диллича, бусалба бу аьлла. Даже цига а ца доьлху вай. Из 1000 человек два-три человека едет туда. И всё. Остальные все в Европу. И не то, что кхуза баьхкина совнах, кхузара шаьш ара ца дахийта гӀерташ, бен ког тесна дохкуш а ду вай, дац, вайн массарна а чохь буьйсанаш ца йохуш, адвокаташ луьйчу кхечу пачхьалкхе дӀадоьлхуш лелаш ма ду вай тӀом. ТӀаккха хьайна, ахь хьайна хӀара меттиг ахь хаьржина хилчи, оцу хьайн къоман хӀунда ца лаьа хьуна хӀара хьайна ахь хаьржина долу хӀара дика хӀума дуй, хӀара атта хӀума, хӀара маьрша долу хӀума дуй, хӀара оцу хьайн къоман хӀунда ца лаьа хьуна, и бусалба пачхьалкхаш хьо ца воьдуш йолу, и бусалба пачхьалкхашкахь данный момент долу хьал, и дилла хӀунда лаьа хьуна хьайн къоман тӀе? Иштта го суна хӀара хьал дуй. Цундела и Делера а доцуш долу хӀума дуй, оцу Къуръан чохь Дала ша и дин шех тешар цхьанний нуьцкъара тӀедуьллуш вац, шегара и таг маьрша ву бохуш лаьтташ хилчи, хӀокху шариато и тӀедилла дезаш ду, и дӀахӀотто дезаш ду бохуш хилчи, тӀаккха, значит, цигахь ойла езаш хӀума ду цигахь дона. Далла дуьхьал, Делан къамелана дуьхьал дохуш хила йиш яц и. Ткъа хӀокху чохь, хӀинца хӀокху нохчий бохуш, вара хӀокху чохь хӀинца цхьа кӀант, Делан мостагӀий, Делан мостагӀий бохуш, юха-юха дуьйцу. Дуккха мо олуш а хеза суна и. Если вай Дала кхоьллина ду, ша долуш делахь, Дала кхоьллина йолу хӀума Делан мостагӀа хила йиш яц, шу дукха дараш. Делан мостагӀа и хуьлуш хилчи, оцу Делан цхьа проблема ю и шен мостагӀа, оцу шен мостагӀчуьнца цхьа хӀума ца нислуш. Цундела Делан мостагӀа вац шуна, хилахь динан мостагӀа ала шаьш олучу хенахь дуй, динан мостагӀа. Цундела и суна хьалуш ерг и диктатура ю, и полностью диктатура ю, и шариат дона. Цхьа а маршо йоцуш, тахана хӀинца хӀара чача Ӏаш ду вай хӀокху чохь. ХӀокху чача чохьа хьайна хетарг ала а ца хӀутту хьо. Хьайна хетарг ала а ца воьхьу хьо. Оцу дина хьо къаьхьа, кхидолчу хьо къаьхьа, и ду и шариат. И ю и маршо, хьайна хетарг, хьайна луург ала хьо ца вахьар. Кхетий хьо? Тахана со хӀинца хӀара къамел со цӀахь волахьара, со хӀара дан ваьхьар вацара, иза шариат ду цу цӀахь дерг а. А хӀинца со кху Европехь ву, цундела ас сайн открыто миччахь дӀадуьйцу, хӀара демократи ю кхузахь, маршо. Цундела и демократи цӀа дуьхьара хӀун ю Ӏамо деза вай массара а дуй, хьуьлла вай мостагӀий болу гӀазкхий буй, цара вайна хьан чу еттачул ЛГБТ-ший, МЛГБТ-ший, уьш дӀа а яьхна коьртачуьра. ХӀокху дуьнен чохь нохчий санна демократаш хилла бац цкъа а, цхьа а. ХӀунда аьлча вай мохка, вай цхьа иштта ян-ян гӀазкхаша перевернуть дина дона шайн белхалошка. Субъект Аллаха аьлла дӀакхайкхийтинера-кх вай. А на самом деле вай мохк субъект свободы хилла ю даимна. Шайн пачхьалкхашкара кхерам болуш, мел ведарг ша верг вай махка хьа а вогӀуш, вай тӀе а оьцуш, иштта маьрша мохк а, къам а хилла ду вай. Вайна юкъахь цхьа а эли хилла бац, я паччахье хилла бац, нохчий. Шуна а хаьа тахана, аша соьга а дойтур дац, шайна нуьцкъара соьга, шайна тӀе цхьа хӀума дуьллуьйтур ма дац, хӀокху чохь цхьанна дац, аса а дуьллуьйтур дац. Ор дуьне ийзалуш йолу Россия пачхьалкхига а къурд ца алалуш, хьадогӀуш къам ма ду вай. ТӀаккха тӀаккха вовшийн вайга къурд алалур ду аьлла хетий шуна цхьаьнгге? Суна цхьанна дас и шариӀат нуьцкъара тӀедуьллур дац. Хетий шу? Ас дуьллуьйтур дац. Со санна и дуьллуьйтур доцуш нах а бу шорта. Цундела Закаевна а дайна, цхьа Закаевех лаьцна цхьа привод ю-кх, цхьа золотой середина лаца еза бохуш. И шариӀат дезачун шариӀат лело а, демократи езачун демократи лело а, вукхун шена езарг лело а, массо а маьрша а волуш, массара а вовшийн новкъарло а ца еш, иштта маршо еза вайна. Кхетий шу дона? Вай закон долуш, вай пачхьалкх йолуш. Бусулба дин хаза дийца деза олу вай. И оцу бусулба дин хазалла суна муха гуш ю хаьий шуна, мичахь гуш ю хаьий шуна? Девзаш долу и хьайн бусулба дини, оцу хьайн Делах кхерар а, айхьа цунна еш йолу и Ӏамали ахь хьайна йитар ду-кх. И ю-кх цуьнан хазалла. Суна и мер кӀела а ца етташ, суна и тӀейила а ца гӀерташ, ахь хьайгахь йитчхьана. ХӀунда аьлча вайна хӀоранна а ма хаьа, Дела ву аьлла тешаш ду вай, и хир ву аьлла тешаш а ду вай, я чу Ӏамал еш ду вай, цу динехь дерг, цу Къуръанца дерг, шадерг девзаш ду, тахана технологи ю, интернет ю вай. ХӀинца паргӀат ма ду шадолу, массарна ма девза вайна и шадерг. Делахь оцу стага шена гӀоле хеттарг леладо цо, хаьржина цо дона. Цундела со хьо санна вацара аьлла, хьо Делан мостагӀа вуй, хьо муртад юй, хьо дӀаелла хӀума юй, соьга аша а ма баха, ас шуьга а ма баха. Кхетий шу? Именно и религи вай, окху, вай иштта вовшахкхаьчча, тобанехь вай и религи йолайой, вайна юкъахь дов а хуьлу, питана а хуьлу, шадерг а хуьлу-кх. Вай нохчалла дийца луьйлой, вайна ца хуьлу шуна иза. Делла аш шаьш долу долчу меттехь, и нохчалла вай дийца дуьйладелча, вай дов а ца хуьлу шуна, къийсамаш а ца, хӀунда аьлча вайна массарна вай нохчалла девза. Вай къийса хӀума дац цу тӀехь цхьанний. А и религи, цу религиозный секташ дукха ю. Вайна юкъахь мел дукха бу: суфисташ бу, ваххабисташ бу, Ӏабашиташ бу, салафиташ бу, ахлю-сунниташ бу, уьш вовшийн по статистике оцу шайн дагахь керстал мостагӀа шайн волу, оцу керста стагал чӀогӀа вовшийн ца беза шуна и нах, вовшийн чӀогӀа ваха ца беза шуна уьш. И секташ тӀехь болу нах буй разный. Цундела и цунах и ма беркат хуьлуш дац оцу хӀуманах. И цундела оцу Делах тешар, и Дела хьайн везар хьайгахь дитахь, и дона хаза дин дона, и мерза дин дона иза. Цундела вай кхоьллина пачхьалкх ма ю вайгара, дӀаяьккхина вайгара иза. Вай я корматалла ца хилла вай, я говзалла ца хилла вай, я политически безграмотно хилла да, ошибка яьлла-кх вайгара цу хенахь тахана санна, аьттонаш бацара, интернет яцара, цхьа а информаци яцара. Ну, тахана ша долу хӀума ма ду, тахана хӀара ша долу хӀума долуш, нах космосе оьхуш, Ӏаш хьуьйла бож Ӏелина дайн, говр вордан тӀе ховш деза вай, бехча лар тӀехь хӀума ма дац вай лелош дерг. Хьайна ма лу-кх, хьайна леладе, хьайн шариӀат леладе, хьайна луъург леладе, ну, нахана бале ма вийлахь, цуьнан царний тур-топ даккхий дац. Хьо со санна вацахь, хьо Делан мостагӀа ву, хьо вен везаш ву ма бахьа дона. Иштта и эр дара ас дона, и ала лууш а вара со дона. Если и далахь, и Делера а хилча, и Делан закон хилча, и дика хилча, и мерза а, цӀена а, пайдехь хилча, и хӀунда дац и хӀокху дуьнен чохь? Ша волу бусулба пачхьалкхашкара нах хӀокху Европе, Америке хьаоьхуш хӀунда ву? Кхузара керста нах хӀунда бац сел хаза шариӀат долчу цхьаннахь дӀавоьдуш? ТӀаккха и хеттича олу, хьо санна болу лицемераш болу дела дац-кх шариӀат олу соьга. Ва тӀаккха со лицемериг цу шариӀатан новкъарло еш хилча, хӀун ницкъ бу цу шариӀатан тӀаккха? Соьга цу новкъарло ялош хилча, соьга цунна чу са а деана, и дӀахӀотта ницкъ цуьнгахь ца хилча, тӀаккха хӀун шариӀат ду и? Цхьа жима ойла ма еза вай хӀуманна. Бехк ма билла дукха дийцарна, эмоционально дийцарна. Мурад, и хӀинца диктатура ю эли ахь, хьоьга хаьттича, и сен тӀе тевжина бохуш ду ахь шариӀат диктатура ю аьлла? Массо а хӀума запрещать деш ду-кх цо, аргумент. Ша долу хӀума запрещать деш ма ду цо. Тахана ас хӀинца хьоьга дӀа ма боху, со сайна хетарг ала а, дийца а сан йиш ца хилча, соьга и ма дийца бохуш, хӀинца со Нохчийчу, ас кхунна бехк буьллуш ца боху иза, цо шен цхьа кхетамехь бохуш ду. Делан мостагӀа ву, хӀинца хӀокху чохь цхьацца болу нах шайна муьлш бу, уьш мича чат чуьра бу, цара дуьйцуш дерг хӀун ду хууш бохуш ма дуй цо иза. ТӀаккха если цунна и нах Делан мостагӀий балахь, шайн ка яьлча, и нах уьш бойур болуш хилча, тӀаккха диктатура ца хилла, кхин хӀун хила езаш ю и шариӀат? И тӀаккха и мерза дин ма ца хуьлу иза, аргументы. И боьха диктатура ю. Кхетий хьо? Мичахь, суна ца хаьа, Делера, Дала кхоьллина долу адам де боху, ша бохург ца деш долу адам, шена дуьхьал деш долу адам Дела, суна ца хаьа, наоборот, оцу Къуръан чохь цо ша хьан бохуш ма ду, цхьа нах дӀа а хӀиттина лаьтташ, шена луьйш, шех кхерчаш лаьтташ нах балахь, хьо цаьрца валахь, уьш и къамел дина бовлалц юьстах вал, цара кхин къамел долчу юха тӀе ваха мегар ду хьуна бохуш, Дала ша хьан бохуш ма ду оцу Къуръан чохь иза. Цо ма ца боху цигахь, уьш шен мостагӀий бу хьуна, я уьш байа а ца боху цо, я цаьрца хьахгамо лелаелахь а ца боху цо. Цара кхин къамел долчу тӀе ваха мегар ду хьуна цо бохуш хилчи, хӀокхарна мичара делла и нах байа беза аьлла. Уьш Делан мостагӀий бу аьлла, мичара делла кхарна и? Оцу хӀуманаш цхьа таллам бан ма беза вай, цхьа ойла ма еза, хӀуманаш дуьйцуш, цхьа миччахь хила, цхьа зацеп ма еза цуьнан. Пурбалахь, хӀокху Мурад царна дим полемика йийр яра оха. Мухьаммад, собар делахь, юкъа ма гӀерта аьлла, дехар динера ас. Вистхила валлал. Со цхьаьнца къийсавала гӀерташ вац, со сайн кхетам, сайн хетарг бохуш ву хӀокху чохь, шаьш реза дерг доцург ас дина къамелехь. Иштта хьажа лара дара ду аьлча, аша дийцчахьана, просто соьца цхьа а хӀума дийца ца оьшу шуна. Ас сайн мнение, сайн видение, сайн лаам бу ас дӀабохург. ТӀаккха ас кхо шо хьалха дуьйна а, хьуна аргументы хьуна хаьа, тхо хьалха оцу цхьана чат чохь долуш дуьйна а, ас дукха оцу ЗакаевгӀаьрга а бина ас, Жамбулатига а бина ас, уьш шаберш суна бевзаш а бу, лично бевзаш нах бу, цхьана хан яьккхина нах бу хӀорш шаберш. Ас цаьрга а беана, шариӀат хила деза вайна, Делан закон хила деза аша бохий, пачхьалкх, бусулба пачхьалкх хила еза бохий аша, устройство государства хьайийцайша, шайн шариатский программа хьайийцайша, концепци хьайийцайша беана, кхайкхамаш бина-кх со цаьрга кхаа шарахь, цхьаммо жоп делла-м дац цара цу хьокъехь лаьцна. ТӀаккха суна хӀун шариӀат да гӀерташ бу аша? Суна тахана со нохчи ма вуй? Ас хӀокху чохь долу шу, сан махках хилчи, сан къомах хилчи, со хӀара пачхьалкхе гӀерташ ву шуна, иштта хӀара закон хӀотто гӀерташ ву шуна аьлча, аша соьга хаттар дан ма деза. ХӀун пачхьалкхе гӀерташ ву? ХӀун закон, муха хир ду вай дахар? Муха Ӏийр ду вай тӀаьхьена а, кхидолчунна а, вай пачхьалкх шадерг муха хир ду? Муха экономика, медицина, арми, образование, шадерг муха хир ду вай аьлла, шу хаттарш хила ма деза соьга, шаьш лар тӀехь далахь. Я шайна Дала боху аьлла, хӀуъа ялахь хьа а деана, дуьйцуш долуш дан цхьа кхо тӀедилличи, шуна и мегаш далахь, тӀаккха вай лар тӀехь нах дац. Кхетий хьо, цундела хаттарш хила деза. Хьайн будущийна, ахь хьайна тахана араваьлча, хьо цхьа болх лаха араваьлча, хьайна хьажа а хьожий, проверка йой, дика буй, атта бу, выгодно буй, хьаьжий бен ма ца воьду хьо балха а, ши бӀаьрг дӀа а къовлий, дӀа ма ца воьду хьо, боху, дика бу бохура и аьлла. Кхин хьажа ца хьо, машен ма ца оьцу ахь хьажа ца хьош, дӀай-схьа а хаьхкина, проверка яхкелла ю я аварина ю те, я кхидина ю те хьаьжа, тӀеюхург, кхидерг, юург, мелг, шадерг хьажа а хьожий ма ду ахь, иштта хьайн пачхьалкхана а сагатдан дезаш ву хьо дона. Хьуна велла дӀавер ву хьан, тӀаьхье ма ю хьалакхиъ езаш. Оцу массо а хӀуманна сагатдан хаттарш хила дезаш ду вай, и вай кхера дезаш дац цхьанна хӀуманах. Вай кхера деза адамийн сий тӀе кхийдарний, оцу адаман новкъарло ярх кхера деза вай, ну, кхидӀа долу хӀуманах шен кхетам, шен лаам, шена хетарг дуй, и дийца, и дийца вай тахана ца дохьар, и ду хӀокхара тӀедагӀа гӀерташ болу шариӀат. Хьайн бага дӀа а къевлина, Ӏад Ӏан веза хьо. Оха хьуна Дала боху, хьуьлда тхуна Ӏарб-махкашкара хьадоуьйтур ду Жамбулатца ма-аллара. Вайна кхин а лакха тӀехь Ӏаш хьуьлда, бусулба динехь нах бу, цара хьадаийтинарг тӀелаьцчахьана девзаш Уьлла вай ба. Со-м ца ваьлла. Сан къомехь санна хьекъал долуш нах суна-м ца хета цхьанна къомехь. Со хӀунда воьду Ӏарбошка цхьаъ хетта? Ӏарбой бахка беза со волчу цхьаъ хетта. Кхетий хьо? Цундела шен къоман юкъахь хьекъал долуш нахе хатта деза вай, дуй? Вовшийн гӀоьртина ду вай къам чӀогӀа. Ӏарбошка вай гӀотта, гӀазкхишка вай гӀотта, массаьрга вай шадерг хотта вай, массеран шадерг тӀе оьцу вай, ваьш гӀуллакх дан лууш дац вай. Цундела ас юха а боху, пожалуйста, хьайийцайша устройство государства, хьайийца шариатский. Программа хьайийца шайн, концепт и так далее, и так далее. Муха дехар ду вай, муха хир ду вай экономика, кхега, дуьнен чохь юкъаметтиг, шадерг муха хир ду вай? Объясните, пока молчок ю-кх лаьтташ, шариат хила деза. Ой, хӀун ду ца хууш долу хӀума хила деза бохуш, и тӀе а лаьцна, муха лелар ву лар тӀехь волу стаг тахана? Аргумент латта, сама мегар дарий, вистхила мегар дарий со Мураде. Собар дела, сан нохчо. Цхьана минотан собар дела. ХӀан, вистхила, дицдели суна, цхьаъ ала гӀерташ вара со. Вистхила, дагадала эр ду. Мурад, со кхетий хьо, хьайна хуу, ахь дуьйцург именно, и шу тобано дуьйцург, шу Аллахьца, Аллахьца яц хьуна, нохчо, собар дела, собар дела, ген валли, собар дела. Мурад, валла, собар дела, шу тобано, шу тобано бохуш, со цхьанна тобанах ма вехна. Со цхьанна тобанах ма вехна. Ас иццал лаьгӀна хьоьга. Ас юха а боху шуьга, шинний микрофон дӀайийи, цхьаъ вистхиллалца собар де. Собар де хи шайгара, юха вистхиллачул тӀаьхьа ала мегар ду, со тобанах ма ваьтта иза, важа цкъа собар де. Дехар ду шуьга. По очереди дистхилийша. Тем более шу шиъ вистхила волавеллачу хенахь къаста а ца къаьста дуьйцург. Аргументы, факты. Бехк ма билла, елкъ. Почуяно, стага къамел ца волавелла дац, ша цхьанне тобанехь вац бах, цхьа а ма дац бах, дац, оцу шен мнение ю аьлларг. Аса сайн мнение ю, со ма вац цхьанне тобанехь вац. И кхечу къамел ма дай, дац. Дай Мухьаммад, хӀун метте хӀинца ша ву и дуьйцуш? Тхо метта чохь группа а йина, тхайн хӀун яьлла тобан чохь бохуш къамел деш ма ву и стаг. ЦӀа далахь, ладно, и кхо шо хьалха хилла хӀума ду иза, нохчо, кхо шо хьалха хилла хӀума ду. Мурад, хӀинца со, хьо мича новкъа долу хӀума даьлчи, Ӏад ма Ӏийна со. Ас цхьаъ просто цхьа хаттар ду, чохь дайш, Аллах цхьаъ вечерах вуй хьо? Дела цхьаъ бен хуьлийла дуй, нохчо, мел чӀогӀа хӀуъа бехчи, цхьаммо бен кхуллийла дуй вай? И Аллах Дела вуй хьайнаг? Я, Делан, дукха баре, дукха ден, гӀуппалнаш тӀехула Дела. И цхьа личный вопрос ца. Собар дайш. И личный хӀумаша хаа лууш делахь, пожалуйста, лички чу а довлий, цигахь вовше хаттам а бай, дӀадерзадайши. Личный хӀумаш ма хеттийша, вай юьйцуш политик ю, вай личносташ яц юьйцуш. Бехк ма биллаш. Аргументы, факты, и шарӀ дуй, хӀара ду хьуна аьлла, хетий, хьан мнение кхидӀа ца хьуна гуш ду кхара, хӀара ду аьлла. Дика ду, тӀаккха, ну, аргументы, факты, дика ду, ца хӀотта, хаттар ца до ас. ХӀо чохь шен мнение бохуш, Аллахьан сий тӀе а кхийдий, Аллахьан шарӀ, хӀунда Ӏарбош ду бехий, цара цхьа придумать дина цхьа хӀумаш ду бехий, оцу дин дуьхьал мел йолу боьхалла хӀокху Мурадс, хӀокху бу, хӀокху дин тӀехь шайга некъаш тӀехьа йоккху. Массо а агӀо. ХӀара стаг я дин дойуш вацара, я хӀокхуьнан кхетам болуш вацара оцу стагана, оцу динах долу хӀуманна. ТӀаккха и шен хууш хӀума а доцуш, и хӀумаш чохь ца дийцча дика хир дара, да. Нагахь санна ахь дуьйцуш ду-кх и, хьайн мел олуш долу хӀуманна хьоьга а ду сан цхьа дегӀар, аргументы, факты. ХӀокху наха цхьа хӀума рас аьлла, хьан ма аьлла, и дийцина валлалц, и шен боьхалла хӀокху дин тӀе хьакха валлалца, ахь дуьйцучун бух бала бен хьала оцу нахе. Аргумент. Со хӀинца вист хилийта, ас хӀинца Со вер ву, Мурад. Ах сахьтехь, ахь мел йолу боьхалла тӀехьоькхучу хенахь, со хӀумма а ца олуш, юкъа а ца йоккхуш, Ӏад Ӏийна хьуна. Со хьоьца дискуссеш желание йолуш вац со вообще. Хьан мел кхетам бу суна гуш ду. Со вообще интерес яц хьоьца цхьаьна къамел дан. А вац бах хьо, но хьо церах ву. ТӀаккха ас Делан мостагӀий аьлчи, вахьа а хевшина, оцу тири ву иза, оцу YouTube чу массанхьа а оцу каналаш чу вахьа а хевшина, АллахӀан лелуьйш, пайхамарна лелуьйш вахьа хевшина Ӏаш болу нах буй, суна уьш Делан мостагӀий ю. Нохчийн къомо а ю, хӀокху цхьамма чу а веана, 90% оцу хӀуманна ойланна тӀехь, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи бац. Эхан, эхан, эха ах процент даже. И шу ойла йолуш нах нохчашна юкъахь бан ма бац, я хир ма бац, цӀа хилла ма бац. Аш хӀунда маршо юьйцу, мохк хьабаьккхина вайгара, валлахӀи, ца хилла. Я шу долуш, и ойла йолуш волу стаг гичи, и аша буьйцу къонахой буй, и маршо йоккхуш хир бу. Цара тоьхна тӀекӀал йоьлхуьйтур ма дара шу. Къамел хьа а ца еш, дуй? Гойтийша и цхьаъ? И хӀумаш ма гойтийша. И дукха, и дукха шарӀ дац, Не, дац, и шарӀ дац. Гой хьо, тӀаккха хьо къонахой буй, и къонахой буй, и зуккъахь хир бу, и къонахой, значит, по сомнению бохкуш бу уьш. Уьш ша боьха нах хилла бахьа, уьш кхеташ нах ца хилла бахьа. И маршо хьаькхнера, я хӀокху хан чохь, я цул хьалха заманаш чохь, мичахь яьккхинера? Имам Шамил волчу хенахь хилла халифат хӀоттийна чохь, имамат. Цул хьалха шайх Мансур волчу хенахь, валла ца хилла, шу тайпа нах ца хилла цу хенахь, и дин доккхуш, я маршо йоккхуш, оцу хӀуманна юкъахь цхьанне меттахь. Аргументы, факты, оцу чохь цхьа кхин цхьа гена валлий, цхьа Ӏад Ӏа со, ара ву со, оцу чохь закон ма хьагу белар Делан мостагӀий боху, эска вообще къамел дан желание яц. Ворс европейский пац. Собар де, собар де ла, СМ. Из хӀинца аргумент хьажал, ас цунна бехк ца буьллу, хӀунда аьлча и стага оцу религиозный, оцу волна тӀехь поехать дина стаг ву иза. Со а хилла, и санна, ас цунна бехк ца буьллу, Дала мукъалахь, кхетарг хир ву иза, вай кхетаре са а туьсу дуккха а нах вай галбевлла бу, оцу тӀехь поехать дина бу. Мурад, хӀинца, Мурад, собар де, собар деш, собар деш. Юха а долуш, и цуьнан кхетам баций, вокхуьнан кхетам баций. Юха а боху ас, хӀара уже дӀаерзо, герга йохуш ю хӀара эфир. Вай я дуьйцуш делахь, нехан кхетамаш, нехан хӀумаш дийца дезаш дац вай. Вай я ахь элира, и диктатура хета. И диктатура хьайна хӀунда хета? И къоман хӀунда йохуш яц? Я хӀунда йохуш ю? И вахьа дилчахьана долуш ду, нехан кхетамаш ма бийцийша. Со вац, вац, со цуьнан кхетам буьйцуш вац, со ахь жимма ладоьгӀчи, ас дӀатӀекхачор вара цунна. ХӀинца и шариӀат, хӀинца хьажал. И шариӀат, собар де, дӀахьо вала, дӀахьо вала. Кхетий хьо и къам? Бейбарс, хаттийтахьа соьга, хьо дика ву. Пачхьалкх хаттийтахьа соьга. ЛадугӀа цхьа жимма. Ас и хӀинца и диктатура ю алар бахьана хӀун дара, аргументы. ХӀинца хьуна гуш ма ду. ХӀинца оцу дин тӀехь ву иза, цу тӀехь чӀагӀвелла ву иза, хӀинца ас деш долу къамел уже новкъа ду цунна, хӀинца оцу махкахь хилчи, и ша дуьйцуш долу шариӀат хилчи, хӀинца хӀара къамел ас дича со вуьйр волуш хьал ду иза, кхетий хьо? И ю и диктатура. ХӀинца цо хьа ма боху, цо Дела мостагӀий бохучу, Дела мостагӀий бохучу гулбелла бах цо, кхетий хьо аргументы? Суна ца деза и шариӀат. Со сайна хетарг тахана дийца со воьхьаш ца хилчи, и сан дийца йиш ца хилчи, суна иза шариӀат, и закон суна ца деза. Кхетий хьо, цо ца боху соьга, хьажал, Мурад, хьо нийса ца кхета, я хьо, может, Ӏехавелла хир ву хьо, я галвелла хир ву хьо, хьо дикка тӀаьхьавала веза вай, кхидийр ду, хаза къамел деш вац иза. И хаза дин хаза ду бохуш, къамел деш ву и жимма хьалха хӀокху чохь. И ма-дарра хаза дӀадийца деза нахана, и хаза ца дийцийта бохуш, а цо ша хьадеш долу къамел гуш ду хьуна. Кхетий хьо, иза бен дац и шариӀат кхидӀа болчара дуьйцуш дерг, хьуна хьадуьйцуш дерг, именно и бусулба дин дуьйцу оцу тӀехь хьерабевлла болчу наха, уьш сан ненан сий тӀе а кхийда, сан ден сий тӀе а, сан варриг ден сий тӀе а кхийда. Именно и нах буй, ас ва шу бусалба дац, аша боьха хӀумаш хӀунда дуьйцу, со ма вара аша керста ву, со боьха ву бохуш волу, со хила везаш ма вара иштта аьлча, тхуна тхан дино магадо хьо санна йолу хӀуманаш и къамел дан бохуш цара хилчи, и лар тӀехь хӀума дац, и баха ас, и нах лар тӀехь бац уьш. И цара дӀаш долуш закон суна ца деза и. Иштта ца хуьлу иза, шариӀат я Делера хила йиш яц, иштта боьхалла юй, и хила йиш яц, иштта дог боьха стаг хуьлийла дац, Далла герга вахана волу стаг иштта боьха хила йиш яц шуна. И соьлла а, мерза а, собаре а хила везаш ву шуна. Со хила езаш яра цуьнан цо хьадечу къамелехь, со хила езаш ю и боьха хӀума. А иза мерза хила везаш ву соьца ша Дала бохучу тӀе тайна ву, Делан закон бохуш волу стага, и мерза хила везаш ву. Ну, хӀорш иштта бац хӀорш. ХӀара не то что хӀокху чохь, оцу сайта чохь массо а меттехь соьца хьакхабелларш, сразу бохуш лаьтташ яц, первый сан ненан сий тӀе а кхуьйцуш бохуш бу уьш ша берш. Шу йойур ю, шу махка а юьтур яц, шу хӀара а дийр дац. ХӀан-хӀа. Дела реза хуьлда шуна. Шаьш долчу шайн Европехь шайн шариӀат лелош Ӏад Ӏайша. Тхо Ӏад а дити. Тхуна тоьаш дара аша оцу цӀахь хӀинца хӀоттийна долу шариӀат. Шу хьуьлла, шу санна къамел деш Ӏаш волу, Турци хино Абу Хьамза вуй, Умаров, иза а ма ву Путин шахӀадат дала дӀаш, вай бусулба бош ву и бохуш. ХӀан, суна ца деза, и дин ца деза суна. Кхетий шу, сан варриг дайша тӀера дуьйна дӀа, сан къам хӀаллакдеш, хӀара шада долу, хӀара гӀо мел долу хӀума вайна тӀехь дӀаш хьабохуш болу нах шахӀадат далийша, бусулба бош ву бохуш. Пачхьалкх туьйцуш ву хьо, хӀун дуьйцуш? Иштта хӀума ду, цундела. ХӀара стаг дин бехк деш бен вац хьуна. Пожалуйста, хьадийцайша цуьнан устройство а хьайийца, программа хьайийцайша, и шариӀат муха хир ду дийцайша, ас ладугӀур дара-кх шуьга. ХӀара стаг бусулба дин лерабе кхин гӀуллакх деш вац хьуна хӀокху чохь. ХӀара санна хьо пачхьалкх гӀуллакх, политика юьйцуьйтуш вайл хьо кхеташ вайл. Ас и минус дуьйцур дара, аш дийцийча. Собар де, собар де, нахе хастар дарийта. Собар де, эсе. Мурад, хьо велан? И волуш вац, и што дин луьйш, уьш сийсаз дуьйна тахана сац болуш бу. Бейбарс. Уьш хьо дин лийна, уьш бовлуш ба бац хьуна, Бейбарс. ЛадогӀархо, нагахь уьш дин лейта хьара йина я. Нагахь санна цхьаммо дахьа а деана, суна и хӀума ца тов, суна и хӀума ца деза. Если человек считает, шен маршонна тӀекхийдаш ву, шен бага дӀакъовлий Ӏад Ӏе бохуш хилча, шена кхетарг хьаэли цо, тӀаккха шена и ца деза аларха, и тӀекхийдаш ву аьлла ца хета цо, просто хьадийци, хьан дуьхьал ала хӀума делахь, цхьа жима собаре хили, дехар ду шуьга, вистхуьлуьйтур ву шуна, вистхила лууш шуьга, вистхила ладогӀархо. И нах, именно бусулба дин дохьуш вогӀуш верг, шаьш чу вуьтур вац Нохчийчу бохуш, къамелаш деш бу, шу тайпа нах буьтур бац аьлча, тӀаккха юха цхьа кхин пластинка долало церан, иза-м дӀадаьккхира, всё. Ас ца дуьйцу, ас дукха доккха деха, йоккха тема хир ю цуьнах. Оцу Мураде боху ас, бусулба дин шариӀат хӀоттадойтур дац аьлла чӀагӀвелла ву хьо. ТӀаккха юха Вац, Европа, ну, сайна тӀе хӀоттадойтур дац. ГӀан накъост, хьо соьга ладогӀа, ахь хӀоттадойтур дац хьо чӀогӀа. ТӀаккха ас хьоьга хаттар луш ду хӀинца. Пачхьалкх юьйцуш ду кхин шу хӀокху чохь политика ю аьлла. ТӀаккха ас боху, демократи, тайпа хьо гӀерта демократи, хӀунах дина голубизна, европейский демократи, аш чу яуьйтур яц боху, аш Нохчийчу. Но демократи, нохчийн демократи яуьйтур ю боху. ХӀинца ас хьоьга хаттар луш ду, Нохчийчохь хӀун устройство я воллу хьо, хьоьца йолу хьан тоба шариӀат ца дийзи шуна? Муха хир ю шу? Политический, экономический, глобальный, массо а агӀор шу устройство, государство муха хир ю? ХӀума я ца воллу соьга, я хӀума яйта кечвелла стаг вац, со сатуьйсуш верг, эца Россия цхьаъ хийца а делла дона, цхьа лар тӀехь нах бехкина, хаза и шаьш хьалаьцна болу вай мохк а, кхин дӀахеца лууш долу мехкан къаьмнаш дӀа а хецна, хӀума хилахь, вай йолу пачхьалкх юханехьа восстановить ян, и дог-ойла йолуш лелаш ву со. Со цхьа а хӀума хӀотто гӀерташ вац, йолуш ю сан пачхьалкх, Ичкери пачхьалкх, шен 92-й год конституци йолуш. Цул тӀаьхьа оцу къомо шен луъург, шен кхаж тесна, кхин а выбораш, референдум, шен луъург йина, шен конституци хийца, шен луъург хийца, большинство къам реза дерг. Сан дан хӀума дац. Большинство къам реза долуш долу хӀуманна дуьхьал вала сан бакъо яц я йиш яц. Но пачхьалкх йолуш ю, и пачхьалкх деоккупировать ян езаш ю. А иза оцу Россияца цхьа хӀума ца хийцаделчи, цхьа а аьтто болуш хӀума дац и. Оцуьнга сатуьйсуш ву со. Цуьнга сатуьйсуш ша верг ву. Ахь до цхьана нахе шайн устройство суна охьайиллайша, суна гайтайша, дийцаренаш бах, ас хьоьга бах. Ас суьйцур яц, дийцийтаре, ас суьйцур яц. ДӀайийца. Собар дайша, бехк ма биллахь. ХӀун яра? ХӀинца, Мурад, ахь боху, шарӀо диктатура ю боху ахь, хьайн бага дӀа а къовлий, как бы подчиняться а де боху. Иза важа, хӀинца шарӀо хьадахьаш цхьа запреташ дукха ю боху ахь, ца магадеш хӀумаш ду. Но шарӀо и ца магадеш долу хӀумаш, и боьхалш ма яй цига, запрет. Ладно, и боьхалш запретта вай ваьшша йийр яц и боьхалш, Дала мукъалахь, оцу боьха хӀуманна тӀехь хир дац. Масалан, и хьоьга, хьуна тӀехь диктатура еш яц. ТӀаккха хьоьга багла бохуш дац. Хьоьга хьайн лууш долу дин дӀалеладе а бохуш хилча, тӀаккха иштта шариӀат дӀахӀуттуш хилча, оцу шариӀатан реза хир вуй хьо? Аргументы ас дӀа ма боху, суна хӀинца и вай мохк маьрша бели-кх. Оцу махкахьа вай пачхьалкх йолуш ма юй, вай массарна хууш. Вайгара хьаяьккхина ю-кх иза. Вай 92-й год къомо кхоьллина конституци йолуш, шадерг долуш, пачхьалкх йолуш, Ӏаш Россехь чу а баьхкина, вай хьаяьккхина ю и пачхьалкх дона. И хӀинца и пачхьалкх цхьана агӀор вай далаза дисина, маьрша яла вай цӀа дирзича, большинство къомо тхуна хӀара хӀума лаьа, тхуна шариӀат деза олий, со дан хӀума дац, со цара бохучунна тӀе ца тайча вер вац. Кхетий? Но цхьана определённый, цхьана тобано дуй, хӀара хир ду, лаахь ца лаахь долу дуй, и ас тӀелоцур дац. Иштта кхетам болуш ву-кх со, аргументы. ЛадогӀархо, иштта, хьо реза вуй оцу хӀуманна, масалан, хӀинца как бы, хӀинца, масалан, хьо цхьа тоба ю, Мурад, масалан, къоман юкъера ву, хьо хӀинца цо бохучунна реза вуй хьо? Иштта ситуаци нислахь вай цӀахь. Цо хьалххе иштта аьлча, ас цуьнга хӀумма аьлла хир дацара хаьа. И догӀу юьххьера дуьйна хьан волавелча, ас хьоьга бохуш ма ду. Сийсара дӀабуьйлабелла тахана сарц, даже хӀинца церан летта хир йолуш ю и. Чат сарц, Делан аьшнаш варра, Далла хӀумаш йийцар, динна хӀумаш йийцар, пайхамарна хӀумаш йийцар бен кхин болх болуш бац уьш. ХӀокху чу а веана, хӀинца догӀу юьххьера дуьйна. Ахь хӀу-, а? Хедаш ву, хедаш ву. Хедаш ву. Хедаш ву. Аргументы, факты. Харцо ма йийцийта, хӀинца хезий хьуна со? ХӀинца хезий хьуна со? Хезон, хезон. Тем дийца бакъдерг ца хилча, харцо ца йийца бовлуьйш. Собар де, Мурад. Собар де. Сацан хьо дика вара. Ахь дуьйцучохь ас ма ца йо хьуна, новкъарлонаш. Цо дуьххьара дуьйна иштта аьллехь, ас цуьнга вообще хӀумма аьлла хир дацара, со оцу вистхила хир вацара. Цо иштта аьлча-м, цуьнга ала хӀумма ма дац и. ТӀаккха оцу шен, олу цунах, концепция эр ду цунах. Шен оцу еристи цӀам иза веачий, цуьнан гайна гӀур доцу-м вайна-м хаьаш ма дуй иза, цӀахь долу адам, хӀара до 20 шарахь ара а ваьлла, хӀокхуш ваьлла лелаш хиларх, нах-м хӀинца цӀа хижина Ӏаш ма буй, цӀахь долу хьал девзаш. Иза-м Ӏаддуьту вай. До юьххьера дуьйна, хӀинца хӀокху моменте кхаччалц, аса шега хаттар далц, дин тӀе хӀума шуьйцуш, Далла тӀе хӀума шуьйцуш, пайхамарна тӀе хӀума шуьйцуш, хьан вохуш ву хӀара? Юха хӀокхахь аса шега хаттар делча, массара а хаьржинарг, массарна а дерг ловзар ма ду суна, бах цо. Цо и хьалххе, со эцу тӀехь ву, аьллехьара, цуьнга и цхьа а къамел дийр долуш саг вацара. А хӀара нах муьлш бу хаьий хьуна? Суна ца хаьа хьо хӀокхарна юкъара ву вац. И хӀара нах бетий, жоп дан дитийша цунна, аргументы, факты, да? Сийсара дуьйна, сийсара хӀара хьан чат дӀаяьлчхьана, цара долу шайн чат чу дуьйла къаллай валлай аьлча, уьш хӀун деш, уьш муьлш бу хьажа, суна оццул боьха нах вай къоман юкъахь буй ца хаьа, ца хиъна сийсара доцург. Уьш сийсара тахана сарца Далла хӀумаш дийцар, пайхамарна хӀумаш дийцар, шариӀатан дин, бусулба дин хӀумаш дийцар бен. Цхьа къамел деш, со ламаз деш волчохь иштта дара, хӀинца-м со оцу АллахӀан букъ тоьхна ву бохуш нах ма бу уьш. Ахь хӀун дуьйцур ду цаьрга? ТӀаккха хӀорш оцу шайн динций, оцу концепциций цӀа а баьхкина, юха Ичкери метта хӀотто гӀерташ бу. Ичкери хӀетахь хӀоттош хилларш шаьш бара шариӀат хӀоттор ду бохуш, Дудаевна тӀера дуьйна охьа. ТӀаккха хӀун дуьйцу ца кхета со. Хьалххе и ала, со массара хаьржинчунна тӀаьхьа хир ву, со вала меттиг бац аьлчхьана, цуьнга хӀумма бохуш стаг ма вац. Со ваьлларш. Аргумент, факты, жоп далийта. Соьга алийталаш аргумент. Собар дайша. Собар дайша, ладогӀархо, хьоьга ас оцу хӀуманна реза вуй хьо бохург, как бы хьо касаться деш дарий, масалан, вай цӀа дирзича дукхах болу наха цхьа система хаьржича, и муьлхха а система елахь а, дика ду делахь, нахана лууш делахь а, дӀаюьтур ю-кх вай и система, короче, аьлла, кхин цунна дуьхьало ца еш, и система дӀахӀоттийта, хьайца йохуш яцахь даже, цу хӀуманна реза ву, дуьхьал вер волуш ву хьо. Система дӀахӀоттийча, со системан дуьхьал гӀерталур ма вац, тахана гӀерталуш ма вац, хӀетахь гӀерталур вац. Кхин хабар ма ду иза уже. Дика ду тӀаккха. Деллаг жоп делла. Кхузахь собар дайша, кхузахь куьйгаш уьйбуш дукха хенахь дуьйна дӀа нах бу. Уьш цхьацца латбеш, хьаллатбийр бу вай, бистхуьлуьйтур бу. ИрагӀе, собар де, хьо хуьлуьйтур ву хьуна. Ты уже говорил, просто здесь дукха хенахь дуьйна дӀа куьйгаш уьйбеш нах бу. Цундела уьш Просто Мурад вац, ас со хӀинца вист ца хуьлу аргумент. Просто Мурад аьлла делла шаркъаьшна диктатура хӀунда хета, са эцунах пояснение яра полностью, шен номер далош. Собар де, йийр ю ахь, йийр ю ахь пояснение. КхидӀа берш. Аргумент вац, суна ала волахь, юха дош диц ца деш, бехк ца буьллуш. Марша вогӀийла. Вистхила. Салам маршалла ду массаьрга. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Бусалба нахе салам маршалла ду. КхидӀа болчаьрга, разныйчаьрга, иштта хӀокху чохь цхьацца болчаьрга, вайна иштта хьахӀоттийна долчу низаме диллина, иштта, добрый вечер, тӀаккха, good afternoon, кхин иштта приветствиеш ю-кх масийтта кепара. ТӀаккха, Маршалла ду шуьга, йон. Маршалла ду шуьга, йон. ДӀадолийра ас оцу тӀера дӀа, юкъа лелхаш верг мила ву те, вова нах, и низам дохош верг мила ву те, аргументы и факты. Мила вара иза? Шер цхьа жима собар ца тоьаш. Вист хуьлуш ву со, со вист хила, витахь вист хир вара со, иштта, бехк ца белахь, со юкъахвала ца лаьара суна чӀогӀа, кху низам лардан. Мегар дарий? ТӀаккха цхьа хаттарш дара оккхахь, аргументы и факты бохуш цхьа ду-кх цуьнан коьрте, цуьнан цӀе ю-кх хьан ник, хуьлийла. Аргументаш, факташ царний вай хабар дийца дуьйладелча, и цифры. ТӀаккха и факт тоже такая штука, ну, цуьнан дуьхьал ала хӀумма ма ду, цхьаьннега я са, я цхьаьнне дац, цуьнан вай вовшийн, нохчий ду бохуш хилча, вовшийн цхьа хӀума къийсар цхьаъ ду, Цхьана хӀуманна, цӀеначу хӀумане, дикачу хӀумане, пайдена долчу хӀумане кхача гӀерташ хилча, и лаха ма дезий вай, правильно? ТӀаккха вайна диктатура ца еза бохуш долу хабар дуй, оцу хабар тӀе, оцу къамел тӀе тевжича, диктатура вайна цхьа жиммал хан кхетта болчарна хенаш дагайогӀу, результаты диктатуры пролетариата. ТӀаккха вайна кхин а цхьа принципаш ю-кх вай юьйцуш, вай иштта шариат, это как бы, ну, это что-то вроде бы каких-то традиционалистов, цхьа хӀумаш, цхьа восточное, в общем, не наше, да, не соответствует как бы нормам как бы соблюдения толерантности и так далее. Цхьа всякий, цхьаьллиг цхьа хӀума хьо дӀаладугӀу волавелча, оцу нах со цецволуш дерг хӀун ду? Хотя бы цхьа хӀума мукъане хаийша лар тӀехь. Я дин, вот, дӀа ладугӀу волавелча, дин дуьйцуш, дин оспаривать деш, динах лаьцна хӀумаш дуьйцуш, цхьадолу хӀумаш опровергать деш, кхидӀа деш, тӀе а чӀагӀдеш. Хабар дуьйцу, и хабар дуьйцучуьнга хьаьжча, со догӀана цхьа воккха Ӏелам стаг хета суна тӀаккха. Вай? ТӀаккха цхьа хӀумаш дуьйцу догӀу, иштта адамаш вовшийн там, иштта вуьшта там, социальный, моральный, шайла общественный аспекташ, уьш ягаръеш цхьа хӀума дуьйцу. Хьо дӀа къамеле ладогӀа волуш, да, вроде человек вообще вот там абсолютный профан. Олий, ас цхьаннега цхьаммо лично шена принимать дан ца оьшу, шена луучунна, конечно, Ӏийр ма ваций, хьа а эцна, и любой цхьа бочка шена тӀе а такхийна, харакири, сеппуку и так далее. Но иштта дан бакъо ю, пускай. Ткъа хӀокхахь шариӀатан цхьаъ дуьйцуш и, наоборот, бакъонаш адамийн ду, уьш къуьйсуш ду, ас бах тахана диктатура, хӀинца цхьа дукхах долчу адамана подавляющее большинство. Царна лууш долу хӀума, и кхочуш хила, дӀадаха дезаш хила цхьана махкахь, цхьана территори тӀехь, цхьа керт юй, керт хуьлий нехан семья чохь. И шена хила лууш долу закон, и закон и дезаш хилча, и товш хилча, и мегаш хилча, оцу нахана тӀехь цкъа хӀун аьлла, царский диктатура, диктатура пролетариата, теперь диктатура каких-то там непонятных, недостаточно чётко очерченных демократических каких-то убеждениш кхи. Уьш бан, и диктатури, вот хьуна хӀинца оцу хӀокху чохь дукхахболчаьрга деш долу къамелашка ладогӀа бевлла. И дохку проживали, давно прошли, знаем, проходили, девза, ца деза, просто цифраш дона, аргументы и факты. 1 процент, например, пусть 2 миллион хилийта вай къам, доккха хилла, там делла, демография, третье, пятое. 1 процент 20 тысяч. 20 тысяч. ХӀокху тӀе хӀокху чохь дуьйцуш хезаш долу хӀуманаш дуй, до цхьа накъост ву иштта хезаш, нохчашна юкъахь, нохчий турпал, массанхьа вай хьалха-хьалха заманашкахь дуьйна гӀарч аьлла дуй, цӀе а йоккхуш, шен цӀе а язъеш, кхин шайн дин, шайн хӀума лардеш хьабаьхкина болу нах буй. Оцу наха хила гӀертачара, вообще со цецваьккхина, оццул къам, оццул адамаш дуй, 20 тысяч, то есть 1 процент. Просто и дерриге Китайхула, Гонконгехь дукха меттигашкахь бу нохчий. И берриш хьалахьийна, и цаьрга массаьрга опрос йичи, супер-пупер демократический, нанотехнологический, ша йолу массо а хӀума абсолютно прозрачно хьежа волавелчи, ну, не наберётся, вайн массарна а хаа ма хаьа, нету. А то, что говорят, что вот массо а хӀума шариӀато, ца дой, хӀара ца дой, полностью дона, в упадке дуй, тӀаккха эццахь дерг и даций, диктатура юй, кхин дуй, важа дуй, цхьадолу хӀумаш а, ас ма боху, со, я не против, дуй, иштта открытый къамел дар дуй, но да ма дац и хӀумаш, массарна хууш ду, вайна дӀайоьдуша, хӀо дуьнен тӀехь глобально дуй, дӀайоьдуша цхьа йоккха дона компани ю, адамаший, интересаший, вовший за сферы комфорта дуй, къийсамаш бу дӀабоьдуш, массанхьа. Цхьанхьа цхьаъ ю, вукхунахь бусулба 1,7 миллиардов. ДӀа бу, цхьа разобщённый берш бу, цхьаьна берш бу, массо а тобанаш бекъалуш берш бу, вайга, вай гӀирчи, вайга цхьа а ца векъало, вай цхьаьна деттало, вайга цхьаьна а ца тӀоло, вайга бохуш хабарш ду дуьйцуш. ТӀаккха вообще къамел да ца деш, Ӏад Ӏан мукъане хӀунда ца Ӏамадо те шайна оцу наха? И большинство бохуш долу хӀума дуй, цуьнан подчиниться а дина, таппел Ӏад хӀунда ца Ӏа, делахь, суна диктатуре хӀунда гӀерташ ву, 0,001 тысячная процента юкъавогӀуш волу, и олуш там ца там тарло, суна и халахетар дац ца лаьа, там меньшинство аьлча а хийла, вот, всякие ассоциации лезут в голову, дуй, со и ала ма ца гӀертий, но и хӀумаш а Делах дуьйцу, динах дуьйцу, социология, политология, массо а хӀумаш затрагивать деш, и яккхий догӀун движенеш ю, всякие кандидаты около всяческих наук. Хууш цхьа хӀума а доцуш, я бух боцуш, Дала бохуш долу хӀумаш дуьйцу, и в то же время говорят, шаьш Делах теша. О, да, тӀехь хали кхолвал, о, дуьнен тӀехь бохуш, иштта хӀумаш дуьйцучу хенахь тӀаккха, короче, вообще-то, как они, у них язык поворачивается, я не понимаю. Нах дуй цхьа, шаьш хотя бы, шаьш дуьйцуш долу хӀума, хоть как-то логика юй, логика, до грекаший, китайцаший, массара признавать деш долу хӀума дуй, и хотя бы шайна применять хӀунда ца до те оцу наха, шаьш шайн у себя в голове, чтобы разобраться. И шайн зона комфорта галъяларна кхоьруш, панике бовлий, муьлхха агӀо дӀагӀерташ, хьагӀерташ, хӀуъу тӀе а лоцур долуш дуй. Шун хӀан комфорт ю шуна, Ӏийр ду шуна, шун пачхьалкх хир ю шуна, шу коьртах куьг хьаькхна а догӀу, саентологаш санна дуй, берзалой, уьстагӀий, цхьаьний шайн паргӀат дехар ду шу аьлла, цхьа вообще какие-то сказки, вот, главное, верят, а Дала иштта цхьа пайхамар ма вара, иштта, и мне это всё плохо, диктатура, головы рубить, руки рубить, ребята, боху. И просто каждый цхьа шиъ фраза дӀаяьллачул тӀаьхьа, кхоалгӀаниг, пятыйниг бусулба стаг са личные чувства задевает, как человека верующего. Со бусулба стаг ву, алхьамдулиллахӀ. Со АллахӀ Дела цхьаъ веш, Делан элча Мухьаммад пайхамар, саллаллаху таӀала Ӏалайхи ва саллам, бакъ веш, социологих кхеташ, кхидолчу хӀуманах кхеташ, дикко дуьнен тӀехь хан-зама тӀекх вала вахвелла, дуккха хӀуманаш гагина стаг ву со. И тайпа къамелаш дан, цуьнга ладегӀа нохчийн къоман цӀарах, ша нохчи ву бохуш, и нохчийн маттахь и хьадуьйцуш, оцу нахана кхехкаш хилча, при чём здесь религиозный фанатизм? Чё, обязательно вам по кайфу сгореть на электрическом стуле? Или вас надо за ваш же патрон вас же и расстрелять, чтоб ваша семья потом оплатила? Что вам нравится, что вам не нравится? А ладно, Дала цо аша цхьа хӀума бо, Ӏелам наха дуьйцу. Ну, хӀокху чохь цхьацца болу нахе хьаьжча, со бакъдерг аьлча, чӀогӀа Ӏелам стаг хилла, кажется, суна, со вообще сайн хӀумма а ца хаьа бохуш, Ӏаш вара со, минций а вац со, ву бохуш цхьа. Ну, цхьаболчаьрга хьаьжча, сравнительно, то есть, как бы, M равно MC в квадрате. Та, и тайпа къамелаш дан бух болуш ца дуьйцу и дуьйцучара. Со ала гӀертарг хӀун ду, доцца аьлча со, хӀара дерриге а хӀокху чохь дуьйцуш долу къамелаш, шайн Делаш цхьа жиммал ду, имейте керстанех йолу уважение к верующим, чувствам верующих, как немного толерантнее. И шаьш дуьйцуш долу хӀума дуй, хӀинца ай шаьш противоречить деш дуьйцу аша и хӀумаш дуй. Оцу нохчо долу хӀума цо дуьйцуш дерг оьгӀаз вахана дуьйцуш дац шуна, это реальность. ХӀокхахь ма ца дуьйцуьйту, например, какие-то в Европе, там, какие-то нацистские, там, какие-то там поползновения, кхидерг, там, законаш ду хӀокхахь, даьхна хӀокхахь, тоьпаш хьала санна корта а ца боккху, гильотина, цуьнан царна дӀор волу. Ӏарбой пачхьалкх санна, тур тухий корта а ца боккху, электрический стул дац кхузахь Америкехь санна. Но пожизненно чу ма вуллий кхузахь, цхьацца я хан тухий чу вуллу, или штраф туху хьуна цкъа сперва там, конечно, сперва там проверяют тебя вообще, неисправимый ву я вац, дуй. И вообще, дуй, хӀинца цхьа хаттар дара сан хӀокху чохь хьалхо къамел дина волчу, оцу нохчий ву ша бохуш, нохчий мотт буьйцуш волчу оцу накъостий ник квартира елли суна. ТӀаккха иза со хезаш вуй, а? Алло. Хезаш ву, хезаш ву. Хезаш вуй? ХӀинца изображение дӀаели сан, бехк ма биллалаш. И хаттар дара сан, и диктатура дуй, например, с точки зрения верующих людей, которые хотят эту диктатуру шариата, чтобы вот пусть будет, вот нам по кайфу так рубить друг другу головы. Ну, по делу, за дело, понимаешь? Иштта, вот так кто-то, вот, какой-то народ, какие-то люди вот склонны к тому, чтобы вот принять такие правила, что давайте, ребята, мы будем жить правильно, по-честному. Вот будете воровать, отрубим. Ну, я за свои руки не переживаю. Всё. У меня нормально всё. Вот у кого-то вообще разные там ситуации возникают, там ассоциации, не знаю чё, и раз он начинает там тӀехдогӀна, иштта хӀара а лаьа суна, важа а лаьа суна, а хӀара а ца лаьа суна, там навязывает уже, получается, человек навязывает это уже, это уже получается диктатура каких-то своих правил абсолютному подавляющему большинству. И в то же время ша шен логике противоречит, де ша большинству подчиниться ца дича ца волу ма, тогда, значит, у тебя аргументы слабые, или же хьадуьйцуш хӀума, цхьа бух ца карабо цу хӀуманна. Дела дош ду олуш хеза ву со Ӏелам нах, субхьанаху ва тагӀала, ша шен лайна, шена деза дезарг, цуьнан дӀалуш, дӀавахча, эххар тӀехь адамийн цӀий доьхур дара цо аьлла. ТӀаккха суна бакъдерг дийца деза, и толерантности, вот это всё, цхьа наха шена хӀума навязывать дан ца деза бохуша, и дӀаволавелча, так, если вот, да, действительно, например, вот кто-то удастся ему, другим каким-то силам, вай хӀума далур дац, конечно, мы инструмент, как, ну, в чужих руках, ну, и там вот эти сильные группировки, там, не знаю, лобби, оцара вай махкахьа иштта гӀо а деш, хӀуъ пачхьалкх хуьлийла, цаьрца цхьа агӀора, цигара Ӏедал я хийцаделла, я цхьа хӀума хилла, Советский Союз хийцаелла, кхидерг хийцаделла, кхидерг хийцаделла, кхана кхин цхьа хӀума хийцаделча. Иштта цхьана хабар дуьйцуш болу нах буй, цаьрга кхана иза кхин а цул хуже долу хӀумаш тӀелоцур ма ду. Оцара кхин ирча долу хӀумаш тӀелоцур ду. Шайн принципаш тӀе опираться ца, оцу тӀетаӀор ву ван а ваьхьа хьажал, хьой вацара хӀара хӀума нахана цхьа хӀумаш навязывать ма де бохуш вацара хьо. Никаких разговоров, хӀо меттахь шайна лууш верг дӀалелийтур ву-кх радужный, любойниг бохуш, тӀаккха иштта и хӀумаш дуй, и тӀеда действительно ца лууш берш буй, цхьа действительно шеца цхьа некъ, шен цхьа устой юй, жизненный устой, шен цхьа порядок, шен кхин долуш бехаш болу нах буй, царна ца еза порядок навязывать тхуна ма еш, и меньшинство юй цо. ТӀаккха ша дуьйцуш долу хӀума цхьа обосновывать деш, хотя бы более-менее цхьа наукообразный хӀумаш, цхьа бух балош дийца шаьш дуьйцуш дерг хотя бы. Шайн гӀаттаьлла дона цхьа гӀазкхи мотт бийца шаьш, цхьа туда, там, сям чего-то начитался, насмотрелся, и вот комфорт долу. Всё, хӀара гонах, хӀара ништякеш ду, дӀайолан кхоьруш ду, вега а веш ма лела. И хьуна лаьттар ма яц, я суна а лаьттар яц. Всё равно цхьана агӀор. Или мы должны здесь раствориться, всё, ассимилироваться, там, интегрироваться, третье, пятое. Ну, мне как-то особнячком хочется. Дуй, сайн нохчий мотт беза, сайн нохчий къам, сайн мохк, сайн, в общем, суна иштта нормально хеташ долу хӀума, хӀан-хӀа, иштта хила ца деза боху, шариӀаташ ма дийца, бусалба динаш ма дийца, шен луучо дийца, шен ца луучо ма дийца, но будет так бохуш дуй цхьа. Вот это меньшинство не должно нам устраивать свою диктатуру, аьлла хета суна. ТӀаккха массо а нохчий ша верг цхьа дог-ойла йолуш воций хаьа, шариӀат а массо а агӀор хила ма-деззара дӀахӀоттийна санна доцийла хаьа. Иштта мел боьлха, цхьа вовшах а кхетта, цхьа къам хила, цхьа тоба а хила. Цхьа тоба а хила. Вай пока не будем представлять хоть какую-то, ну, силу или какое-то влияние, ну, иметь, цхьа вай просто нехаш юй, но хино йовдийна лелаш йолу. Хабарш там, звукаш издавать там, я там бу, но так ничего менять не будем. Ну, цхьа направление, ничего. ТӀаккха цундела шен хьал хаа хууш хила дезара вай массо а, со, кхин верг, важа верг, тӀаккха вай цхьа барт хила агӀо, иза лохуш вай цхьана хӀуманна тӀедогӀу цхьа общность дуй, каких-то там моментов. Вот это надо искать, и там искать какие-то объединяющие моменты дуй, тӀаккха. Суна цхьа хаттар далар, иза пачхьалкх цӀа а вахана, ша, вай пачхьалкх йолуш ю, вай пачхьалкх Ичкери ю, 92-й год Конституци ю, вай цӀа а дахана, вот и пачхьалкх сперва коьртехь а йолуш, и дӀа а хӀоттийна, вот этот аппарат, государственный аппарат, обычно аппарат олу цунах, вот этот аппарат нам выдаст какой-то продукт общественности, решение общественности. То есть и аппарат, Закаев коьртехь а волуш, цуьнан правительство, цуьнан Ӏедал, и дуй те ахь дуьйцуш дерг, и дӀа а хӀоьттина, и долуш ду бохуш дерг. ХӀинца, масала, цхьа Ӏедалш, цхьа хӀумаш хийца а делла, вот и аппарат дӀа а хӀоттийна, тӀаккха къомо хаьржинарг дуй, то есть оцу аппарат чухула пропустить деш. И бохург дуй те? Боган, со кхетта хьуна, жоп ло хьуна, аьлчун. А хӀинца жима хьалха иштта цхьа противоречие деш ву аьлларг со хилла хир ву ахь вуьйцург. Цу тӀера сиха волу шуна со, кхин вист хир вац. Ас противоречие ца до, ас дуьххьара хӀокху чохь къамел деш волучу хенахь, дӀаволучу хенахь, сайн кхетам, сайн мнение, видение эр дара ас аьлла вист хилла ву со. ТӀаккха оцу цӀахь долчу хьокъана окху аргументе сайга хаттар дича делла жоп ду ас делларг. Амма цунна хӀинца хьо кхин ца кхеттарг кхетича, дӀаэр ду ас. И вай мохк, ас и жима хьалха ма аьллара, оцу Россияхь долу хӀума хийца ца делча, вай мохк маьрша бер бац, и вайна хууш ду. Оцу Россияхь долу Ӏедал, и система дӀа а елла, цига кхин нах а баьхкина, цхьа хӀума а хилла, хаза дуьнен чохь йолу бакъонаш царна вай мохк дӀа а хоьцуш, цара хӀума дахь, тӀаккха вай мохк маьрша хир бу. Эца и вай йолу пачхьалкх юханехьа восстановить ян езаш ю, шен мел долу хӀуманца царна. ТӀаккха цигахь автоматом дон шен партиш хила езаш ю. Массеран а шай-шай партиш хуьлу массо а пачхьалкхехь. Оцу партиша шайн хӀума предложить до къоман. иштта пачхьалкхехь, иштта хӀара хила а лаьара, хӀара хилча дика хир дара, хӀара хилча выгодно а хир дара, вай дахар дика хир дара олий, хӀора партино предложить до иза. ТӀаккха оцу партишкахь гӀоле дерг большинство къомо выбрать до. ТӀаккха и парти выиграть до, и коьрте йогӀу иза. Иштта хуьлуш ду цигахь. Ас цундела бохуш дара, если и шариат, и бусулба пачхьалкх хила еза бохуш болу нах буй, церан цхьа парти хуьлий цигахь. Иза-м хи чуьра чӀерашна хаьа, уьш и лууш боций, вайна массарна хаа ма хаьа, церан вообще коьрта чохь и хӀума доций, кхеран коьрта чохь дерг и мохк маьрша ма белла, сразу шариат дӀахӀоттадийр ду вай, всё, кхин церан цхьа а хӀума дан а дац, вайна хаьа и. Ну, ас бохуш дерг, шен законца, шен пачхьалкх низамашца, хаза шайн парти создать яй, оцу партехь оцу нахана и шайн шариат, и шайн бусулба пачхьалкх, оцу шариатехь, оцу бусулба пачхьалкхехь вай дахар шадерг муха хир ду, объяснить дан, если большинство народа, ну, согласится и выберет этот шариат, эту партию, вот тӀаккха сан дан хӀума дац боху, и боху дара сан и. А так, хьуьлла цӀа а бахана, хьанна ву а лаахь, оха Делан закон дӀахӀоттор ду бохуш долу хӀумаш дуй, уьш нохчаша леладойтур дац баха ас. Кхетий хьо, гӀазкхашна къурд ца олуш лелаш болу нохчий дона, шайн къоман юкъера царна определённо тобанна луург дойтур ма дац, ЖовхӀарс цхьаъ ца хууш боху дацара. Нохчашна демократи бен цхьа а хӀума мегар яц боху, и цуьнан маьӀна хӀун дара? Нохчаша шайна тӀехь эли хуьлуьйтур бац. Шайна тӀехӀиттина эли болуш, цу элишна къурд а нохчий цкъа а Ӏийр бац, это всё временно только бара цо. Кхетий хьо, и ду и, цундела вай маьрша къам ду вай. Шадерш цхьаьна тера ду вай, лагӀа а воцуш цхьа а. А насчёт Закаева, со Закаев къобалвеш вац. ХӀунда аьлча гӀазкхашца хьожа-мода хьакхелла волу стаг вуй, цуьнца цхьаьна сан цхьа а юкъаметтиг яц, я цхьа а гергарло дац кхузахь. Цундела Закаев шена луург леладе, Закаев суна Ӏедал дац, я правительство яц дона. ХӀума дона. Бейбарс, Бейбарс, сабар де. Бейбарс. Собар де. Абу-Хайр хьалатуьй, дуккха нён куьг айдина, Абу-Хайр хьалатуьй. Латур ву, латур ву, собар дайш, бистхуьлуш берш чекхбовлийти вай до конца, латур ву шуна. Итаров, хӀинца хьоьга хаттар дан гӀерташ вара со, вай Ичкери Ӏедал ду, дӀахӀоттийна вай цхьа, хӀу яра иза. Ну, в общем, вай и долуш ду, вай оцуьнца чу а дахана, цигахь и для начала и продолжить дина, хьалха ма-хиллара, продолжить деш, хӀума а деш, оттуда будем уже как бы разбираться, вайна хӀу оьшу, вайна хӀу структура оьшу, хӀу, как бы скажем, форму правительства, форму правления, государственный строй, хӀу оьшу, юха хьажа а хьаьжжа, юха луьстур ду аьлла. ХӀинца сан хаттар муха боллуш ду? ХӀинца вайн ма-хаъара, масийтта тоба ю, масийтта тобанийн нах бекъабелла а бу, хьалхабевллаш а бу, юххе гӀиттинарш а бу, тӀаьхьа гӀиттинарш а бу, агӀо лаьцнарш а бу. ХӀинца и хӀорамийн шен-шен политический идеологи ю, хӀорамо шенаг-шенаг бай нийса яц бохуша деш къамелаш ду. Вай, масалан, иштта и гӀазкхий, иштта чу-чуьра ара а бойла, иштта некъ хьа а биллина, коридор ю шуна, дӀа чу гӀо аьлла, вай чу дуьтуш хилча, кхузахь оцу тобанашна хьалхабойлачарна юккъехь шаьш вахьа а хиъна, шайна одно что-то выбрать дина, вовшийн юккъехь оцу хӀуманна тӀехь барт а бина, вовшийн дош а делла, хӀокху хӀуманна тӀехь бай вай кхидӀа некъ хьуьйр а бац шуна, кхин цхьа а разногласиш хир а яц шуна аьлла, оцу тӀехь чӀагӀо йина, и чӀагӀо йина, оцу тӀехь чу баххалца, кхечу чӀагӀо уьш чӀагӀаш хилча, хӀинца ма-дарра, цхьа юккъехь барт а боцуша, цхьа вовшийн ладогӀа, ваха, вистхила боцуша, вай чу а дахана, оцу чохь вайга цхьа хӀума дӀахӀотталур ю аьлла хетий хьуна, я цунах шена цигахь, как бы, ну, хӀун аьлла хета хьуна? Кхузахь цара барт бан беза аьлла хета хьуна, я хӀун яра, я иштта хӀинца ма-дарра иштта чу даха деза вай аьлла хета хьуна, дуй? ХӀун аьлла хета хьуна, эр дарий, Айтаров? Хьо нийса кхеттехь, хьо ца кхеттехь, там бе, постараюсь по-другому объяснить. Хаттарна жоп дала, ас бахар бохуш иштта ахь дуьйцуш дерг, я ас и нийса охьа ца диллинехь, айса и олучу хенахь хаттар дича, я цхьана агӀор хьуна нийса ца хезнехь, ца хаьа суна, я нийса ца кхеттехь, сан хабар дийца ловзо вац. Ас бохуш дерг хаттар деш вара со. Вай цӀа а дахана, вай хӀинца хьалхо хӀокхул хьалха къамел динарг варий суна хаттарна жоп делларг. Ахь къобал хили со дукха хӀуманна кхетий со цо дуьйцучух. ЦӀа вахча, вай Ӏедал долуш ду, Ичкери ю, 92-й год, Конституци ю бохуш. Цо динарг, дина къамел цитировать деш вара со. Иштта дан деза бохуш, и дуьйцуш вацара со, и дан деза, хӀара дан деза бохуш, сайна хетарг, сайн ойла иштта ю, вуьшта ю бохуш, и дуьйцуш вацара со. Хаттар деш вара со, цо динчун, цо дина къамел дуй, и цитировать дар ала мегар ду-кх цунах, иштта и деш. ХӀинца ахь динчу хаттарна жоп луш, сайна хетарг муха го хьуна аьлла, ахь сайга хаттар дича, цунах кхийтира со. Ахьа вай массерий дукхахболчеран кхоллун долу хаттар дуй, бакъдерг аьлча, суна хетарехь. ТӀаккха, Дела, вай чӀогӀа цхьа даьржина ду олий хета. Валла, дукха мел чӀогӀа дукха даьржина тобанаш юй, уьш дуккха а хир ю вай, цхьа основном чӀогӀа хьан гуш ерг тобанаш юй, гуш йолу тобанаш ягарийчий, масала, бахьасан, цхьа масех тоба вай ягарийчий. Уьш хӀокхахь цаьрца хьагуш болу, царна тӀаьхьахӀиттина болу нах, оцу тобанна гонах бевлла, ахьа ма-аллара, иштта царна определять бира-кх ахьа, уьш улле хӀиттиний, тӀаьхьахӀиттиний, иштта оцу юкъахь болуший, шайн цхьа тоба, чӀогӀа чӀагӀъелла тоба йолуший. Уьш а хьо, масала, аренца долчу декъа оцу тобанна, уьш адамаша шайн процентуально, иштта там, количественно хьо багарбан волавелчий, и тобанаш, ерш, цара наоборот вай цхьана разлад деш бен, вайн цхьаьнниг цхьаьна оцу, каждый чу по отдельности ду, оно вайн отдельности даьржина хилар вайн беш вон болх бен, цхьаьнниг цхьа дика болх бац. Хотя хӀораммо цхьа хьекъале, цхьа хаза хӀуманаш дуьйцу, тӀаьхье улле доккхий цхьа галдаьлларг хуьлу. Цундела барт боцуша, вай кийча а доцуша, и хӀума, цо вайна хӀинца вай хӀокхахь хабарш бен ца дуьйцу, мила ву цхьа, хӀун ду цхьа, кхана Ӏуьйранна, эцунах цхьа зулам дала тарло вай цӀа долхахь. ХӀотта кепара жам болуш, вай цӀа доьлхий, оцу тӀехь кхин харц а вац, и хабар дуьйцуш верг, вай шариӀатан дуьхьал ву бохуш, собар делахь, Мурад Сулейми бохург варий тӀехь моьтту суна, со галваьккхина тӀе ловлаш. И иштта хилча дика хир дац вай, наоборот, вай оцу тӀехь вай барт ца хилар тӀехь, и ду бохуш, вай дийцарехь, оцу тӀехь кхин харц вац и. ТӀаккха и вайна цхьана хоршахь цхьа любой хӀума деш хилчий, цхьа тоба, цхьа адамаш, цхьа халкъ, цхьана а кхетий, адамийн мотт буьйцуш, муьлхха къомах уьш белахь, цхьа барт бой, я Дела, вайн хӀун дича дика хир дара техьа, вайн массарна пайде хӀун дича дара техьа. И цхьаьна боху некъаш буй, уьш лаха а лохий, оцу некъа тӀе довлуш хааделлера суна, цӀарах хан йоккхуш. И некъаш лаха масех хаза, иштта, и лоьхуш берш билгал бевлла вай. ХӀан, со иштта вац, суна иштта ца хета, суна вуьшта хета, особнячком олий, олу-кх цхьа муьжгеша, иштта цхьа шайн-шайн ду, и цхьа «Лебедь, щука и рак» баснехь санна, иштта дӀай-схьай ийзош, и вай вор, и тайпа хӀуманаш, и цхьа, вот, объединяющий цхьа моменташ юьйцуш болу нах бу, уьш, к сожалению, дуй, цхьа глас вопиющего в пустыне. Иштта цхьа буьзкъи нах ду, тергал дина цхьа гӀарт аьлла, цу вана человек дело говорит аьлла. Цуьнан тӀаьхьа хӀуьттуш и хӀума дац кхой почему-то, дуй, цхьа данный момент. Е вай дуьйцуш ха цхьа иштта бохуш, и цхьа стереотипаш хьалоций, вот по этим каким-то, ну, шаблонам, ну, думают вот как-то, вот, как-то. Ну, и цхьа навязать, ну, хӀумаш ду и дукхахьолахь. Вай вешан пайде дерг дуй, цуьнан вайла а, цхьаьна кхета некъ, цхьаьна кхета хӀума, барт хила хӀума дуьйцуш. Нормально къамел деш болу нах, тохана делахь, хӀара дан ма ду, суна хӀу шена хетарг когаш кӀел диллина бен, юкъара хӀума хьалха тоттур ма дац. А хӀорш цхьаверг ву, хьалха волу шен цхьа жимма ша дуьйцург дош хетта, шен гонах цхьа кхо-виъ стаг ваьллачул тӀаьхьа, и бакъ дуй, дика дуй, пайде дуй, даций дац, ша боху дуй, тӀедаккха, и всё, и коьртиг ду, тӀаккха цуьнан гӀуллакх хир дац аьлла хета суна. Хьалха барт хилла вай дӀа а дахана хӀума дой, тӀаккха цунах цхьа некъ хир бу. ЦӀахь и мелла кӀеззиг цӀий, лазам, зе, харж, хан йовш хӀума хир ду цунах, хӀокхахь кечам бина дӀавахча. Вай дӀадоьлху цигахь, хӀо вай боларца тасано ду. Иштта хета-кх суна дац аьлча, аргументы и факты. Дукха вахана мел со. Баркалла, дерриг, просто со ала волларг хӀун ду, хӀинца цхьа кӀира хьалха иштта цхьана тобан некъ лаьцна цхьа накъосташца царна вистхилар нисделлера сан, тӀаккха дӀадуьйцуш, схьадуьйцуш, тӀаккха хӀун аьлчи, тӀаккха ас бохург хӀун ду, ас хьастагӀа дӀаэлира ас. И юххе гӀиттинарш, тӀаьхьа гӀиттинарш, цхьа агӀо лаьцнарш, уьш просто юьстах а бойла, хӀа? Шу, бархӀ велахь, пхиъ велахь, 10 велахь шу. Шайна юккъехь аша цхьа барт, цхьана берте тӀедуьйла, тхо юха цул тӀаьхьа шадерш тӀаьхьа гӀуьттур шуна, юххе гӀуьттур ду шуна аьлла. Ӏадбита безар аьлла хета суна. Иначе цӀий Ӏенар ду шуна аьлла. Ас аьллачу хенахь, царна юккъера цхьана накъосто элира, цхьа а барт бухур бац, цхьа а цӀий Ӏенар дац. Оха бохучунна уьш реза а хилла, хӀаъ аьлла, уьш Ӏад Ӏийчахьана аьлла дуй. Всё равно оцу тӀедогӀуш дуй, короче, кхетий хьо. Так что, как бы не отрекаются, короче говоря, эр ду-кх вай, ца лаьа царна. Бейбарс, ши дош тӀетойтан. Мила ву вистхилларг? СМ ву со, СМ. СМ, цхьа ши дош тӀетоха, кхузахь куьг ийбанаш бу, хьо виста а хилла, куьг. Кхин вац со, дуккха вопрос кхолладира сан, нийса 2 минуты ас волу. Баркалла, Дела реза хуьлда. ТӀаккха ас, суна гуш дерг. Ага. Хьо вистхилла. Суна гуш дерг, хӀокху ладугӀу вайн, ара, и таров. Хьуна дика ойла ю, къамел дац, цхьаъ берте хаза къамел ду хьо деш дерг. Но тахана вай и цхьа хаза дийцарх, мел хаза дарх вайн юкъахь долу хьал гуш ду-кх вайн, дуй, массо а агӀор даржа а дина. Цхьаберш гӀазкхий хӀума тӀелаьцна, «Слава России» бохуш, дац чугӀерташ бу вай, цхьаберш Ӏарбойн хӀумаш, «Аллаху акбар», хӀунда аьлла шариӀат бохуш, тӀегӀерташ бу вай, вуьш кхечу агӀор гӀерташ бу вай, иштта цхьа декъина декъа вай, хӀуъа дийцахь, иштта дӀасакхиссина ду-кх вай дуьнен тӀехь, дуй, и декъа а декъа. Вай къам цхьаъ долчу хенахь, сан, вай къоман хӀума хьалха а даьккхина, вай дӀа ца гӀахь, вай иштта дӀалелар долуш ду кхидӀа. Тахана, пример яду аса, вай къоман хӀума хьалха а даьккхина, вай арадойтучу хенахь, уггар йоккха ю бохуш йолу пачхьалкх Карччала, махкара ара а тесна, вай охьахевшича, хӀара Путин вайна юкъа деана, вай хилларг гуш ду вайна. ХӀара Путина хӀинца деана дац, имам Шамил волчу хенахь деана, имам Шамилс ва имамат бохуш дац, 25 шарахь хехка а хехкина, адам хӀаллакдина, гӀазкхашка маре а вахана имам. ГӀазкхаша особняк елла, Калугехь охьа а хаийна, нохчийн къам цхьадерш Турце дӀахьовсийна, цхьадерш Иордане дӀахьовсийна, церан метте хьа а бахана казакаш, муьнехь динарш охьаховшийна. Иштта лелош ду вай, дуй. Вай къам дохочу хенахь, вайна юкъахь вай къам дӀасадоккхучу хенахь, деана динций декъ ду вай. Аша дац бахахь, ду бахахь. Декъ ду вай, именно оцу гӀазкхашца а ду, и тӀом дуьххьара 7 векехь вайн Кавказ чу беанчу хенахь, 720 годехь, Ӏарбой баьхкина цу чу, оцу Ӏарбошна дуьхьал лаьтта вай, цара хӀаллакдина вай, юха гӀазкхий баьхкина, гӀазкхаша хӀаллакдина, хӀинца цхьаьний оцу гӀазкхаша, Ӏарбоша хӀаллакдеш ду вай. Вай единственное, цхьа шанс ю, и Ӏарбой хӀума Ӏадита деза вай, гӀазкхий хӀума Ӏадита деза вай, вай нохчий хӀуманна тӀе а даьхкина, вай дӀанислахь, вай барт хир бу, вай пачхьалкх хир ю, вай нахех, вай пачхьалкхех ойла е еза. Оха дуьненна тӀехь доцуш долу хӀума дуй, вайна хӀотто гӀерта а ца деза. Со вели шуна. Баркалла, Дела реза хуьлда. Абу Халид, хьо вистхила, хьо вистхилчул тӀаьхьа Муслим Австрия хьалатур ву ас. Вистхилийтар ву вай. Аша вогӀийла. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Жима аз, Бейбарс, дика дац суна, со вистхила валлалц со юкъа ма ваккхалаш деллаш. Дуккха шуьга ладийгӀар вай. Бейбарс, со хӀара тховсара эфир яра, хьоьга хаттар ду сан дуьххьара, Ӏалашо хӀун ю аьлла. Цунах жоп делча, тӀаккха дӀа а вистхир ву со, иншаллах. Ӏалашо, селхана яра эфир. Цхьа ах шо хьалха, иштта хӀинца ас дӀакхайкхийна йолу ойла юй, и юххе гӀиттинарш, и тӀаьхьа гӀиттинарш, цхьа агӀо лаьцнарш, цара и хьалха бевлларш буй, иштта шаьш бита а битина, шайна юкъахь цара барт байтча, оцу цхьаннийн тӀаьхьа гӀитта ша верг атта хир дара аьлла, и корта коьрта чу а деана, амма хӀораммо шен-шен дӀахьуш политический идеологи ю, хӀораммо шен-шен, шенаг бен нийса а яц, шенаг бен хила езаш яц бохуша, дӀахьуша, хӀора тобано и политический идеологи ю. Цундела сан Ӏалашо хӀун яра, 4 апреля эфир йийр ю ас, ица билгалъяьхна, теманаш яра сан оцу хӀуманна, оцу чу а кхоьссара ас, тӀаккха ознакомиться нах а бара цига, дӀасакхоьссина хир ю аьлла а хийтара суна. ТӀаккха по этой теме и хьалха бевлларш хуьлийла уьш, я церан представительш хуьлийла уьш, оцара чу а баьхкина, шайн политический идеологи шаьш дӀахьуш йолу оцу, и нийса хӀунда ю, и иштта хила езаш хӀунда ю, и вай къомаца, вай Ӏадаташца, обычай, традиции, бытность аьлла, цуьнца йохуш ю. Иза бен вай къомо тӀелоцур яц аьлла, и плюсаш хьагайта, хӀан-хӀа, хьан политический идеологи нийса яц, тхайнаг нийса ю бохуш делахь, цуьнан политический идеологи минусаш дӀагайта, хьайчун плюсаш дӀагайта, иштта вистхилар хир ду аьлла. И дагадеана дара сан. ТӀаккха цу юккъе цхьа ах шо хан ели, ас где-то августехь запланировать йина, чукхоьссина яра и, дага а деана. ТӀаккха оцу ах шарахь ойла еш Ӏийра со. Ва нах, и нах уже шайн тобанаш а кхоьллина, шайна юххе гӀиттинарш а бу царна, шайна тӀаьхьа гӀиттинарш а бу царна, уьш дехьа-сехьа бовла дагахь а бац. Царна дехьа вала а ца лаьа, сехьа вала а ца лаьа, я юххера дӀавала а ца лаьа. Цара, ас ма-баххара, юххера дӀа а бевлла, шайна юкъахь барт бе ала а ца лаьа царна. Цундела и вообще хӀара дийцар оьшуш дуй теша, цхьа вообще цунах актуальный дуй теша, результативный дуй теша, цхьа хӀума хир дуй теша аьлла ойла кхоллаелла, Простой обыватель, не хьалхабойлаш, юххегӀийтинаш, церан представительш, уьш боцуша, простой обыватель, чубаьхкинчаьрга, просто цаьрга хатта а хоттуша, къамел а деш, хӀума дийр ду аьлла, 3 числа селхана латийнера ас хӀара эфир. Юха селхана и дӀадоладелла къамел аса и вуьш чубогӀуш бацахьа, церан представительш чубогӀуш бацахьа, тӀаккха кхидӀа хӀокхунах, кхидӀа хӀара латтийна, кхунах дан хӀума дац, я аса хӀара канал дӀакъовлар ю, я иштта на память, короче, шена чуваллучу чу а ваьлла, шен молодость вспоминать еш, иштта годами дӀалоттийтар ю-кх аьлла. И аьллера ас, тӀаккха цхьацца болчара, хӀан-хӀа, кхана продолжение яйта, селхана цхьа къамел тасаделла, хӀу яра, цхьа къамелаш хилар. Вот, тӀаккха тахана продолжение яйта аьлла, цундела тахана йира. Но юха а боху ас, нагахь санна, да, шина тобанна юккъера цхьа а проблема яц, Ахьмади тобанна юккъерий, Джамбулати тобанна юккъерий. Цара шаьш хьаьнца полемика йийр ю, дебаташ йийр ю, дискуссиш йийр ю, проблема яц аьлла. Кхечара, наоборот, цхьацца болчара цу чу а ма гӀо, царех хьакха а ма ло, цара дуьйцучуьнга ла а ма догӀа бохуш, иштта цхьа призываш ю еш, но постоянно оцу шина тобане ладоьгӀна а вер вац, потому что и ши тоба йоцург кхин а тобанаш ю кхоллаелла. Вот, цундела, нагахь санна уьш чубогӀар боцуша, цара и къамелаш дийр доцуша, шаьш дӀахьуш йолу политический идеологи, и къомаца йогӀуш хилари хьагайтари, кхечернаг йогӀуш ца хилари хьагайтар, вайна актуальный хӀун ду хьагойтуш цара ца хилахьа, суна просто хӀара канал кхечу каналашехьа просто для развлечения чу а волуша, къамелаш деш, иштта йита ца лаьара суна канал. Цхьацца берша, некоторые жаждут реки крови, некоторые жаждут реки крови, короче говоря, и Колизей кхузахь йийр яц. Ой, цундела иштта дӀакъовла а там бу аса аьлла, иштта тхуна, Абу Халид, бехк ма билла вахвалар. Бейбарс, суна дац аш цхьа хаттар ди, жимма вай кху чохь кхин а баккхийнарш бу, соьга дош деларе суй, жимма доццу олуш хӀума дийр ду вай хаттаран жоп доцу хуьлуш атта хир ду. Барт бечу хенахьа цхьа определённо тобанна царний Джамбулат валахь, Ахьмад валахь, милла а валахьа, оцу къоман дакъа долуш нах хила безаш бу и барт беш берш. Оцу къоман дакъа дерш муьлш бу аьлча, уьш нохчий уггар хьалха бусалба бу, АллахӀ, цуьнан элча къобал а веш, пайхамар хилара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къобал а веш болу бусалба нах бу. Бусалба ца хилча, цунах нохчий хуьлуш вац. И нохчий ца хилара. И нохчий бусалба дин лелош верг борш вац-кх, дац, но. ЛадогӀалаш, дика ду, кхетта хьо. ТӀаккха и бусалба воцург нохчий ца хилара, убеждённо, хир ду-кх вай, миллион процентов ву со. Ас цу хьокъехь ас хӀинца жимма доццу кехат доьшу хьуна. Хезаш вуй со? Хезаш ву, вистхила. Нохчалла юьйцу. ДӀаволар ву шуна. Со заранее бехк доьху шу. Нохчалла бохуш чубойла ма буй кхуза, чуйойла, цхьа тоба ю-кх чуяьлла. Цхьа кучка ю-кх, одним словом. ХӀорш цхьа бакъболу шаьш нохчий хеташ, иштта цхьа нах бу хӀорш дуй, нохчалла отстаивать деш. Нохчий бакъдолу цуьнан дош, цуьнан кхетам, нохчалла хууш нах бац хӀорш дуй. Цу нохчаллана чӀогӀа дукха гена бу хӀорш, дукха гена бу хӀорш, цу нохчийн къомах дакъа долуш нах бац хӀорш. Аса дӀадоьшу хьуна хӀара кехат. ХӀара кехат, хьажалахь. Не успевающего студента исключают из учебного заведения. Не успевающего своих должностных обязанностей работника увольняют. Не соблюдающий основных религиозных положений и обрядов выходит из религии. Непослушного плохого сына изгоняют из семьи. Точно так же человек, нарушающий кодекс чести нохчалла, вероломство, предательство, противоправная страсть к наживе, бесчестие, ложь, исключаются из чеченского общества, и этот позор передаётся из поколения в поколение. Эрсбин Абу-Бакарс яздина дешнаш долуш. ХӀорш чӀогӀа дика дешнаш долуш. Нохчалла йохош долу хӀумаш дуй, уьш ду хӀокху тӀехь дерш. Иза вай нохчалла вай йийцахь, вай вара дайша охьайиллина кодекс ю иза. Лар а еш, и хӀунда йиллина ю охьа? Тахана цхьацца нах бу, вай къоман юкъахь бусалба вежарий бу бохурш бу. Кадыров хилча, кадыровцаш хилча нохчий ца хуьлуш, динах араваьлча нохчий ца хуьлуш вац. Да, цӀийца цхьана дехьа хьаваьлла нохчий хир ву, амма нохчалла иза цхьа дарж ду, цхьа ларъян езаш цхьа устав ю иза. Ахьа и лар ца йича, хьо цунах араволуш. Иштта хӀорш бусалба дин доцуш болу нах буй, валлахӀи ва биллахӀи ва таллахӀи бац, нохчийн къомах дакъа долуш нах уьш. Я цӀе вай къомехь, вай дайшкахь, со керста ву ала волуш волу саг, со бусалба а вац, бусалба нах дош ца хета бохуш волу саг, уьш хила а ца хила, и дош ала баьхьар болуш вай къоман юкъахь нах хилла а бац, хӀинццара интернет даьлла, дуьне мел ду Европе хьа а баьхкина, иза метте шайн аьтто баьлча, шайн мунафикъалла, шайн кийрахь Ӏуьллуш йолу боьхалла юй, шайн боьхалла, и боьхалла хьан гучуяккха аьтто баьлла, хӀунда аьлча жоп декхарг пока хӀокху сохьтехь саг вац, амма доьхур ду, иншааллахӀ. АллахӀа а доьхур ду, нохчийн къомо а доьхур ду. Чохь къамел деш вара, цхьаъ, цӀе яккха а ца лаьа суна цунах, дуккха а боху, чохь кхин нийгаш а бойсу суна уьш. Нохчийн къомо шайн луъ-луъург леладойтур дац шуьга бохуш дуй. Уггар хьалха нагахь санна вай бусалба а далахь, вай нохчий а далахь, вай чем мы должны руководствоваться, это наша религия, во-первых, шоллагӀа вай нохчалла ю. Оха дин чохь, динца бала боцуш волу саг вуй, и нах вай къомах дакъа долуш нах бац. Исторически нохчийн къам а бусалба а долуш, последний хӀинца грубо хьалаьцча 400 лет, 400 шо хьалаьцча нохчийн къам бусалба а болуш, бусалба динах хӀума хьакхаделча, шайн синош дӀа а луш, миччахь балахь дуй, чекхболу вай дайша хьабаьхкина бу. ХӀокху нахана микрофон луш, хӀокху нахах цхьа тоба а йина, хӀокху нахах нохчийн къомах дакъа а дина, хӀокхарга дош луш, хӀокхарна меттиг ялар дуй, иза доккхачу гӀалатех доккха гӀалат ду, хӀара нах прокажённый нах буй, прокажённый, самый изгой шу ю нохчийн къоман юкъахь йолу, тӀекхаьчча хьал, жӀаьла хуьлий цхьа акхадаьлла лелаш долу, тӀекхаьчча тӀулг тухуш, гӀаж тухуш, эккхош долу. ХӀокхарна гӀажмаш, тӀулгаш еттар яц, хӀокхарна-м дан дезарг дийр ду, иншааллахӀ. ХӀара нах шайн болболчара, хӀорш нах балахь нагахь санна, со хӀара а ву, со хӀара а ву, хӀокху юьртара ву, со хӀокху тайпанах ву, сан фамили хӀара а ю, со хӀара а ву аьлла шайн цӀераш, фамилеш хьайийца. Вай хӀокху а, кхин нахаца а лично ас дукха хӀума дийр дацахь, со кхин дӀогара къонах вацахь а, ас со декъа ву-кх оцу нахаца, церан тайпа-тукхамца зӀене а волуш, хӀара нах нохчийн къоме дӀакхайкхабе аьлла. ЦӀахь болчаьрга а кхайкхабайта, хӀокху Европехь а кхайкхабайта. И ву къамел до, Бейбарс, со нахе кара цхьа тоба а йина, хӀара шайка, цхьа 30 саг вовшах а кхетта, цхьа группа ю, яц, валлахӀи, нохчийн къам 100% бусалба нах бу, мусульманский пачхьалкх ю, бусалба пачхьалкх ю. Шена ваха ца луург вуй, хӀокху метте Ӏадде веза, оцу Нохчийчохь цхьа квадратный метр дуй, 2 на 1 каш дуй, и лур ду вай хӀокхарна, и латта лур ду вай хӀокхарна. Кхин цул совдаьккхина а кхин дакъа дац Нохчийчохь. И ду бохуш верг вуй, и суна бусалба а ца хета, и суна нохчий а ца хета. ХӀокхаьрца считаться а деш, хӀокхарна микрофонаш луш, хӀокхарах цхьа хӀуманаш йина. О, субханаллах, валлахӀи, Аллах. На оскорбе, Аллах, Аллах, Собар де, собар де, дӀаяла, къегга саца, юкъамал ялха, юьхь-дуьхьал, шу цхьа юьхь-дуьхьал ян къамел дан хӀума яц шу тӀекхаьчча дуй, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, сайна хӀокху дуьнен чохь муьлхха болуш болу бохам хиларх балахь, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, сайн чуьра са дӀадаллалц дуй, шу тӀекхаьччахь дуй, шуьга дӀайоьттуьйтур йолуш вежарий бу шун, царах со цхьаъ ву шуна, иншааллахӀ. Шуьга шу дӀа хӀунда ца сацо ши хӀума со валлалц? ХӀара хӀуманаш дуй, Бейбарс? Чай дотта ваха а йиш яц. Дешнаш ма хедадай, дехар ду шуьга. Нохчийн къомах хӀокхарна цхьа дакъа а делла, хӀокхарна микрофон а елла, хӀокхарна метталуш луш, хӀокхаьрца къамел дайтар дуй, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, керстан чу важа кхерам болуш хӀума ма ду шуна. Нагахь санна бусалба а долуш, вай долуш сагатдеш, Бейбарс, вай далахь, аша хӀун дуьйцу дийца хӀокхарна, хӀокхаьрца къамелаш муха дийр ду? ХӀорш тӀекхаьчча дӀа кегван езаш, дӀа горе гӀерта езаш хӀумаш ма ю хӀорш, боьха хӀуманаш дӀа. ХӀокхарах цхьа хӀумаш тарелла дуй, хӀокхарна микрофонаш луш хӀорш. Делах йойла хӀумаш. Вай къам, адам хӀунда кхоьру? Абу Халид, чӀогӀа къамел де, чӀогӀа. Нейтральный площадка муха ю, хьовсийша? Нейтральный площадка, аша къамелаш дина соьга, сайниг далийта ю, хьайн луучу аьлла, хьайн луург дуьйцур ду. Афганистане хьан хир вуй, дада? Со хьо волччохь хир ву, ахь волу меттиг хьабийцчарна, башхо яц суна. Со Саудовский Аравехь ву, со сийлахь Макки чохь, Медини чохь ву, хӀунда бахара ахь ду? Бейбарс. Букчи пхьармат хьалат веш. ДӀаяла. ДӀаяла. Собар дайча. Бейбарс. Вай. Аша хӀун ду? Микрофон дӀай. Микрофон дӀай, хьоьга. Микрофон дӀай. Га ма ца го наг-наггахь. Делах вай кхоьруш далахь, Бейбарс. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи. Акхар царний къамелаш дала, бусалба динчу аравала кхерам болуш хӀума ду, ас хьоьга иштта дӀабоху, предупреждение йо хьуна иза. Сайгара яц хьуна ас иза. Бусалба наха, Ӏелам наха, массара барт хила дуй, кхаьрца охьахийша, акхар дош дала йиш йоцуш хӀума ду хьуна, кхераме хӀума ду хьуна. Демократи, демократи, Джохара сийсана йолу демократи, вай къомехь йолуш йолу демократи ю, вай динца а, вай нохчаллица а йогӀуш йолу. Джохар Дудаев бусалба а волуш, цунна тӀаьхьа баьхкина болу, кхидӀа хилла болу эмираш бусалба а болуш, шайн мечташкахь ду хьуна, бусалба паччахьалкхе бен хир яц бохуш хьабаьхкина бу вай къонахий, вай турпалхой, шаьвигга хӀорш хьан тӀе тойуш бу ца хаьа суна. ХӀокхара хӀун нохчий буьйцу ца хаьа суна, кхеран ойла йолуш. ХӀорш 30 саг воцург, муьлш бу нохчийн къоман юкъахь бусалба дин ца дезаш, бусалба динах кхаьчна болу нах, хӀорш леха а лоьхуш, байа безаш ма бу хӀорш, Дала хӀаллакьхуьлуш барш. ТӀе кхаьчча дуй. Со веларо дийцам дуккха а дара хӀорш дуй. ИншааллахӀ, Дала мукъалахь дуй, шуна тӀехь беш болх бу шуна, шу выявлять деш дуй, иншааллахӀ, шу каре а еана, дӀагора йогӀур ю шу, жӀаьлеш шаьш ма яра йолу боьха хӀумаш. А шу дац моьтту хьуна выявлять деш? Хьайн дедан декхар. Шу дац моьтту хьуна выявлять деш? Аша выявлять дина, аша шайх хигга дина дуй, грамм дуй шуна. Йо, вер вац, шумаш, карех. Собар де, собар де. АллахӀ дуй, сиха вац. Шуна АллахӀе наказание хир ю шуна тхан куьйгахула. Со тхайн куьйгахула и ца хиларна кхоьруш дуй, кхоьруш ву со. Тхайн куьйгахула дуй, шуна и наказание ца хиларна кхоьруш. Вот и ю шуна церан дина, церан правление гой шуна, ла нохчий, ладогӀалаш, и ю шуна церан правление. Иштта насилие. Или хир ю шуна. Спасибо, Сергей. Вай тӀаьхьакхуьуш ма вац со кху. Абу Халид, хьо велан? Пока, оксо. Баркалла, Дела. Цхьа дехар динера ас. Хотя кхидӀа эфираш хир а яц. ХӀокху йисан йолу ханнан юкъахь мукъаний цхьа юкъа ца лелхаш хӀума дахьара аша. Австри вара хьуна вистхила, иза вистхилийта, иза вайла воккха ву иза. Муслим вистхила, хьо вистхилча вистхуьлуьйтур ву аьллера ас. Дика ду. Эй, Бейбарс, последний хӀума аьлла, Муслим. Эй, пхьармат. Цхьа хӀума ма алан, собар де. Собар де, ЯрагӀе эр ду ахь, собар де. Абу Халид аьлларга, ас ала дагадеанарг нис, ах сов элира Абу Халид. Цо бохучунна тӀечӀагӀдар бен кхин ала хӀума дац. Цхьа хӀума ду. ХӀара шаьш нохчий бу бохуш йолу хӀуманаш юй. ХӀора цкъаллиг цкъа нохчийн къоман эшшина хилла, я тахана йолуш, я хир йолуш хӀуманаш яц. Нохчийчоь пачхьалкх ян дӀахӀотто къонахий беза. Бусулба дин лелош воцург къонахий хилла а вац. Цхьа сонта нах хилла, и тӀемаш долчу хенахь гина и сонта наха, динца аьттехь боцучара хӀумма а ца йиний. Ша дин ца лелош волчо, дин ца лелош бохург хӀун, ламаз ца деш волчара, ша бусулба вац олуш цхьа да вацара. Бусулба динах хьаста боцу стаг цкъаллиг цкъа оцу тӀамна я мостагӀчунна дуьхьал юьстах веана, юххе веана вац. И хьалха цхьа 500-600 шо хьалха хилла болу къонахий цхьана динехь ду шаьш бохуш, цхьана Дела цхьаъ веш ду шаьш бохуш бан хилла, харц динехь хилла. ХӀара хӀуманаш, хӀокхеран цхьа а Дела, шайн Дела мила ву ца хьакхарна, хӀокхеран Дела иблис ду. Цундела хӀорш питане, боьхалла яздан бен пайдина хӀуманаш яц. Бейбарс, хьоьга оцу Абу-Халид аьлларг хаттар ду сан. ХӀорш включить беш, хӀорш охьаховшавар хьан доккха гӀалат ду хьуна. ХӀунда аьлча хӀумма йоцу хӀуманаш юй, цхьа хӀума лелийна болу нахаций, бусулба нахаций, Бен истепан бу бах цара. Хьо ма ена, яла хьа, ма. Иза цхьа юххе а текхош, цхьа бер муха даладора баккхийчарна юххе охьаховшо. Цул а гена яха езаш хӀуманаш ю хӀара хӀуманаш. ЖӀаьлеш санна хьуьлла арахьийта езаш ю, юьстах яха езаш ю. ХӀорш чу а хьийзош къамелаш дан, хьан доккха гӀалат ду хаза санна. Сан кхин дийцарш хӀума дац шуна. ХӀорш шаьш къамелаш ечарна боьхалла юьйцуш ши, цхьа стий хӀуманаш охьаховшийна, цара юкъа лелхаш хӀуманаш юьйцуш ши. ТӀаккха я цхьаллиг цхьана стагца лерам боцуш, я Делан динца, я дин лелош волчуьнца, хьуьлла керстаний бу, бусулба дин лелош болчаьрца лерам. ХӀокхеран цхьаьнца а бац лерам, хӀорш хӀумма а яц, хӀорш боьхаллаш ю. Боьха хӀуманаш хилла сан боьхаллаш ю. ХӀорш Абу-Халид ма-баххара, оцу нахчаша, хӀокхара буьйцуш болу нахчий буй, цара леха а лоьхуш, мези санна йойур йолуш хӀуманаш ю хӀорш, цхьалле хӀуманна юккъе я гучуевлла хьара йолуш, я евлча хӀума дийр долуш хӀуманаш яц хӀорш цхьаьна, хьуьлла цхьана боьха, уггар боьхачара лелош хӀуманаш ю хӀорш. ХӀокхеран хьалха даьлла иблис цара иштта цхьа юккъера хӀуманаш хьакхуьйсуш, хӀара ала, хӀара ду шуна царна жоп дала ца хууш стаг бохуш, цхьацца хӀуманаш хьа а лецуш, и юкъале кхуьйсуш ю, и иблис охьа а хиъна, иблис кӀорни уьш юьйцуш ю. ХӀара хӀуманаш царна цунна тӀаьхьахӀоьттина лелаш ю. ХӀара боьхаллаш дукха ма ю дуьнен чохь. Дукха берш и, кӀезиг берш и. Уггар дара кхакхеран шайн ницкъ хила, таро хила, шайн де хила хӀокхара хӀун дийр дара? ХӀокхара цхьа да дийна вуьтур вацара. Динах долу ца хьасадерг вуй, валлахӀи, биллахӀи, вуьтур вацара хӀокхара дийна цхьаъ, хӀунда аьлча Дала бийцина бу хӀорш. Шун даг чуьра боьхалла юй, бусулба дин ца дезар, бусулба нах ца безар. ХӀорш цхьа хенан заманехь юха-юха юкъа хӀуманаш ма яц. Цундела хӀара чат юкъиниг ю бохуш, хӀокхеран, хӀокхеран мнение яц, хӀорш хӀумма а яц. ХӀорш хьуьлла Ӏелас ягайна хӀуманаш муха ю, царел боьха хӀуманаш ю хӀорш. Цундела хӀокхаьрца къамелаш кхиниг дай, цхьа а кхийха ца оьшу. Са кхойкхуча дийца баха хӀума дац шуна, сан просто насихьат ду, хӀара чат дӀа а, араяхе марша волчуьра. Со вели шуна, со дӀа ара волу шуна. ХӀай, хӀай. Бейбарс. Тхан нохчаллан тӀекхуьйцуш барош дуй. Тхо нохчий дац бохуш. ТӀаккха уьш бусулба мел бу дац хаийта, тӀаккха хьармат латае цара. Хуур дара вайна, уьш тера бусулба мо. Собар дайша. ХӀара уже, я так понял, государственный уьш тӀера дӀадолуш ду хӀара, уже на личности, на религию переходить деш ду. Суна бакъдерг дийцича, Абу Халидо ша перебивать ма ве элира, перебивать ца веш, цуьнга ладогӀа дезаш дара вай. Кхечаьрга санна, аса Ӏалашо дӀайийцара, но, Абу Халид, хьо, ас сан хилла йолу Ӏалашо царний, суна зӀакхетарехь хьан бала а ца хили. Суна хаа луург, селхана дуьйна дахь кху чохь хьан олийта езаш бохуш, иштта цхьацца болчара олуш, ца олуш, вайна цӀахь хӀун некъ, вай къомаца бохуш болуш, вай къомо тӀелоцур болуш, кхечеран некъаш нийса хӀума дац, хӀара некъ нийса хӀума бу аьлла, иштта дистхуьлуш. ДӀахьуш хилча, атто хир дарий, дико хир дара, но ца лаахь, ца лаьа. ТӀаккха аша бехк ма билла, хӀара уже цхьа жимма, хӀун эр дара, государственный хӀуманна тӀера дӀа а даьлла, кхечу хӀуманна тӀе долуш ду хӀара. Юкъа ма лелха бохуш, дехар дешшехь, юкъа а лелхаш, цхьацца хӀумаш дуьйцуш. Бейбарс, хьо нохчийн къоман хӀума дийца гӀерташ хилча, хьо а, вай а, нохчийн къомах дакъа болу нах буй, уьш чу кхайкха беза. Нохчийн къомах дакъа доцуш болу нах ахь чу а кхайкхина, ахьа и нах дӀа ца баьхча, хӀокху чохь хӀума а дуьйцийла дац. Ахьа запланировать дина теманах дийца са а хир ду, кхиболчеран хир ду, дера хир дац, АллахӀан мостагӀий юкъахь а, шайтӀанаш юкъа а хиъна, ахьа муха дуьйцур ду нохчийн къоман хӀума? И хӀуманаш чуьра ара а яхий, вай бусалба нах, нохчийн къам дуй, цара вай дуьйцур ду, Закаев гӀар балахь, милла а валахь, бусалба а волуш нохчийн къомах дакъа дерг чу ма веанехь, цуьнца бийца вай мотт бу, цунна вайна компромисс карор ю. ЖӀаьлеш дуй, хьал Делан неӀалт хилла йолу хӀуманаш юй, церан аьзнаш, церан багара йолу Ӏала а доьхуш, кху чохь муха Ӏийра бусалба саг, нохчий а муха Ӏийра. Царна, Делан неӀалт тӀаьхьара ца долуш, са долийла хьан. Царна езаш яц хӀара эфир. Боьха хӀуманаш яц, боьха хӀуманаш ца юкъара дӀа а яхана, юха лаьттах а йоьхкина, тӀаккха къасто дезаш ду хӀара хӀума. ТӀаккха дийца деза. Ахь хьан йина йолу темана, ас ахь хаттарлахь, сайна хуучо жоп лур ду хьуна, сайна хетарг эр ду хьуна, иштта кху чохь болу вай бусалба вежарш, вай къоман вежарш эр ду хьуна. ХӀора хӀумаш яц, хӀара шайтӀан корманаш яц. ХӀокхарна дош луш, хӀун государственный устрой дӀахӀотто дохку вай, хӀара шайтӀанаш юкъа а далийна, хӀокхарах цхьа тоба а йина. ХӀара вай къоман дакъа дац, они не имеют права вообще на голоса. Цхьа а голос йолуш нах бац хӀорш, я долуш нах бац хӀорш. Отбросы общества. Самый оха дуьнен чохь КадыровгӀарал миллион раз боьха хӀуманаш ю хӀорш. Миллиард раз боьха, уьш-м шайн Делах тешаш, шайн цхьа убежденеш йолуш, шайн цхьа нах бу уьш-м, шайн муха леладахь, цхьа дин лелош дуй. ХӀорш цхьа а дин долуш ма ю, шу халиф ву-кх и. Оха цхьа дийр ду хьуна цуьнца дерг, оха къастор ду хьуна, шу нах яц цуьнца дерг къасто, я цхьанница дерг къасто. Шу хьал къанделла шайтӀанаш дуй хьал, вай олуш дара-кх, новкъа къехь, калош чу тӀулгаш кхуьйсуш, къанделла шайтӀанаш. И къанделла шайтӀанаш уьш кхин шу карахь хӀума а дац, марта тӀе Ӏоттаелла аша йийр йолуш хӀума яц, шуьга ялур йолуш хӀума яц, аша ямартло а йина, аша мотт а тоьхна, шайга делахь зулам далур дийр ду аша шайтӀанига, цунна накъостий кхин цхьа а хӀума дац шу карахь. Оха дуьнен тӀехь мел болу ницкъ аша тӀебиллича, ла хьавла ва ла къуввата илла биллахӀ. Ша болу ницкъ, гӀора АллахӀех ду. АллахӀа дуьхьал шуьга цхьа а хӀума даккхалур дац. Хьайна лаахь Америка, хьайна лаахь, оха дуьнен тӀехь мел йолу пачхьалкхех вовшах а кхетий, хьайн кудало хьажа. АллахӀ Делан дин шуьга цхьанна хӀума, цхьанна дена хӀума далур дац шуна. Цхьана бусалба стаге хӀума далур дац шуьга дуй. Дерриге уммат, лав иджтамаӀат, дерриге уммат вовшах веча, Ӏала ядуррука бишайин, цхьана хӀуманна тӀехь цхьа болх бан, лам ядуррука бишайин къад катабаллаху лака. Шуна цхьа а дика болх балур бац шуна, шу цхьа дерриге адам вовшах кхетча, цу стагана дика болх бан гӀерташ. Юха боху Дала, дерриге уммат, дерриге адам вовшах кхетча, цхьа гӀо болх бан вовшах кхетча, оцу цхьана стагана дерриге адамана гӀо болх балур бац, АллахӀа яздинчул совнах, руфиӀатил акъламу ва жаффатис сухьуф. Къолам хьалаайбелла, шекъа дакъаделла даьлла, шуьга хӀумма а ялур яц, шуьга а ца еллал, АллахӀан дин дуьхьа цхьана дега а ца елла, сийсаз йина АллахӀа жӀаьлеш, жӀаьлин сибате, хьакхин сибате йохуш шу, хьалха дӀадаханчу умматашкахь жӀаьлеш а дина, маймалаш а дина, хьакхарчий а йина, шу сийсаз йина дӀаяьхна, иштта шу АллахӀ Дала сийсаз йийр ю шу, шу тоба а дина, юха ца довлахь, шу юха дине ца дахкахь дуй, шу дине дахахь, АллахӀа, валлахӀу гӀафурур рахьим, гечдеш, къинхетам беш ву шуна, шуьга тоба а дина, шу иймане а дуьйли, шайн нохчийн къомах дӀа а кхетий, шайн нохчийн къоман пачхьалкхе дӀа а хӀоттий, тӀаккха шу нохчий хир ду, тхуна вежарий хир ду. ВаллахӀи, тахана шу нохчий а ма дац, шуна тхуна, Шу яккха бусалба дина я къомах дакъа долуш хӀума ма яц хьуна шу. Аргументы со вистхилийта царна шина-кхаа минотехь волу со. ХӀара Абу Халид цхьа кхо шо хьалха дуьйна вевзаш ву суна шен хӀокху къамелаца, кхунна со а вевза. ХӀара Абу Халид, Муслим, шаьш шиъ бусалба хиларе терра Швеци, Австри а веана, Ӏаш вара шиъ. ТӀаккха бусалба ца хилча нохчи вац боху хӀокху шимма. Со Саудовский Аравия ву, сийлахь Макка. Дика ду, дика ду, дика ду, тӀаккха хьо цигахь волуш бехк ма билла. Нохчий дуьххьара тӀом болуш хенахь, хӀинца аша дуьйцуш долу хӀумаш дуьйцуш боцуш, шайн бусулбиг бусул болуш, бусул боцург бусул боцуш. Теша бохуш вара, Абу СаӀд латве бохуш вара. Шайн узучо анаша а узуш, молчо мала а молуш, дечара ловзаргаш а деш, оцу прямо тӀам тӀехь шайн маршо юхаерзира шайн нохчалла тӀехь. ШолгӀа тӀом болучу хенахь оцу гӀазкхиш чу еана йолу и секташ юй хӀинца шу тӀехевшина долу, религиозный секташ. Бусулба дин айина аша. И тӀом бола ма беллехь, первый на кафиров нападём бен долу шу дуй, шариат хӀоттор ду бен долу. Именно и бусулба дини шариатий хӀотто деза бен волу первый Яндарбиеви, Идигови, Закаеви, Халимови, Удугови, Жамбулатти, ша берш бевда ма бу уьш оцу махкара догӀун. Ахьа хӀинца пример яьлира-кх, хӀара ша долу дуьне дуьхьал даьлчи, Дала ца динарг цхьанна ма кӀаддийр дац. И хаа дезаш дара шуна шаьш довчу хенахь дуй. Аша Ӏехабина болу кӀентий буй, со санна наивный, безграмотный кӀентий шайн синош дӀаделира цу махкахь догӀун. И бусулба дин, и шариат мел кхайкхинарг ша верг ведда ву оцу махкара. Турцехь, кху Европехь Ӏаш ду шу, хӀинца а дац догӀун. Цундела бусалба ца хилча, нохчий ца хуьлий, хӀара хуьлий, важа хуьлий бохуш долу хӀумаш дуй, уьш ма дийца. ХӀинца ахьий Муслим со кху чохь деш долу къамел дуй, шуьшинна ас цхьа совет лур дара, шуьшинна санна дог-ойла йолчарна а, шайна цхьа диканаш психологаш лаций, цаьрга и аша къамел дӀадича, цара ас чула гӀоли мах хадор бара шу дац догӀун, шу хьекъална а, шу кхетамна а. Цундела ас хӀинца жимма хьалха элира хьоьга аргументы. ХӀинца хӀара хьоьга деш долу къамел гой хьуна, хӀара хӀума шокх чу а ялийна, хӀун юьхьа динарг, и ю и диктатура. Ас хьоьга жимма хьалха дийцина къамел хӀара ду иза. Хьо маьрша вац оцу системехь, хьайна луучу тӀехь вац хьо, кхетий хьо? Хьоьга хьайна луург дойтуш а дац. И ю и диктатура, суна ца еза хӀокхара юьйцуш йолу диктатура юй, суна ца еза и. Ну, суна са кхаьчна цхьа а гамо яц сан, цхьа а хьах, цхьа а хӀума яц сан кхаьчна. Ну, суна и шайн кхетам навязать бан гӀертарий, и шайн кхетам тӀехь, шайн лаам тӀехь со ца хилча, со адам дац, со дӀаяккха езаш хӀума ю бохуш волу стаг вуй, иза общество юкъе валийта а кхераме стаг ву иза. Иза цхьа определённый цхьа лагерин тӀе халифат аьлла дӀа а тоьхна, оцу кертахь лечить беш, оцу кертахь нахана юкъе ца бовлуьйтуш, латто беш нах бохуш, опасный нах бохуш. Кхетий хьо? Аша ши дош ала мегий хӀокху чохь? Собар делаш. Бехк ма биллаш. Бейбарс, Абу Иман аьлла, Ӏарб маттахь яздина хьуна, цо ша латве бохуш ву. Собар дайша. Вай хӀара къамелаш деш делахь, цхьа а латуш вац шуна. Вай нохча махкана, нохча къомана цхьа пайдехь долу хӀума билгалдоккхуш дацахь, кху тӀехь вай хӀара канал дӀаерзор ю, хӀара эфир дӀаерзор ю. Аргументы. Нийса ши дош. Бакъо лур ю я тӀехь хӀара мукъана. Аргументы. Вистхилийта, да, Абу Дауд. Аргументы, хьажа, вай, элира аса, чат дӀаяккха, сахьт да, дӀа ма яккхалахь, хьалхалера цхьа пайдехь. эфираш йогӀун хьан, ас тӀера со бан делахь, дӀайоккхуш велахь, соьга скачать дайталахь, хаза интересный эфираш йогӀу цу чохь, и аьлла, дӀа ма яккха, дехар ду хьоьга. ХӀара, Мухьаммад, хӀара в любом случае кхидӀа суна хӀара государственный, пачхьалкхий, къоманий цхьа темаш затрагивать дийр ду аьлла, кхидӀа дӀагӀуьйр яц аьлла хета суна. Цундела кху тӀехь дӀадерзор ду ас хӀара. Вот. Чат дӀа ма яккха, чат дӀа ма яккха, просто хьайн луъург Оставь его. Чат а дӀайоккхур ю. Уже почти 4 сахьт хан ю вай кхузахь Ӏаш долу. Ас-м, ас хьайн канал дӀа ма яккха бах. Бейбарс. Политический шариат аьлла лаьцна, тӀаккха по нумерации цхьа зачитать йита соьга, и диктатура хӀума ю. Ну, политический ма яри вай кхузахь обсуждать деш. Шариат нийса ду я демократия нийса ду? И политический шариат, и всё равно и диктатура юй, ас хӀинца просто са хьехаш далош дуй, пояснить доккху. Церан шариат правичур ду-кх дӀадолуш. В любом случае, цунах гӀуллакх хир дац хьуна, Ирагъи, ца оьшу хьуна. Ну, кхета со, я понимаю. Просто со дог эца дац, бусалба дин дуьхьал ду бохуш. Лично со-м вац, я кху чохь дукха беш бац. Просто и шариатский жить под этими законами невозможно боху оха. Нохчо валахь. Абу Халид, хьоьга цхьа хаттар ду-кх ца? Вай оцу хӀокху ситуацих лаьцна хьуна хӀун аьлла хета ала? И ас хӀокхул хьалха Итаровига а дира, кхечаьрга а дира. Оцара и кхоллаелла йолу тобанаш, и хьалхабойла болу нах, и цара юккъехь барт а ца беш, вай хӀинца ма-дарра иштта дӀа чу догӀур вай нислахь, цунах хӀун хир ду аьлла хета хьуна, цигахь барт хила дӀадоьрзур ду аьлла хета хьуна, я и барт кхузахь бан безаш бу аьлла хета хьуна? И барт по-любому кхузахь бан безаш бу. Нах, ас со. Собар де, Ирагъа, хьоьга-м хаьттинера. Абу Халидиг дара. Дика ду, проблема. Абу Халид. Суна ца хезара, голосовой яьттина ладугӀуш вара со, личка хьакхоьхьуьйтуш, кхерамаш дуьйцуш бохуш суна. Хьайн цӀе алий, тайпана, тухум алий. Со вевзачунна, со мичара ву хаьа хьуна, сан цӀе а йовза хьуна, сан фамили а йовза хьуна. Цхьана а дегӀан озавелла елла а вац со хьуна, шу шавканаш санна дуй. Абу Халид, Вана хьо чӀогӀа тӀемало вуй хаьа тхуна, дӀавижахь чу вой. Маджик, хьо чу а волий, цхьа дош кхуссий, тӀап а олий, ара ма эккха хьо кху чуьра. Цхьанна ара ца эккха со, со вист хуьлу, муха мича ара эккха со, тӀе эккха со. Мичахь ву хьо, ва? Волшебник аьлла, геони, волшебник. Фамилия ву ю? Со кхуза админ дӀахӀоттийна хила велара, Бейбарс. Бейбарс, хьажал, просто къомиг хаттам байтита. Просто последний хӀума дуй. ХӀинца хӀокхара хьадалош долу, вайна хӀотто гӀерташ долу шаркъ дуй. И нахиг дӀакховдо, и нахана хаа бакъо юй церан я яц? И ду-кх сан хаттар. ХӀинца таханлерчу дийнахь демократи хӀун ю хаьа шу. ХӀокхара массара а сразу ЛГБТ и хӀума тӀетуху. И еш дуй шу олий? Дац. 92-й годехь вай хилла болу первый, вай йина йолу наха конституци тӀехь дац и хӀума. Вот и дезаш ду тхо. Смешанный республика еза. Президент ву, мехкан кхелла а ю, суна гуш дерг ду и иштта. Суна ца хаьа кхечарна муха го. И ду дукхах болчара дӀакховдош дерг. И цундела боху, и аша далош долу шаркъа, и шариатское право строится на Коране и Сунне боху. А, естественно, цигахь де яздина йолу и законодательство юй, оха и тӀе ца лоцу цхьадолу хӀума. ХӀунда аьлча тхо лицемераш ду боху, тхо лицемераш дац, лицемераш шу ду, и тӀе ца лоцуш долу. Шайгара тафсираш дахкош. Абу Халид, ахьа-м тӀелоцу хир ду и, цхьа а проблема йоцуш. Лицемераш тхо дац, оха я тӀелоцу, я ца лоцу. ХӀума ма дац кхузахь. Ага, вот у меня вопрос. Имеет ли право народ знать, под каким правом он собирается жить? Так, имеют ли они право это услышать? И вопрос шу. Бейбарс, соьга жоп далийта цуьнга. А хаттар хьаьнга динера, Ярагъи? Проблема яц цунна, цунга ответить. Любой нохчо ву бохуш волу ша стаге делла кху сан хаттар. Шен хуучо ответ лойша. Соьга далийтийша, бехк ма билаш. Хьажал, Ярагъи. Масала, цхьаммо шоколад придумать йина кхиний, какао, бобы, масло, цхьа хӀумаш вовшах а йиттина, ма мерза кхача бо аьлла, дуьнен чу ас шоколад аьлла цӀе а тиллина, дӀадаржадо-кх ас. Сайн кхунах даьлла долу самукъа а дуьнен чохь дӀа а даржош. Ладно, и яа хӀума, и мерза яа хӀума дуьнен чу дӀаяржийкх, и ца кхочуш. Континент ца йиснакх. Йо, цхьана замана, цхьана зуламхоша оцу тӀехь навариться дан, какао бобы, цу юкъе ГМО чу тоьхний, какао масло юкъе пальмовый жир чу тоьхний, цу чу ца тухуш химиш чу а йиттина, хьожа а иза ю цунна, вроде чам а иза бу цунна, тӀехь яздина шоколад а ю цунна, но по сути это уже не шоколад, понимаешь? Это просто уже цхьа эрзац, цхьа паллуь. Иза аша юьйцуш йолу ваххабитский шариат дуй, он никакого отношения к божественному шариату не имеет. Разберитесь сначала, аша хӀун шарӀ дуьйцу, тӀаккха под именем шариата боху долу саудиташ, сионисташ цара кегабина болу и къура аша тхуна чу беттача, болчунна тӀе кегаре бу аша. Юха кхин цхьа хӀума ду. Так. ШарӀ дийцар ахь. Собар де. Юха ахь боху хӀокху чу, милой, пхьармат валийта. Хьо пхьармате хотя бы 1% хьо цунна поклонник велахь. Давай мы с тобой вот тут побеседуем. Ты отстаивай его идеалы, я буду с тобой отстаивать наши чеченские исламские идеалы. Оцу цхьаммо олу кху чохь, со чӀогӀа Ӏелам стаг хилла кху нахе Ӏаьржа. Суна а хаьа, со чӀогӀа Ӏелам стаг вуй, сан ца хууш кӀаддийцаний. Пхьарматца буьйцуш болу къура ахь элчан ле а ца луьйш, хьажал, хьенех, хӀокху тӀехь хӀара ду, хӀокху тӀехь суна ца товш дерг хӀара ду, шуна хӀун аьлла хета аьлла, аша хӀума дуьйцуш делахьара, вай цхьа низаме догӀур дара. Пхьарматца юкъе а волий, бусалба динан элчан хӀума а дуьйцуш, боьха мел дерш а дуьйцуш, Ӏаш волу пхьарматца яхь йоцуш болу, но тоже под этой ваххабитской волной, но Панкисера Султани, но цхьа Бакаев Минялдинагий, кхин вегий, кхин вегий, вот, хьажал, классический, хила ма веза, вуьззина волу яхь йолу нохчий вуй, пхьармат санна болу нахаца, хьажал, вайшиъ къамел дан дуьйр, ас хьуна дений, нанний а хьежош, ахь соьца хӀун къамел дийр ду, дуй, дац? Ахь сразу легаш Ӏовдар ду-кх со, да, жимма хьо хӀун мила. Уьш ша пхьарматица вахьа а ховший, хӀокхо динан эшнаш а деш, хӀокхо элчан эшнаш а деш, хӀокхо сан да чорт вара, сан деда пьяница яра бохуш волу стаг ву, цуьнга юха: «Хьажа, сан ваша», бохуш, часами болтать деш Ӏаш бу уьш. Уьш нах бац ца боху ас, но къонахалла бохуш долу хӀуманна генара бу уьш. У них вообще нету понятия, что как ты можешь говорить с человеком, который оскорбляет самого дорогого, того, который тебе дороже и отца, и матери, и детей, и всего мира. Вот тхайн пайхамарна луьйш волу оцу боьхачу хӀуманна царний: «Хьажа, сан ваша», бохуш, болтать деш бу уьш. Уьш цхьана агӀор хьекъале балу безаш бу уьш, оцу ваххабитский идеологино галбаьхна вай бу уьш, да, кхетаме бала бу. Аша и шаркъ дуьйцучу хенахь, и ваххабизм дӀакъастийша шу оцу юккъера. Не суйте нам свой под видом своего, и ваххабизм ю бохуш, тхан дин ма бехдеш, боху оха шуьга. ТӀаккха вай цхьа низаме догӀур дара. Со кхетта хьуна хьехь. Со кхетта хьуна хьехь. Единственное, со цхьана хӀуманехь цецволу, бакъдерг дийцича, суна ца кхета, со ца кхета шу понимание нохчалла муха ю. Когда может быть что-то важнее, да, хьайн семья, хьайн да, хьайн нана, и хьайн хӀусам эр дара хьой цулла. Я тебе скажу, со валийта, со валийта, когда второе суна чӀогӀа, второе суна чӀогӀа. А эх, бах, всё, что важнее всего на свете, бох, она на всю семья. Это первое, ду. Нет, со просто сайн интерес, аса бах сайн жоп ло, суна просто интересно ду, шу ойла муха кхоллаелла те, иштта и бац, да? Тхо юма дац, будучи нохчалла юьйцуш дуй, и нохчалла ю бохуш. И первое хӀума ду, второе, поклонник, ша нохчо ву бохуш волу стагана поклонник оьшуш вац хьо. Кхетий оцу дуьйцуш? Поклонникаш муьлш бу вайн прекрасно хаьа, и хьан оьшуш а хаьа вайн. И шолгӀаниг ду. Сан просто хаттаран, ас сайн хаттаран жоп ло бах. Нохчийн къомана дӀахаийта деза шариатский право, под чем они собираются жить? И кхин элементарно хаттар ду-кх сан шуьга. Деза, деза, мила вуй къайладаьккхина хьуна, цунах? Цхьа а проблема яц, диктатура яц бахаш дац, диктатура яц бахаш дац, шариатский право юха. Ну, допустим, если, объяснить дона, синц, мича ду кхузахь. Я один мадари. ХӀинца итти дӀаволу. Ас хадис дала дона, кхетий оцу дуьйцу? Эца хӀуманна тӀе. Просто ши хадис дала дона. Если вы увидите явное неверие, боху, этого, у которого вашего правителя, нельзя свергать халифа, имама, даже если он несправедлив, боху, при условии, что он не мусульманин. Эцте хадис ду цара язу далош. И ша дерг шариатский праве чуьра дона хьаяц. Шариатский право дона. Они потому что и ша шариатский праве чохь ссылаться деш бу уьш. ХӀинца диктатура ю я яц аьлла, хаттар дона кхолладелла вай дуй шариатский, шариат юха. Выслушивай и повинуйся своему правителю, даже если он будет бить тебя по спине и забирать у тебя имущество. Выслушивай и повинуйся. Кхин цхьа ас повторить дина. Муслим, Сахих, 18:47 ду шуна. Кто увидел в своем правителе то, что ему не нравится, пусть проявит терпение. Ведь тот, кто отдалится от общины имама, получается, хотя бы на пядь, бах, жимма и дьяволе, то умрет он, бах, и умрет смертью времен джахилии. Получается, иза ду шуна, Аль-Бухари, Сахих ду шуна, 70:54. Таханлерчу дийнахь ас хӀун боху, со сакхетамехь дона ас дуьйцург. Таханлерчу дийнахь цхьа закон ду аш юкъадоккхуш. Хьан эцна, чуьра цхьана стагана цхьа хӀума дагадеаний, нохчийн къоман юкъахь товш доцуш. Цо и дойнаг санна, кхеташ шу ас дуьйцучунах. Цо и дича, и судить ван вариант яц вай. Кхеташ шу ас дуьйцучунах. ХӀунда аьлча шариатский правилачохь цунна дозволено ду. А они ссылаются именно на это. Ткъа цхьадолу хӀумаш вариант яц вай тӀелаца. Ахь царна дуьхьал хӀума ала йиш яц, и на это получается в сомнение халифе у тебя, да, или имаме. Иза дан бакъо йиш яц, хадис ма ду хьуна и хӀуманна тӀе. Так, есть исключение, боху. Если вы, пророк Мухаммад, алейхиссалату вассалам, также сказал, ба, если вы увидите явное неверие, куфр, боху, в скобках, на которое у вас есть довод Аллаха, ба, только тогда вы можете, ба, противостоять. Но подчеркнуто, цхьа хӀума ду шуна, довод от Аллаха. Получается, Къуръан чуьра бен довод яло йиш хир яц шуна. Вот это и есть твоя защитная сторона в случае чего. И цхьадолу хӀумаш, вот, лично соьга, честно бахьа, соьга тӀе ца лаца лоху. ХӀинца таханлерчу дийнахь шариатский государстве, суна хаьа примерно, дац, муха хир ду и. Тот же ведение бизнеса муха хир ю. ЯрагӀи, хьажал. Иншалла, шун гур яц, шун гур яц, хан. Га а гина, болх а бина, цаьрца цхьаьна низам латтина, чӀогӀа наггахь хила ду, кхета хила ду цаьрца. Но потом ты не понимаешь, хӀун проблема ю церан. А гада хьая, а хӀара ясный писание, а дӀа ма яьшша, хьо кхета, по каким законам? Хьо мел предсказуемый ву хаьа, Абу Халид. Знаешь, какой ты предсказуемый, да? Цхьа а проблема йоцуш, хьан чувствуш юй, уьш дац хьалха яьккхина, хьо хӀаллакван проблема яц кхунна, дуй? ЯрагӀ. Ахь йина йолу пачхьалкх царна, Абу Халид. Ахь йина йолу пачхьалкх царна, хьо хӀаллакдан шу проблема яц кхунна, дуй? Просто из-за того, то, что шун чохь нохчалла йоцун дела, дуй? Хладнокровно шайн къоман ойла еш. И дац шу царна, дуй? ДӀадала жоьжах, жӀаьла Ӏомадар. Жоьжах, толерантность, да, цхьана а европейский толерантность, тӀекхи. Со динчу хаттарна жоп де вортий со? ЯрагӀи хьаьнца вистхуьлуш вара? Мухьаммад, хьоьца вистхуьлуш варий? Вара. Вацара, Абу Халидиг вара, ас уже последнее объяснить. Короче, иштта го суна лично, да, нохчий. Суна ца хаьа, кхечу тайпа ца го суна, сан дан хӀума дац эцу хӀуманна. Иштта кхоьллина ву-кх со. Ну, сан цхьа а гамо яц эцу нахаца цхьаьна. Цхьа хӀума дац сан, цхьа а проблема яц, со ву сайн Делах тешаш стаг ву со, дуй. Просто и массанхьа эцу тӀе а лоьцуш, и ма леладе боху ас. Дикаеш ма хила боху, да, къоман, да, массанхьа нахана дуьхьал. А любой франкоговорящий французик образно цхьаьнга дӀа алахь, чечено, ши бӀаьрг дӀа а олий, стол придумать е, стол придумать йо цо, машен придумать е, машен придумать йо цо, шен коьрта чохь, кхетий? Чечен придумать ве аьлча дац, видишь, замешательство, ответ не может дать. Абдуллаев вари хьуна коьрта чохь верг? Вара боху, корта баьккхина волу. Аша Ӏеш ойла еш цара хуц сразу. Вай халхар дац шуна, хаза дац, вай лаьмнаш дац шуна, вай мохк дац шуна, вай адамаш хилар дац шуна царна коьрта чохь дагадогӀуш дерг. Царна чохь дагадогӀуш дерг корта баккхар ду шуна. И корта баккхар болу ду, и Абу Халид санна болу нах ду шуна юкъадоккхуш дерш. Со вара шуна и нах санна ду, и Абу Халид санна, со вара. Бейбарс, дӀайойя, и хӀуманаш дел дӀаяккхар, я эфир дӀаяккхар, и хӀуманаш дӀаяккхар, цхьа ди. Эмоцеш цхьа жима юхаерзийша. Абу Халид. Хезаш вуй хьо, кху чохь вуй хьо? Ву, ву, кху чохь ву. Хаттар динера-кх ас хьоьга. Хала дац. ХӀинца ахь соьга Ӏалашо аьлла хеттара. Аса хӀинца хӀара гӀутташ долу, гӀоьттина долу сурт, ас ма-аллара, и хьалхабевлларш буй, царна юххе гӀоьттинарш, царна тӀаьхьа гӀоьттинарш, агӀо лаьцнарш, цара иштта цаьрга массара хьажал, шу вовшах а кхетта, шайна юккъехь барт а бан, цхьана берте тӀедуьйла, тӀаккха тхо шуна тӀаьхьа гӀуьттур ду шуна, оцу цхьаннена тӀаьхьа гӀуттур ду шуна вай. Оцу цхьана хӀуманна тӀаьхьа гӀуттур ду шуна, оцу цхьана адамна тӀаьхьа гӀуттур ду шуна аьлла. Уьш иштта ала а аьлла, и хӀума цара дайта а ца дойтуш, иштта хӀинца йолу положение царний вай хецаделла, масалан, иштта Россио иштта коридор елла, дӀа чу дити-кх вай, чу гӀо аьлла дац, чу гӀо, цигахь шайн Ӏедал хӀоттае, шайн государство реанимировать е аьлла, чу даха-кх вай. И чу дахча, и ас ма-баххара цара шайн юккъехь барт хӀума а дина, и цхьана хӀуманна тӀехь барт бина, и хӀума ца хилча, иштта чу дахча, цунах гӀуллакх хир ду аьлла хетий хьуна? Бейбарс, нохчийн къам Ӏовдал дац, нохчийн къам кхеташ болуш ду. АллахӀ Дала оцу аренца хьадалийна хӀара къам халонаш тӀеяхкийтина, дуккха а къаьмнаш хьалха дӀадахана умматаш Дала зийна, халонаш тӀейоккхуш, бакъой, харцой къастаза, мунепикъ нах а, цӀенна дин дезаш, цӀенна бусалба нах хьакъастаза, вайна юккъера мусар дӀаяллалц испытанеш ю ерш, барт ца хилар испытанеш ю. Вай гӀийла хилар ду, вай Делах тешар, Далла тӀе болх биллар гӀийла хилар ду, уггар хьалха вай Ӏакъидат нисйина, шолгӀа догӀун. шен динехь долуш долу хӀума нис ца дича, АллахӀ ша цкъа шен дегӀанаш вай нис ца дича, кхидӀа долу хӀумаш вай дуьйцийла а яц. ХӀара испытание Дала вайна елла йолу, вай цӀа чекхъяьлча Дала мукъалахь, дерриг а къам вовшах а кхетта, хӀокху аренца вай барт ца хилахь а, нохчийн къам паргӀатдаьлла цӀа додахь, нохчийн къам вовшах а кхетта, нохчийн къоман барт хир бу хьуна, цхьа а шеко йоцуш Дала мукъалахь. Иштта оцу дикачу хӀуманна ойла а йолуш хила дезаш ду вай. Ткъа дӀогара деха дийца даккхий хӀумаш хьуна дийца гуттар а вац со, хӀунда аьлча уьш суна моьттарш бен дац тӀаккха. Со дог тешна ву, вай нохчийн къам цхьа жимма а вайн серло яьлла, вай цӀа дирзинчул тӀаьхьа цхьа а шеко йоцуш, уггар хьалха дуй, даппал и Къуръан дуй, охьа а диллина, хьан дуьйла хьан гулдолу аьлла дуй, вай къомах болуш болу, лераме болуш болу къаной буй вай, бусалба дин долуш болу нах, къомо тешам бер болу нах хьан гулбина дуй, вай вара дайша муха бина, мехкан кхел хилла вай, кхин йолу структураш хилла вай, къам цу къоман дола деш, хьалхаваьлла эла а воцуш, хӀора тайпана нах, тукхум нах вовшахкхеташ, и система вай вуно чӀогӀа хьаеана а ю. Барт хир бу хьуна вай. Боьха хӀуманаш юй, вайна юкъара боьха хӀуманаш цкъа Дала хьан гучуйохур ю, уьш хьан гуча а яьхна, царах вай дӀацӀанлур ду Дала мукъалахь. ТӀаккха вай барт а хир бу. Кхин ала хӀума дац со хьоьга кхин дукха дийца, Бейбарс. Бейбарс, последний, Олег. Да. Со кхин ваьхна бугча, со ровно минуту, со сих волуш дац. Ас и нах последний олуш ас, массаьрга дӀакхайкхам боккхун, просто подумайте об этом, дуй. И нах предсказуемо, ас хӀунда бу аьлла, хаьий шуна. И шолгӀа тӀом именно оцу хӀуманна тӀехь хьаяца баьккхина царна вай. Хьа, суьйлий махкахь суьйлиш гӀо а даьхьа хӀокхеран братва юй, джамаӀат. Иштта хьаяца Басаев шен отряд царна дӀа а вахана, цу къоман ойланехьара дуй, цо и дийр дацара, но он думал о спасении собственной души, кхетий ша? ХӀунда аьлча цунна чохь страх ю, цунна чохь условия ю, и ваха веза аьлла. Кхетий шу ас дуьйцург? Цундела хӀара то же самое, это игра стара, как мир, дуй шу, дац, махкой. Хьаяца первый мир, ой, иза русско-турецкая война, да, специально йинера шуна, англичанаш, французаш, чтобы именно религиозное чувство тӀехь гӀазкхаши и цари и юй хууш. Уьш вообще проблема йоцуш, манипулятивный нах бу шу. Шу иштта оьши и нах, оьши шун куьйгалхой. И ду тоже сан хаттар шуна. Ас юха тӀаккха боху шуна, дац, чӀогӀа элементарно ду шуна. Со вели шуна, къинтӀера довла, со дукха аьлла, дукха дийца. Ярагъи, и Шамиль Басаев Абхази воьдучу хенахь шен душа ларъеш ваханий цу чу? И боху аса, ради спасения своей души вахана, кхин соьга хаьттича, кхин хӀума, кхечу тоба долу ца вахана. ХӀунда аьлча по шариатскому праву он обязан им помочь. Кхетий шу ас дуьйцург? Хьаяц уволить, типа, хӀуьйра, я уволиться один, но герзах вуьттина, уже шен нормально государственный строй йолуш йолу махка тӀехьа, цхьа а, получается, структурехь относиться ца деш, герзах вуьттина йолу отряд царна вахана. Цундела гӀазкхаша хьаяц бандформирования ходили по территории. Дуй, кхетий, незаконно. Шаьш демократаш ду боху цара. Мы же все прекрасно знаем. Пощечина еш ву и массо а хӀуьйра, я кхечу мировой странаш, цара еш йолу претензияна цунна. Да, поэтому я и зашёл, боху, чтоб навести конституционный порядок. И хӀунда ца го, и хӀунда ца го вайна? А потому что хотим спасти душу свою, дуй, чтобы потом Аллах хьалха дац, не было никаких проблем, дуй. Торговаться деш ма буй, нах дукха деш буй. Они торгуются, да, ши дин царна. Со вели шу, дуй. Абхазия, какую душу он искал? Абхазия, какую душу он искал? Абхазия, я обыкновенный нохчи вара. Кхетий ас дуьйцург? Вот после 95-го, 96-й, вот когда ваххабизм пришли, кхетий шу, ас хьаяц хьарбой хьа а баьхкина. Вот эцу хенахь даре, аш и бусулба дин цунна дӀадойзинчу хенахь даре. И тӀелецира цо. И ду ас дуьйцург. Абхазия волуш хенахь вообще цхьа а грамм никакое отношение, да, просто обыкновенный бусулба нохчи ву, муха алар, да, ши зуькар деш, ши элча волуш, да, ши устаз волуш, и стаг ву-кх, дуй. Сначала думай, подумай, вот подумай сначала, какие аргументы, дуй. Думаю. Валла, соьга со кхетта хьуна, хьажал, ЯрагӀи, дика ладогӀа, юкъа ма гӀерталаш, хьовсалаш. Оцу чохь цхьа ролик ю шуна, и цу хенахь хилла йолу цхьа зуда ю, оцу цхьа вахена, цхьа воспоминанеш ю цу. Оцо боху, ЖовхӀар волчу хенахь вай бераш Абхази дӀаоьхуш дара. Дацара уьш баш ЖовхӀаро гӀо аьлла, цунна царна реза воцуш. Амма бакъдерг, цигахь уьш бай а бойуш, уьш цӀа кхоьхучу хенахь, церан декъе а эцна, церан неӀаре тхо дахча, церан дайша, оха хӀара жӀаьлеш адамаш дай кхиъна дацара, хӀара жӀаьла шайн луъучохь дӀа а хой, дӀаотта, боху, шайн кешнашкахь дӀа а ца духкича, оха маьӀ-маьӀнехь дӀадихкина уьш, бохуш, репортаж ю хьуна церан, цхьа воспоминание, YouTube чохь хьовсуш гинера хьуна суна. Оцу хенахь хилла болу, хила ма-беззара, бусалба динах буьззина болу муъминаш, баккхий нах буй, шаьш кхио дезаш долу и доьзал, вукхара Ӏеха а дина, Абхази а бахана, шен дас бохучунна тӀера довлар а бевлла, гӀуран вон вац хьо, сан кӀант а волуш, хьо чу вогӀур бохуш, дӀа а оьхуш, церан бай а бойуш, хьабоьхкучу хенахь, церан тогалла тоьънера, царна тезет ца гӀотта уьш, кхечара дӀабихкийта, и ахьа ма-баххара просто дац хьуна, цу хенахь нохчий хиллий, хӀокху хенахь ваххабит хиллий, цигахь боккха геополитический бина кӀур бу хьуна, хӀара хьоьгий, соьгий нислур долуш дац хьуна. ХӀокху цхьаммо ма-аллара, цхьа паргӀато а яьлла, цхьа бакъо дӀа а хӀоьттина, вай къам вахена, вай лелорг дан хӀун ду те аьлла, бу бохуш болу къонахий, Ӏеламнах, тайпаннах хьалха а бохуш, цара разрулить дийр ду и дӀа. Ас ахьа йоху чохь вай дийцарх, цхьа просто кху чохь вовшах чам байа а ца гӀерташ, цхьа низамехь вай литтачу гӀолехь дара вайн, Дала кхетаме Дала дойла вай. Иштта хӀума ду. Ажал, Джовхар вуй, Джовхара гӀалгӀаший, осетинший тӀом баьллачу хенахь, это мы там не участвуем, аьлла, политически, аьлла шуна цо. Но те, кто добровольно хотел пойти туда, къайлаха бахана, вайн баханий хаа хаьа. ГӀо дан дуй. Но политически его в эту игру, вот эту геополитическую, ахьа ма-аллара, вот в эту, он сразу её разнюхал. Он не залез туда. ТӀом хилирий? Ца хилира. Время оттянули? Оттянули. Уже выгодно. И хӀунда дац, хьан ваша дац, цхьана ден алсамо дийна висар ма ву. Ваш вогӀур бучу. Маршалла ду, Ларенс. И цхьа хаттар дара сан, просто хаттар дара, и цхьа хила хаттар дацара, и. И перспективаш яц, уьш юьйцур ярий аша на основе Корана и Сунны дӀахӀоттийна йолу пачхьалкхе. Афганистанехь санна, иштта цхьа, машааллахӀ, дика хир юй вай, я Йеменехь санна хир ю, я Сомали санна хир ю, и муха хир ю вай пачхьалкх, хьадуьйцур дарий аша? Образование, медицина, Дуьйцур ду, дуьйцур. Международные отношенеш, цхьа муха хир ю, иштта Афганистанехь санна примерно иштта хир йолуш юй? Афган ма йийцахьа вай, хӀокху керстаг вай махка ког баьккхина йолу хан, и хан юха а листий, цу хенахь хилла болу нохчий уьш коьрте а бахий, цигара дуьйна дӀадоладе вай хьан къоман, Магомед, хьекъал ца Магомед, вай Магомед, хаттар, бехк ма билла, бехк ма билла, сан ваша, хаттар, Абу Халид, Тумсо аьлла, цхьа нах бойур бу ша бохуш, араваьлла киллер ву. Абу Халид, хьуна нохчий байале хьалха 350 тысяч нохчий байина болу гӀазкхий буй, царна тӀера дӀаволавала веза хьуна хьо, хьо нохчашна тӀекхачале. Оцу гӀазкхашна тӀера дӀа а волалой, тӀаккха хьо тӀекхачахь, кхочур ву хьо нохчашна тӀе. Дика дуй? ТӀаккха хьо дийна муха висина, кхеташ вац со оццул ислам чохь, ийман чохь, гуриш, муриш, хьуна ца езаш хӀума йолчух тера дац. Хьо дийна муха висина, кхеташ вац со вообще. Я ялсаманера хьалуьйш ву хьо, цхьа гури мара а йоьллина. Муха ву хьо, дийца? Хьо чӀогӀа волчух тера ду. Хьо кху чохь, шу цхьа лаьттах юхкар юй, йойур юй бохуш, аш беан пайда бийца, шайн ден дохий шу дахаш, аш 14 тысяч нохчий Сири дӀа а вигина. Бейбарс, дӀаяккхий, Аллах. Бейбарс, дӀаяха и хӀумаш хьайга, ала ма лер ду йо, дӀаяха. Бардайш, бардайш, и хӀумаш, хӀумаш, Валлахи, Аллах, бедуинаш, лайш ю, собар де. Сири дӀа а бахана, белла болу кегий нахах жоп хьаделира аша. Шу Европе а хойшан жихӀад дан деза, хӀун яа динарг дан деза, мин яа динарг дан деза, аш цига лийла а лийла. ДӀаяха и хӀумаш, хӀо чуьра, дӀаяха и хӀумаш. Ой, туьар дон, Бейбарс, 14 тысяч нохчий кӀентий, кегий нах Сири дӀа а бахана леш хенахь, шу дийна муха дийцина кхеташ вац со. Шу дийна муха йисана шу хӀуманаш, шу Дала хӀаллак шу еш. Цуьнан жоп далийтийша соьга. Так, нийса 3 минот яьлча хенахь дӀайойуш шуна жоп ло. Хьажалан, Марша Нохчий, со Зукини вон. Селхана хӀокху чохь ладогӀархо бохуш кӀант вистхуьлуш шахь хьо санна волу цхьаммо шу бусалба бу бохуш жоп лой, шайн ворхӀе дена хьо неӀалт хиларг бохуш, ворхӀе дена цо неӀалт тоьхначул тӀаьхьа суна кху чу эфир кхин хьа а ца йиллина, виснера. Оцо вай, со ма вожа бехке, суна элла волу стагана дуьхьал ма ца олуш цхьаммо аьлла. Хьаделла хаттаран жоп лур дарий ахь, Мухьаммад? Со хьоьга селхана хилла къамел дуьйцуш вац, цхьаммо цхьаъ аьлларг дуьйцуш вац. Оцу Сири дӀа а бахана 14 тысяч кегий нах леш хенахь, цаьрга жихӀад дан деза, цаьрга тӀом бе бохуш хьа а кхайкхина, цаьрга дӀакхайкхина нах тахана оцу Европе Ӏохойшан ехаш ю. Ткъа дӀа а бахана нехан кегий нах белла. Цул тӀаьхьа шолгӀа тӀом чу бийр аша бан, иштта и бит бийцина. ТӀаьхьа ца Хьажал, хьо жоп далийтий? Селхана оцу кӀантана, вай шу нохчий дац соьга и бохуш ма ву аьлча, массара а нохчичо, цо дуьйцург дош дац, я ахь дуьйцург дош дац, я дӀахадийна. ХӀокхуьнца луьйчо, хӀинццалц зурмий, и 350 волу и гӀазкхий байина болу нохчий, и цкъа гӀазкхий а байий, юха волахь нохчичунна ги аьлла, и цхьа дебильный шарманка хӀокхо ю локхуш. Юха цхьа пекъар чу а вогӀий, делахь вай чӀогӀа хӀаллакдинера, вай психика лар тӀехь а яцара, къинтӀера валахь цунна боху, хьажа, сан кран хьайиллинехьара ас эр дара, со санна волу нохчий, бусалба нохчичуьнга цхьаммо, хьан вара ден неӀалт хуьлу алахь, со уллехь а волуш, со хаза а хезаш, со цунна сийна тӀе ца гӀоттахьа, сайн сий довш ду сан. Сайн хезчахь, хьажа, Мухьаммад, Мухьаммад, хьажа, хьо дукха вац. Сий довш ду хьан 400 миллионов. 1,5 миллиона. Собар де, ладогӀа. Иштта ду. 1,5 миллиарда бусулба нах бу хӀокху дуьнен чохь. 1,5 миллиарда бусулба нах. ХӀокху шина тӀамехь вай хӀаллакдеш хенахь, мичахь бара и бусалба нах? Мичахь дара и уммат? Мичахь бара и защитники ислама? Мичахь дара шу? Мичахь бара шу, бусалба вежарий? Хаттар ду-кх, простой хаттар ду-кх, мичахь бара уьш? ХӀун гӀо дира вайна? Хьадийцаш, со ладугӀуш ву шуна, хьадийцаш. Цхьа а ладугӀуш вац, цхьа а хӀума деш вац, собар дел, дӀаерзош ю вай, давай. Шуна Дела реза хуьлда дахкарна, кхунаха къамел ца хуьлу, вовшийн Ӏиттарш яр бай. Ӏиттарш ян езаш яц. Шу Ӏадика йойла, буьйса декъала йогӀийла шу. Канал дӀа ма яккхалахь, кху тӀехь йитлахь и запись.